Þingfundi fram haldið. Borist hafa 2 bréf frá heilbrigðisráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 1447 þjónustusamninga við hjúkrunarheimili frá Ingu Sæland og á þingskjali 1456 skrifstofur og skrifstofustjóra í ráðuneytinu frá Birni Leví Gunnarssyni. Útbýtt á fundinum þingskjal 673 ferðakostnaðar erlendis fyrirspurn flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Þingskjal 676 meðferð einkamála og fleira nefndarálit með breytingatillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjal 677 virðisaukaskattur nefndarálit með breytingatillögu frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 1680 almenn hegningarlög og fleira nefndarálit með breytingatillögu frá efnahags- og viðskiptanefnd. Tekið fyrir 15. dagskrármálið breyting á þingsályktun nr. 10/148 fjármálastefnu 2018–2022 stjórnartillaga 953. mál þingskjal 1652 fyrri umræða. Þannig verður að andsvararéttur verður rýmkaður þannig að einn frá hverjum stjórnarandstöðuflokki geti veitt andsvar eftir framsögu fjármálaráðherra, 2 mínútur í fyrri umferð og 1 mínútu í seinni. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir tillögu breytingu á þingsályktun fjármálastefnu fyrir árin 2018–2022 sem að finna á þingskjali númer 1652. Í lögum opinber fjármál sú skylda lögð á fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram á Alþingi fjármálastefnu í formi tillögu til þingsályktunar svo fljótt sem auðið eftir að ný ríkisstjórn hefur verið mynduð. Með fjármálastefnunni eru tilgreind tölusett markmið afkomu og skuldaþróun opinberra aðila í heild, það A-hluta ríkis og sveitarfélaga og fyrirtæki í eigu þeirra, til að minnsta kosti 5 ára. Tilgangur stefnunnar í fyrsta lagi að stuðla að sjálfbærni og stöðugleika í opinberum fjármálum til skemmri og lengri tíma. Samkvæmt lögunum gert ráð fyrir að markmið sem sett eru fram í fjármálastefnu taki ekki breytingum á meðan sú ríkisstjórn situr sem lagði stefnuna fram nema grundvallarforsendur hennar bresti og þá að undangenginni þinglegri meðferð og að fengnu áliti sjálfstæðs fjármálaráðs. Þá skal fjármálastefna vera í samræmi við fjármálareglur laganna, bæði grunngildin 5, sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi og töluleg skilyrði þróun afkomu og skulda. Virðulegi forseti. Fyrir rétt rúmu 1,5 ári lagði ég fyrir Alþingi fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar fyrir árin 2018–2022. Fjármálastefnan byggðist á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá nóvember 2017 sem fól í sér að efnahagsframvinda yrði áfram hagfelld og stöðug þannig að uppsafnaður hagvöxtur yrði 14% út spátímabilið. Í gildandi fjármálastefnu var sett það markmið að heildarafkoma hins opinbera, það A-hluta ríkis og sveitarfélaga, yrði jákvæð sem næmi 1,4% af vergri landsframleiðslu á árinu 2018 og að jafnaði 1% af vergri landsframleiðslu eftir það. Enn fremur var mælt fyrir að markmið skuldareglu að skuldir hins opinbera yrðu lægri en sem nemur 30% af vergri landsframleiðslu yrðu uppfyllt á árinu 2020. Þessi stefnumörkun og tölulegu markmið fyrir tímabilið voru byggð á þeim opinberu hagtölum og þjóðhagsspám sem voru fyrir hendi á þeim tíma. Áætlanagerð eins og við vitum, háð mörgum óvissuþáttum efnahagsframvindu. Slíkir óvissuþættir hafa nú þróast til verri vegar en gert var ráð fyrir í hagspánni og raskað forsendum fjármálastefnunnar í svo verulegum mæli að víki stjórnvöld ekki í neinu frá fyrri markmiðum gæti það varla talist verið í samræmi við grunngildi laganna varfærni og stöðugleika. Virðulegi forseti.
Þrátt fyrir samdrátt í ár útlit fyrir að spennan sem verið hefur í hagkerfinu leiti nærri jafnvægi þrátt fyrir nokkra aukningu atvinnuleysis ef hagspáin gengur eftir. Árlegur hagvöxtur á árunum 2020 til 2024 verður samkvæmt spánni nálægt langtíma leikni vexti eða í kringum 2,5%. Í nýrri hagspá gert ráð fyrir 11% fækkun ferðamanna árið 2019, einkum vegna gjaldþrots WOW air. Gjaldþrot WOW hefur haft áhrif til lækkunar á hagvaxtarspánni frá febrúar sem nemur 1% stigi. Þá leiðir aflabrestur í loðnu til 18 milljarða minni útflutnings en árið 2018. Áhrifin eru til lækkunar landsframleiðslu 0,4% stig ef horft til þeirrar hagspár sem birt var í febrúar. En hún hafði lækkað miðað við spána sem þar áður kom út. Endurmetnar afkomuhorfur hins opinbera gera ráð fyrir að afkoma hins opinbera versni að óbreyttu 40 til 46 milljarða króna á ári en þar af nema áhrifin á ríkissjóð 35 til 40 milljörðum króna á ári. Slík breyting hefði í för með sér að afkoma hins opinbera færi frá því að vera jákvæð á bilinu 1 til 1,3% af vergri landsframleiðslu eins og gert var ráð fyrir í núverandi fjármálaáætlun yfir í það að vera neikvæð á bilinu 0 til 0,3% af vergri landsframleiðslu. Ljóst að neikvæð afkoma á þessu bili myndi ekki samræmast vel grunngildum laga opinber fjármál og stöðugleika, varfærni og sjálfbærni og myndi einnig tefla í tvísýnu þeirri fjármálareglu laganna að heildarafkoma skuli vera jákvæð á hverju 5 ára tímabili. Spáð 2,4% vexti einkaneyslu í ár sem nokkuð minni vöxtur en spáð var í febrúar. Breytingin leiðir af minni launahækkunum og meira atvinnuleysi en áður var gert ráð fyrir. Á móti vegur að fyrirhugaðar breytingar á tekjuskattskerfinu stuðla að meiri einkaneyslu en ella sem nemur 0,2% stigum árið 2020 og 0,4% stigum árið 2021. Atvinnuvegafjárfesting dregst saman 2% og gert ráð fyrir 16,2% vexti íbúðafjárfestingar á þessu ári og 9% á því næsta. Opinber fjárfesting vex 6% í ár og verður því hlutfall fjárfestingar í landsframleiðslu nærri meðaltali undanfarinna 20 ára samkvæmt spánni. Gert ráð fyrir að skráð atvinnuleysi verða meðaltali 3,7% árið 2019 á yfirstandandi ári sem 1,2% stigum hærra en í spánni sem lá til grundvallar gildandi fjármálastefnu. Þá í spánni gert ráð fyrir að verðbólga verði 3,4% í ár og 3,2% árið 2020. En spáin sem lá til grundvallar gildandi fjármálastefnu gerir ráð fyrir 2,9% verðbólgu bæði árin. Hagstofan spáir þó lægri verðbólgu nú en í febrúar sem að öðru óbreyttu leiðir til lægri stýrivaxta en ella. Orsök þess samdráttar sem birtist í uppfærðri þjóðhagsspá Hagstofu Íslands verður ekki rakin til ákvarðana sem teknar hafa verið á vettvangi opinberra fjármála. Fjármál hins opinbera geta hins vegar haft markverð áhrif á það hversu mikinn og langvinn niðursveiflan í kjölfar hans verður. Samdrátturinn þess eðlis og af þeirri stærðargráðu að örðugt að bregðast við sér í lagi til skamms tíma með verulegum tekju- og útgjaldaráðstöfunum. Við núverandi efnahagsaðstæður myndu slíkar ráðstafanir til að tryggja afkomu ríkissjóðs fela í sér talsverða aukningu í aðhaldsstigi opinberra fjármála. Telja verður að slíkar ráðstafanir væru óskynsamlegar og gengju gegn grunngildum laga opinber fjármál stöðugleika sem felst meðal annars í því að stefna í opinberum fjármálum stuðli að jafnvægi í efnahagsmálum. Þannig gætu slíkar ráðstafanir valdið enn frekari samdrætti í hagkerfinu fremur en að stuðla að stöðugleika. Virðulegi forseti, líkt og fram kemur í greinargerð þingsályktunarinnar miðar aðlögun stefnunnar einkum að því að framfylgja grunngildum stöðugleika. Fyrirliggjandi áætlanir sýna að endurskoðun fjármálastefnunnar ætti ekki að ganga gegn grunngildum sjálfbærni opinberra fjármála, hvorki bráð né lengd. Hér skiptir höfuðmáli að skuldastaða hins opinbera hefur lækkað talsvert hraðar en gengið var út frá í gildandi fjármálastefnu. Skuldahlutfallið nú þegar fyrir neðan það hámark sem tiltekið í lögum opinber fjármál, 30% af vergri landsframleiðslu. Sú endurskoðun fjármálastefnunnar sem hér lögð til ekki það stórvægileg að hún fari í bága við eða raski tölusettum fjármálareglum laganna. Hvorki ætti að koma til þess að afkoma verði lakari en 2,5% af vergri landsframleiðslu á einu ári, né að heildarjöfnuður yfir 5 ára tímabil verði neikvæður. Af þeim sökum ekki lagt til að vikið verði tímabundið frá fjármálareglum laga opinber fjármál þótt lögin heimili slíkt við þessar aðstæður.
Virðulegi forseti, líkt og segir í lögunum opinber fjármál, þá kunna þær aðstæður að skapast að óhjákvæmilegt verði að endurskoða stefnuna. Samkvæmt lagaákvæðinu á það við ef grundvallarforsendur gildandi stefnu bresta eða fyrirsjáanlegt að þær muni bresta vegna efnahagsáfalla, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt að bregðast við. Í lögskýringum laganna einnig tiltekið með skýrum hætti að fjármálastefna verður ekki endurskoðuð af þeirri ástæðu að markmið hennar náist ekki vegna almennra veikleika í fjármálastjórn hins opinbera við framkvæmd gildandi stefnu. Að framansögðu þá hafa megináherslur við endurskoðun stefnunnar verið eftirfarandi. Í fyrsta lagi að aðhaldsstig opinberra fjármála auki ekki á samdrátt eða hjöðnun hagvaxtar umfram þá aðlögun sem hagkerfið að ganga í gegnum. Í öðru lagi að gerðar verði viðeigandi afkomubætandi ráðstafanir til að varna því að halli myndist á starfsemi hins opinbera. Í þriðja lagi að aðlögun stefnunnar verði ekki það veigamikil að víkja þurfi tímabundið frá tölusettum fjármálareglum laga opinber fjármál. Í fjórða lagi gert ráð fyrir þeirri nýjung að fellt verði inn í endurskoðaða fjármálastefnu nokkurt svigrúm fyrir lakari framvindu í efnahagsforsendum en áætlunargerðin reist á, sem ekki verði gengið á af öðrum ástæðum. Loks í fimmta lagi sá ásetningur felldur inn í stefnuna að ef efnahagsframvindan verður hagfelldari en nú spáð, verði afgangur á afkomu aukinn í samræmi við auknar tekjur af meiri hagvexti. Virðulegur forseti, við útfærslu stefnunnar í árlegri fjármálaáætlun hafa útgjöld fylgt tekjuþróuninni fast eftir. Á fyrstu 2 starfsárum sínum hefur ríkisstjórnin aukið myndarlega framlög til uppbyggingar á málaflokkum og til framkvæmda samhliða því að draga nokkuð úr skattbyrði. Þá hefur lækkun skuldahlutfallsins gengið hraðar en fjármálastefnan gerði ráð fyrir. Það hefur leitt til minnkandi vaxtakostnaðar og aukið möguleika hins opinbera á að auka útgjöld til brýnna verkefna. Ljóst að gildandi fjármálastefna hefur byggst á því að góður gangur yrði áfram í hagvexti, að efnahagsstarfsemin yrði ekki fyrir mikilli ágjöf. Nú, þegar þessar forsendur hafa raskast nokkuð, ástæða til að draga þann lærdóm af reynslunni að byggja þar meira svigrúm inn í fjármálastefnuna og að til framtíðar sé slíkt svigrúm byggt upp þannig að það fari vaxandi eftir því sem lengra komið í tímabil stefnunnar og óvissan verður meiri. Hér lagt til eins og tilgreint í lið 5, rómverskur tölustafur 5 undir tölulið 3 í þessari tillögu að þingsályktun að markmiðum afkomins opinbera í fjármálastefnunni feli í sér fyrirfram ákvarðað svigrúm sem nemi 0,4% af vergri landsframleiðslu. Gagnvart þeim markmiðum sem sett verða í árlegum fjármálaáætlunum. Í því felst ásetningur og skuldbinding stjórnvalda að markmið í árlegum fjármálaáætlunum verði að skila betri afkomu en í stefnunni sem þessu nemur. Þetta eins og það skrifað út, eins konar varúðarsvigrúm sérstakt. Óvissusvigrúm það nefnt í töflunni. Breytt fyrirkomulag með þessum hætti til þess fallið að gefa grunngildunum aukið vægi í stefnumörkum opinber fjármál. Virðulegi forseti, þær breytingar sem lagðar eru til að fjármálastefnunni endurspegla breyttar horfur í efnahagsmálum sem hafa bein og umtalsverð áhrif á afkomuhorfur hins opinbera. Breytt stefna felur í sér að stjórnvöld munu grípa til mótvægisráðstafana að því marki sem þarf, auk þess sem vikið verði frá fyrri áformum að skila talsverðum afgangi. Það að gerlegt sé að bregðast við án þess að afkoma hins opinbera verði neikvæð til marks trausta stöðu þjóðarbúsins. Það umbætur í hagkerfinu sem stjórnvöld hafa staðið fyrir á síðustu árum og misserum gera það að verkum að hagkerfið og hið opinbera mun betur í stakk búin en áður til að mæta tímabundinni ágjöf. Í því sambandi má nefna að fjármálakerfið hefur verið endurreist á heilbrigðum grunni og starfa nú eftir skýru regluverki. Fjármagnshöft hafa verið afnumin með árangursríkum og farsælum hætti. Réttindi í lífeyrissjóðum á opinberum og á almennum vinnumarkaði hafa verið samræmd. Tollar á allt nema tilteknar landbúnaðarvörur hafa verið afnumdir og almenn vörugjöld felld niður. Tryggingagjald á launastóll fyrirtækja hefur verið lækkað og mun áfram lækka.
Nýverið hafa verið ákveðnar kostnaðarsamar ráðstafanir til að greiða fyrir kjarasamningum á vinnumarkaði sem samrýmast núverandi stöðu atvinnulífsins og stuðla að efnahagslegum stöðugleika öllum til hagsbóta. Tekjuskattur, einkum á þá sem undir meðallaunum, hefur verið lækkaður og mun áfram lækka og þar að ræða eina stærstu aðgerð til lækkunar á tekjuskatti seinni ára, samhliða því sem barnabætur og greiðslur í fæðingarorlofi hafa verið hækkaðar. Það eykur ráðstöfunartekjur og lyftir undir eftirspurn í hagkerfinu. Samfellt og þróttmikið hagvaxtarskeið undanfarin 8 ár hefur skilað heimilunum meiri kaupmáttaraukningu en dæmi eru áður. Heimili og fyrirtæki hafa nýtt sér vaxtarskeiðið til að lækka skuldir sínar svo munar og hafa nú borð fyrir báru. Skuldir sem ríkissjóður axlaði í tengslum við endurreisn fjármálakerfisins hafa verið greiddar upp að fullu og aðrar skuldir vegna hallareksturs í kjölfar falls bankakerfisins hafa einnig verið lækkaðar mikið. Við það og með endurfjármögnun lána á langtum hagstæðari kjörum en boðist hafa til þessa hefur vaxtabyrði ríkissjóðs lækkað til muna. Vegna þessa góða árangurs hið opinbera nú í ágætri stöðu til að standa af sér tímabundinn mótvind á meðan hagkerfið aðlagast breyttum skilyrðum og færi viðspyrnu fyrir nýtt hagvaxtarskeið. Það verða því mín lokaorð hér í þessari fyrstu umræðu og í þessari framsöguræðu að halda því á lofti að þrátt fyrir allt, þrátt fyrir að það gefi nú aðeins á bátinn, þá eru horfur bjartar í opinberum fjármálum. Við erum áfram með ríkissjóð í jafnvægi. Við höfum nýtt góðu árin til þess að búa í haginn. Við höfum líka séð það á rekstri heimilanna, rekstri fyrirtækjanna, rekstri ríkissjóðs og rekstri sveitarfélaganna. Hversu vel við höfum nýtt góð ár til þess að byggja til framtíðar og búa í haginn fyrir erfiðari ár og við njótum nú góðs af því mjög verulega á öllum þessum sviðum. Heimilin, fyrirtækin, ríkissjóður, sveitarfélög standa betur í dag en þau gerðu fyrir nokkrum árum og það kemur okkur vel í þessari stöðu. Virðulegi forseti, ég legg til að áætluninni verði vísað til hv. fjárlaganefndar að lokinni umræðu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra ræðuna. Ég vildi koma hér aðeins inn á samráð við sveitarfélögin eins og áskilið Sú spurning hvort að sveitarfélögin hvort að sveitarfélögin treysti sér til þess að samþykkja þessa nýju fjármálastefnu. Og hvort að þetta endurmat sé komið það langt á veg að sveitarfélögin hafi allar upplýsingar og nákvæmar upplýsingar þannig að þau geti staðið við þessi áform fjármálastefnunnar. Í umsögn sveitarfélaganna gildandi fjármálaáætlun og stefnu kemur fram að lífskjarasamningarnir hafi og leggist þungt á sveitarfélögin. Þar sem stór hluti starfsmanna þeirra þiggur laun samkvæmt lægstu kjarasamningum. Og svo má ekki gleyma áformum ríkisstjórnarinnar að frysta, má nota það orð, greiðslur úr jöfnunarsjóði sem hefur haft mikil áhrif á sveitarfélögin og þau hafa mótmælt harðlega. Þá langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra að því hvort að hann telji að útreikningar ráðuneytisins á þessari endurmetnu fjármálastefnu komi ekki til með að speglast í enn þyngri rekstri sveitarfélaganna. Það fróðlegt að fá viðhorf hæstv. Ráðherra hvað þetta varðar vegna þess að ég held að þetta sé mikið áhyggjuefni að þetta kemur til með að bitna harkalega á sveitarfélögunum og auk þess hefur ríkissjóður ekki staðið við skuldbindingar sínar hvað varðar framlög úr jöfnunarsjóði. Þannig að telur hæstv. Ráðherra ekki að þetta gæti þyngt enn frekar rekstur sveitarfélaganna? Svarar andsvarið hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það rétt að lögin gera ráð fyrir því að
það sé gengið frá formlegu samkomulagi við sveitarfélögin og fram komið að ekki tókst að ljúka því samtali fyrir framlagningu fjármálaáætlunar núna í vor. En við höfum tekið aftur upp þráðinn og eins og sjá má af þessari tillögu til endurskoðunar á stefnunni að þá erum við að byggja á því að á næstu árum verði engin afkoma á sveitarfélögunum, ólíkt því sem áður var í gildandi stefnu að gert var ráð fyrir að sveitarfélögin myndu skila 0,2% til afkomu hins opinbera. Það virðist vera sem sveitarfélögin hafi verið rekin í halla heilt yfir á árinu 2018 og það sé nægt verkefni fyrir sveitarfélögin á þessu og næstu árum að halda sig þegar horft til heildarinnar bara við núllið og að þessu leytinu til erum við að ganga út frá því að framlag sveitarfélaganna til afkomu hins opinbera á næstu árum verði ekkert og það sömuleiðis löngu fram komið að við hefðum aldrei gengið eftir því með lagabreytingu að frysta framlög í jöfnunarsjóðinn án þess að það byggði á samkomulagi við sveitarfélögin. Þetta höfum við áður látið koma fram og mér sýnist að það mun ekki takast neitt samkomulag það við sveitarfélögin og við þurfum þá að taka það með í reikninginn þegar við göngum frá samkomulagi sem ég vonast til að við getum gert áður en að þingið afgreiðir fjármálaáætlun. Það er rétt sem hv. þingmaður segir að sveitarfélögin að taka á sig launahækkanir svona þeirra hópa sem eru neðar í launastiganum en þeir munu sömuleiðis greiða auðvitað útsvar og sveitarfélögin hafa notið mjög góðs á undanförnum árum af þeim kraftmikla hagvexti sem hefur verið í landinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra. Það sem náttúrulega liggur í þessu að sporin hræða vegna þess að ég held að það sé alveg ljóst að það hefur verið haft mjög lítið samráð við sveitarfélögin þegar sú stóra ákvörðun var tekin að frysta greiðslur úr jöfnunarsjóði. Sveitarfélögin mótmæltu þessu harðlega eins og hefur komið fram. Þess vegna óttast maður að þessi breyting núna á fjármálastefnunni geti haft afdrifaríkar afleiðingar fyrir sveitarfélögin og eins og hæstv. Ráðherra nefndi réttilega þá ber að hafa samráð við sveitarfélögin í þessum efnum og þess vegna er mjög mikilvægt að þau fái alla þá upplýsingagjöf sem er þeim algjörlega nauðsynleg. En mér langaði svona kannski bara í lokin þá að fá það fram hjá hæstv. Ráðherra hvort það sé tilbúin að beita sér fyrir einhvers konar stuðningi við sveitarfélögin í ljósi þessa sem framundan er og lagt upp með í þessari stefnu. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, og bara þannig að þetta sé sagt einu sinni enn, það hefur engin ákvörðun verið tekin að skerða framlög til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga. Það var ein af undirliggjandi forsendum í framkominni fjármálaáætlun að það myndi takast samkomulag það. En án samkomulags þá verður aldrei lögð fram verður það frumvarp aldrei lagt fram hér á þinginu. Þetta hef ég sagt margoft þó að menn hafi viljað skilja það með öðrum hætti. Og það liggur fyrir núna að það mun ekki taka samkomulag það og það verður þess vegna tekið tillit til þess við afgreiðslu málsins hér á þinginu. Þetta er ósköp einfalt. Hins vegar verð ég að segja alveg svo að mér fannst það nú ekki alveg úr lausu lofti gripið að þar kynni að vera eitthvert svigrúm vegna þess að jöfnunarsjóðsframlagið hefur tekið breytingum til hækkunar vegna þess að það hangir í ákveðnu hlutfalli við heildartekjur ríkisins sem hafa verið að aukast mjög á undanförnum árum. Og þess vegna sú viðbótarhækkun sem ella hefði orðið á næstu árum var svona aðferðafræði sem ég taldi að gæti gengið en það virðist ekki vera. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson.
Herra forseti, síðasta fjármálastefna átti að duga í 5 ár en hún rétt lifði í rúmt ár. Við erum að upplifa hér einn mesta viðsnúning í hagkerfinu í tæp 30 ár að hruninu undanskildu. Ríkisstjórnin hikar ekki við að þakka sér þegar vel gengur og samkvæmt því ætti ríkisstjórnin sömuleiðis að bera ábyrgð þegar illa gengur. Á þetta bentum við í fyrra þegar við gagnrýndum að hér væri óvarlegt að gera ráð fyrir 14 ára samfleytum hagvexti sem þekkist nánast ekki í Íslandssögunni. En þá vorum við kölluð bölsýnis fólk og með svartsýnis raus. Við sjáum að sveiflan í hagkerfinu núna er 100 milljarðar króna. Á öllu óbreyttu mun afkoma hins opinbera versna 40 milljarða og á hverju ári næstu 5 árin 40 til 46 milljarða. Og þetta er ekki bara í ár. Til samanburðar væri hægt að afnema fyrir þessa, væri hægt að nota þessu upphæð og afnema krónu á móti krónu skerðingu á öryrkjum 3 sinnum. Það væri hægt að fjórfalda allt barnabótakerfi fyrir þessu upphæð eða 2-falda alla þá fjármuni sem renna til háskólanna. Þetta er staðan sem blasir við vegna hagstjórnar þessarar ríkisstjórnar. Það er því sömuleiðis ljóst, herra forseti, að halli verður á ríkissjóði öllu óbreyttu næsta árin, en það eru boðaðar mótvægisaðgerðir og hagræðingaraðgerðir eins og þar segir. Það dugar ekki bara að þurrka upp afganginn af ríkissjóði, herra forseti, og því vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, hverjir eiga að taka niðurskurðinn á sig? Eru það aldraðir, námsmenn, kennarar og löggur, hjúkrunarfræðingar, öryrkjar? Verða sömu hópar skildir eftir á samdráttarskeiðinu og þeir sem voru skildir eftir á hagvaxtarskeiðinu? Þetta, herra forseti, er milljón-króna spurningin. Svarar ansvarið hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er í raun og veru alveg ótrúleg nálgun á þetta verkefni sem við erum með hérna í lögum opinber fjármál með því að setja saman fjármálastefnu og gera fjármálaáætlun til næstu ára, að leggja aðaláherslu á það að menn haldi sig við áætlanir frá árinu 2017 en minni áherslu á það hvað er rétt að gera við þær aðstæður sem eru uppi núna. Hv. þingmaður hefur talað fyrir hærri sköttum hérna í landinu. Hann hefur talað fyrir meiri eyðslu í opinberum fjármálum. Þetta hefur verið hans svona alfa og omega í umræðum opinber fjármál. Og ég spyr þá bara núna, hefði verið gott að vera núna að hækka skatta 25 til 35 milljarða á ári eins og Samfylkingin lagði til og vera með hærra útgjaldastig í opinberum fjármálum eins og Samfylkingin lagði til heldur en við þó erum með? Ég held ekki. Hvar eru merkin að sú stefna sem við höfum verið að starfa eftir hafi ekki skilað árangri? Er það birtast þau í verðbólgunni? Við höfum haft eina stöðustu verðbólgu í mörg undanfarin ár sem við höfum lengi séð. Hefur það birst í vaxtastiginu? Vextir hafa lækkað og hafa sjaldan verið lægri. Vaxtamunur við útlönd sjaldan lægri, til dæmis við dollar. Er það í skuldum ríkissjóðs sem við sjáum veikleikana? Nei, við erum búin að ná markmiðum okkar og umfram það. Er það í öðrum skuldbindingum? Nei, við höfum verið að greiða fyrirfram inn á lífeyrisskuldbindingar. Hefur það kannski birst í lánshæfismatinu að við höfum verið að byggja á óraunhæfum áætlunum, að við höfum ekki verið að standa okkur sem skyldi í þágu fólksins í landinu? Nei, það hefur ekki birst í lánshæfiseinkunnum Íslands. Hefur það birst í efnahag heimilanna? Nei, hann hefur batnað. Hefur það birst okkur í efnahag fjölskyldna? Nei, fyrirtækjanna? Nei, ekki þar. Hvar eru merkin að stefna sem við höfum verið að fylgja hafi ekki skilað árangri? Og svarið við spurningunum, hv. þingmaður, er nei. Við erum ekki að fara að loka fjárlagahallanum með því að ganga á þá í samfélaginu sem eru í veikasti stöðu. Þeir hafa fengið að njóta góðs af hagvaxtarskeiðinu sem liðið hefur. Skoðið bara tekjusagan.is, það er mjög auðvelt að sjá það. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ráðherra kallar eftir árangurinn. Árangurinn er ein versta niðursveifla í 30 ár að hruninu undanskilnu. Ég var að kalla hér eftir skýrum svörum hagræðingaraðgerðirnar. Hæstv. ráðherra sagði einungis fyrir 4 dögum í viðtali, með leyfi forseta, við ætlum að fara í hagræðingaraðgerðir, bæði almennar aðgerðir, en við gerum eins líka ákveðna hagræðingarkröfu á kerfið í heild sinni. Tilvitnun lýkur. Og ég er að kalla eftir svörum hér, hvaða hagræðingaraðgerðir stöndum við frammi fyrir? Hvar ætlar ráðherrann að skera niður? Og varðandi tekjuúrræði sem hafa verið vannýtt,
Var ástæða virkilega að lækka veiðileyfagjöld með þeim hætti að þau nálgast tóbaksgjaldið í fjármunum? Er ástæða til að hafa hér lægsta fjármagnstekjuskatt af öllum Norðurlöndunum? Er ástæða hér til að hafa 27 milljarða króna skattastyrk til ferðaþjónustunnar? Væri ekki rök að skoða til dæmis auðlegðarskatt þegar eignaójöfnuður er hér að aukast ári fyrir árs? Þannig að hér er verið að vanýta tekjuúrræði hins opinbera og þess vegna kalla ég enn og aftur eftir skýrari svörum frá ráðherranum. Hvar ætlar hann að skera niður? Því það dugar ekki að segja að hann ætlar að þurrka upp afganginn, því hallið og höggið er meiri heldur en það. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það eins og fram hefur komið að við munum taka til endurskoðunar einstaka fjárfestingarverkefni sem að við nánari athugun er hægt að færa til í tíma. Við munum sömuleiðis eins og boðað hefur verið fresta 1 ár áformum lækkun bankaskatts en leggjum áherslu á að lækkun bankaskattsins verði engu að síður lögfest. Þetta eru sömuleiðis umbótaverkefni. Við viljum fá hagræðingu af því að byggja opinbera þjónustu á stafrænum samskiptum. Við erum að endurmeta ýmis önnur útgjöld og ætlumst til þess að opinber rekstur sé hagkvæmur skilvirkur og það skili árangri að taka tæknina upp hjá hinu opinbera. En við ætlum ekki að fara leið hv. þingmanns hærri skatta, hærri fjármagnstekjuskatt og að við þessar aðstæður þá í raun og veru alveg með ólíkindum að menn komi hér bara með fullum krafti og boði hærri skatta á ferðaþjónustuna. Við ætlum ekki að fara þá leið. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það var áhugaverð upptalning hérna áðan hversu æðislegt við hefðum það, samt efnahagsáfall eða þjóðarvá. Og á sama tíma ríkisstjórnin að leggja sérstaka áherslu á það að ekkert í opinberum fjármálum hafi orsakað það efnahagsáfall eða þjóðarvá. Tekur samt svona hrósa sjálfri sér fyrir þá efnahagsuppsveiflu sem hefur aftur á móti orðið. Þetta passar ekki saman, virðulegi forseti. Það sem mig langaði til þess að spyrja ráðherra er út í þessi lagaákvæði sem að fjalla endurskoðun fjármálastefnunnar. Og það talað notað mjög stór orð þar, efnahagsáfall eða þjóðarvá, eða sem sagt annarra aðstæðna sem ógerlegt að bregðast við með tiltækum ráðum. Þessar aðrar ástæður það hljóta að vera jafn veigamiklar og efnahagsáfall eða þjóðarvá. Og mig langaði að spyrja ráðherra þá að því, hver þessi tiltæku ráð sem dugðu ekki til þess að bregðast við þessu efnahagsáfalli og þjóðarvá og í rauninni hvort að ræða efnahagsáfall eða þjóðarvá nema hvort tveggja sé. Því að mér finnst skorta alveg tilfinnanlega rökstuðning fyrir því að endurskoðunarákvæði laga opinber fjármál varðandi endurskoðun fjármálastefnu að sé rökstuðningur fyrir því að það þurfi að fara í endurskoðun á fjármálastefnunni. Ég get búið til ýmiss konar rökstuðning en ég finn hann samt bara ekki. Ég finn ekkert af því sem ég gæti hugsað mér að gæti túlkast sem rökstuðningur fyrir því að þetta endurskoða stefnuna. Þannig ég kalla einfaldlega eftir þeim rökstuðning. Hver þessi tiltæku úrræði og hvort efnahagsáfall eða þjóðarvá að ræða? Og svarar andsvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég ætla að nefna hér í upphafi máls míns tvennt sem eru skotheld rök fyrir því að gera breytingu á fjármálastefnunni við þessar aðstæður. Númer 1, heilbrigð skynsemi. Númer 2, grunngildi laga opinber fjármál. Þeir sem að mæla gegn því að við tökum fjármálastefnuna til endurskoðunar við þessar aðstæður að segja að við að halda okkur við afkomumarkmiðið. Og þeir þurfa þá að leggja fram tillögur það hvernig við, þrátt fyrir að verða fyrir skell á tekjuhliðinni, eigum að skila 30 milljarða tæplega afgangi á næsta ári. 30 milljarða. Ætli menn að koma inn í þessa umræðu sem svo miklir formalistar að þeir sjá ekki skóginn fyrir trjánum, þeir taka ekki með sér inn í umræðuna augljós sannindi, bara heilbrigða skynsemi og eru ekkert að velta fyrir sér
Hvað gagnast heimilunum í landinu best við þessar aðstæður? Hvað gagnast fyrirtækjarekstrinum best við þessar aðstæður? Hvað er skynsamlegt og varfærið að gera til lengri tíma fyrir ríkissjóð, fyrir sveitarfélögin? Er það ekki þetta sem við erum að leggja til, eða er það sem að formalistinn hv. þingmaður leggur upp úr, að menn standi við það sem þeir sögðu í desember 2017? Ég bara hvet hv. þingmann til þess að koma aðeins upp úr skurðinum og gera sér grein fyrir því til hvers við erum að þessu öllu hérna. Við erum að þessu til þess að tryggja stöðugleika í landinu, til þess að skapa aðstæður þannig að fólk geti bætt líf sitt. Við erum ekki að þessu til þess að geta hreykt okkur á því að einhverjar spár frá árinu 2017 vegna 2020 hafi ekki gengið eftir, að við verðum bara að beygja okkur undir það. Það verður að taka smá svona korn af einhverjum raunveruleika tengingu með inn í umræðuna. Og það er auðvitað svarið. Svarið er, það er ráðstafanir sem var útilokað við færum í og stangast á við grunngildi laganna, er að fara í tugmilljarða niðurskurð eða eins og Samfylkingin leggur til tugmilljarða skattahækkanir. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka ræðuna en ráðherra heyrði ekki í mér þegar ég sagði að ég finn fullt af tiltækum ráðum sem að gæti útskýrt það að það þyrfti að fara í endurskoðun á fjármálastefnunni. Ég bara finn þau ekki í þessari tillögu og þess vegna var ég að spyrja hver eru rök ríkisstjórnarinnar fyrir því. Já, heilbrigðisskynsemi og allt þar fram undir götunum, en eftir sem áður þá liggur það eftir að það er búið að gagnrýna það í mörg ár að ríkisstjórnin er sífellt að setja sjálfa sig í þessa spennitreyju sem fjármálaráð kallar. Og þá velti ég því fyrir mér að ef að ekki hefði verið fyrir þessu spennitreyju, ef það hefði verið þetta óvissusvigrúm sem við erum að bæta við núna, að þá með því óvissusvigrúmi og þeim tiltæku ráðum sem annars er hægt að nota, að þá þyrftum við ekki að fara hérna enn og aftur með svona mál fyrir, svona lagfæringamál fyrir Alþingi. Þá væri hægt að bregðast við því með óvissusvigrúmi sem að hefur vantað í mörg ár og með tiltækum ráðum samkvæmt lögum um opinber fjármál í staðinn fyrir það að nota einhvers konar hentugleika sem sagt efnahags uppsveiflu sem að allir eru að vonast eftir að haldi en gerir það segja ekki, því að það vita að þetta eru búin allir vara við því í mörg ár. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, við erum hér í svona öllum grunnatriðum að byggja hagkerfið okkar á markaðsbúskap. Og ég vil mótmæla því sem hv. þingmaður sagði hér áðan að ríkisstjórnin hafi eignað sér allt hagvaxtarskeiðið. Það er ekki þannig. Við hins vegar teljum að við höfum nýtt hagvaxtarskeiðið vel til þess að búa í haginn fyrir framtíðina. Að við höfum verið að starfa í samræmi við grunngildi laganna. Og að því getum við verið stolt hér í dag þegar að þessar aðstæður skapast. Í markaðshagkerfi þá geta hluti gerst eins og flugfélag fer á hausinn. Við erum líka samfélag sem byggir á nýtingu náttúruauðlinda. Það getur komið fyrir að það verði aflabrestur eða samdráttur af þeim völdum að viðskiptakjör okkar versna á erlendum mörkuðum. Það getur ýmislegt gerst. Og eitt af því sem við erum að draga lærdóm af undanförnum árum með er það að kannski hefði átt að vera meiri sveigja í stefnunni eða eftir atvikum áætluninni. Gott og vel. Ég held að það sé ekki óeðlilegt svona á fyrstu árin eftir að við erum að framkvæma nýju lögin að þá komi einhverjir slíkir hlutir upp á og við erum að hlusta og þess vegna erum við að bregðast við með óvissusvigrúminu en aðalatriðið er auðvitað það hvort að við höfum verið að ná okkar markmiðum heilt yfir, ekki hvort að það sé hræðilegur skellur að þurfa að endurskoða stefnuna. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, hæstv. fjármálaráðherra flytur hér einhvers konar öfugmælavísur finnst mér í þessari umræðu nýja fjármálastefnu. Hér stendur hæstv. fjármálaráðherra og lýsir efnahagsstefnu stjórnvalda sem einhverju stórkostlegu afreki. Og þá horfir maður á og segir býttu, hér er staðan sú að gengið frá því að þessi ríkisstjórn tók við hefur fallið 20%. Verðbólga er á uppleið, ekki á niðurleið. Og við erum á leiðinni inn í eitt mesta atvinnuleysi og hörðustu lendingu í íslensku efnahagslífi í 30 ár. Og þetta lýsir ríkisstjórnin sem einhverjum stórkostlegum árangri í hagstjórninni. Þetta er kannski meira skilt við uppistand heldur en fróðleikum fjármálastefnu. Ég velti fyrir mér, hæstv. fjármálaráðherra, hvernig í ósköpunum stendur á því að
hér staðið og reynt að sannfæra okkur að hvítt sé svart þegar að það blasir við öllum að í fyrsta lagi var ekkert hlustað á mjög skýr og ítrekuð aðvörunarorð fjölmargra aðila, ekki bara í þessum sal, heldur umsagnaraðila fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar þegar hún kom fram á sínum tíma, sem vöruðu einmitt við þessari stöðu, að það væri allt of bratt farið í útgjaldaaukningu ríkissjóðs og það myndi koma að skuldadögum. Við lögðum hér í endurskoðun á lögum opinber fjármál til þess að koma í veg fyrir endurtekin hagstjórnarmistök, þar sem að hefðin var sú að á tímum uppsveiflu jukust ríkisútgjöld að jafnaði 30 til 40 milljarða á ári en voru svo dregin saman í niðursveiflunni. Og hver er stefna þessarar ríkisstjórnar? Það voru 40 til 50 milljarða útgjaldaaukninga á ári sem þar var stefnt að á verðlagi dagsins í dag. Það var lærdómurinn af mistökum fortíðar. Og hér er staðið og sagt að þetta sé merki frábæran árangur í efnahagsstjórn. Það blasir við öllum að þetta er algjör falleinkunn fyrir efnahagsstjórn þessarar ríkisstjórnar og hún stendur hér aumkunarverð í þessum sporum að reyna að réttlæta þau mistök sem þegar hafa verið gerð. Og ég spyr hæstv. Ráðherra, mun þessi fjármálastefna sem að hér er mælt fyrir standast miðað við þær hagspár sem að nú við erum að horfa framan í? Og svarar ansvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nú draga það fram að atvinnuleysi er að fara upp af mjög skýrum ástæðum. Stór atvinnurekandi fór á hausinn. Það horfir hins vegar til þess að atvinnuleysi fari lækkandi eftir að við erum komin yfir þann hjall. Og það er bara rangt hjá hv. þingmanni að hér sé einhver óða verðbólga, við höfum ekki séð annað eins. Þetta er bara rangt. Það er bara ekki rétt. Enda höfum við nýverið séð gerða nýja kjarasamninga sem byggja einmitt á því að við erum í stöðu umhverfi. Voru ekki vextir að lækka? Ég veit að hv. þingmann langar til þess að komast út úr krónuumhverfinu inn í evruna, en það er ekki hægt að taka hvaða rök með sér inn í þá umræðu. Það er ekki hægt að taka hvaða rök sem er með sér. Staðan er sú að við höfum verið að nýta undanfarin ár til þess að byggja undir framtíðina og styrkja okkur og við erum sterkari á nær öllum sviðum. Má ég lesa hér upp úr peningamálum Seðlabankans frá því í maí. Í aðdraganda fjármálakreppunnar, með leyfi forseta, var sparnaður íslenskra heimila tiltölulega lítill og þjóðhagslegur sparnaður, það er heildarsparnaður heimila, fyrirtækja og hins opinbera sem var orðinn sögulega lágur. Staðan nú er önnur, þar sem heimilin og þjóðarbúið í heild hafa smám saman aukið sparnað sinn þrátt fyrir kröftugan útgjaldavöxt undanfarin ára. Þetta ásamt stórbættri eiginfjárstöðu heimila og fyrirtækja breytir stöðunni. Og hv. þingmaður segir við höfum farið allt of glannalega, við höfum ekki verið með raunsæjar áætlanir. Í þeirri ríkisstjórn sem ég og hv. þingmaður sátum saman í gilti fjármálastefna. Samkvæmt henni átti afgangur ríkisfjármálum á næsta ári að vera 1,4% af landsframleiðslu. Sem sagt meira heldur en samkvæmt stefnunni sem ég er að leggja til við breytum. En það kallar hv. þingmaður náttúrulega ekki bjartsýni. Það var náttúrulega ekkert nema raunsæi. Það var bara raunsæi. Þá var hv. þingmaður að styðja ríkisstjórn sem sá þetta allt fyrir. Hvernig þetta yrði á árinu 2020 og árunum til 2030 vænti ég. Aðalatriðið er þetta. Þegar spurt er hvernig hefur gengið að bæta lífskjör heimilanna, hvernig gengur að reka fyrirtæki á Íslandi í dag, þá er svarið mjög augljóst. Kaupmáttur hefur vaxið á hverju ári hjá öllum tekjutíundum. Fyrirtæki njóta nú þess að það hægt er að lækka vexti og þrátt fyrir allt þá er þetta ekki nema tímabundið áfall sem við erum að ganga í gegnum. Og veitir ansvar síðari sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavík-Kjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það er alveg rétt hjá hæstv. fjármálaráðherra að heimilin lærðu mjög af síðasta hruni og höguðu sem er allt öðrum hætti í þessari uppsveiflu. Og það gerði atvinnulífi líka, en það gerði ríkissjóður ekki. Nákvæmlega sömu hagstjórnarmistök hafa verið gerð í opinberri fjármálastjórnun nú og þá. Og ef marka má orð hæstv. ráðherra þá telur hann efnahagsstefnu ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks á árunum fyrir hrun væntanlega að vera merki stórkostlegt efnahagslegt afrek. En hér er horft til hagspá sem að gerir ráð fyrir því að hér verði undraverður viðsnúningur strax á næsta ári og fjármálastefna sem gerir þá ráð fyrir því og treystir árunar mun ekki standast öðruvísi heldur en þær spár gangi eftir. Á sama tíma er dráttavagnin í hagkerfinu, ferðaþjónustan, að segja það er ekkert í okkar tölum sem bendir til þess að þetta verði raunin. Seðlabankinn sjálfur
hefur komið hér með fráviksspá sem segir ef að ótti ferðaþjónustunnar raungerist þá verður hagvöxtur á þessu tímabili sem við erum að ræða hér næstu 3 árum hið minnsta að jafnaði 1% minni á ári hverju heldur en fjármálastefnan gerir ráð fyrir. Hvernig ætlar hæstv. Ríkisstjórn að bregðast við og væri ekki rétt að horfa til aukinnar varfærni í opinberum fjármálum við þessar stöður þegar nú þegar verið að vara við því að forsendur þessarar fjármálastefnu ósamþykktar séu brostnar? Þá svarar andsvari síðar sinni, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegur forseti, við erum einmitt að gera það með óvissusvigrúminu sem lagt inn í stefnuna í fyrsta sinn. Ég átta mig ekki alveg á því hvað hv. þingmaður í raun og veru að leggja til að við gerum umfram það. Ég meina að við gætum auðvitað komið á fót hér Hagstofu Alþingis og sagt við treystum ekki þessum hagfræðingum, við treystum ekki Hagstofunni, við treystum ekki öðrum greiningaraðilum, hvorki Seðlabankanum öðrum. Ég meina, hvað eiginlega verið að leggja til? Að við notum eitthvað annað heldur en opinberar hagspár sjálfstæðra þriðju aðila til þess að leggja grunn að okkar áætlunum fram í tímann? Eða eigum við að taka bara svartsýnustu röddina og segja það við hana sem við þurfum að miða? Ég þreytist ekki á að segja það hér að það auðvitað óheppilegt að þurfa að treysta á óöruggar hagspár inn í framtíðina. En það eina leiðin fyrir okkur til þess að gera áætlanir að byggja á því sem að sjálfstæðir þriðju aðilar hafa sagt. Ef að það hins vegar bregst, þá höfum við í fyrsta lagi óvissusvigrúmið úr að spila og í öðru lagi þá höfum við alltaf getuna til þess að koma hér saman og segja við þurfum að bregðast við. Og það bara ekkert hræðilegt. Það sem að skiptir öll á endanum bara að við séum að láta gott af okkur leiða. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, sanngirni, réttlæti, forsendubrestur, þetta eru nú hugtök sem við erum búin að heyra ansi oft upp á síðkastið. Nú horfum við upp á breytta fjármálastefnu og ekki vanþörf á. En það hvergi í rauninni, það sem aðalega brennur á mér varðandi hana, það hver á að borga brúsann. Það í rauninni kemur ekki fram. Ég gleðst þó yfir því að hæstv. Fjármálaráðherra hefur þegar boðað það að sennilega muni hann fresta lækkun bankaskatts. Það bara 7 milljarðar. En ég vildi gjarnan sjá það hverjir eiga að borga brúsann, þessa 40–46 milljarða á næstu 5 árum ef þessi hluti ganga eftir. Mig langar að nefna eitt að núna á síðasta föstudag féll dómur í Landsrétti sem mun kosta ríkissjóð að óbreyttu 5 milljarða króna fyrir utan vexti og vaxtavexti og vexti líka af þeim frá því 1. janúar 2017. Ég hef ekki heyrt minnst á þetta. Ég hef ekki heyrt minnst á þetta eiginlega neins staðar. Það svo allir forðist að ræða málið. Auðvitað ekki búið að áfrýja dómnum til Hæstaréttar enda vita allir sem vita vilja að það verður afskaplega erfitt að setja slíkt mál fyrir Hæstarétt sem að Landsréttur hefur í rauninni gjörsamlega neglt inn í réttaríkið, þar sem Landsréttur hefur tekið á afturvirkni íþyngjandi laga sem ólögmætum alveg hreint og sem að Hæstiréttur hefur líka, sem að Landsréttur hefur líka verndað í sínum dómi eignarréttarákvæði stjórnarskrár. Þannig að á hverjum mun í rauninni öll þessi aukaútgjöld lenda þegar upp staðið? Mun hæstv. Fjármálaráðherra sækja þetta fjármagn þangað sem það fyrir eða mun þetta hugsanlega halda áfram að bitna á þeim sem síst skyldi því að ennþá stendur eftir stór hluti í samfélaginu, allt og margir sem að fá útborgað undir 220.000 krónum í peningum í framfærslu mánaðarlega. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér tekið upp svona lauslega skylt mál. Ég get ekki svarað fyrir það hér hvort að leita verður leyfis til þess að fara með málið fyrir Hæstarétti eða ekki. En í það minnsta alveg skýrt að ef fellur á ríkissjóð nokkurra milljarða skuldbinding vegna laga sem ekki standa skoðun, að þá rísir ríkissjóður alveg undir því og verður ekki í vandræðum með að gera upp þær kröfur. Það alveg ljóst að sú stefna sem við erum að ræða hér og fjármálaáætlunin sem liggur fyrir þinginu
hafa svigrúm til þess að leysa úr slíkum ágreiningsmálum. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir þetta gjörsamlega frábæra svar því að það er greinilegt að það skortir ekki skotsilfur þá í ríkissjóði og við þurfum ekki að hafa áhyggjur því að þessi upphæð sem umræðir hér, hún er á pari við svona sirka hálfan loðnuaflabrestinn með vöxtum og vaxtavöxtum, þannig að þó ég hafi nú margoft sagt það hér og segi enn, ég er hér eingöngu af einni ástæðu aðeins, það er að uppskera meira réttlæti fyrir almenningi í þessu landi, það er að reyna að berjast gegn fátækt í þessu landi eins og allir þegar hafa vitað. Þannig að ég lofaði því hér fyrir ári síðan og stend við það að þegar þessi dómur væri fallinn, þá myndum við fara í annan sem að myndi láta reyna á almannatryggingalögin og 69. grein þar, sem að ég tel að sé verið að brjóta á öryrkjum. Þannig að nú skulum við sjá til, virðulegi forseti, þannig að ég segi það gæti verið frekar fleira óvænt sem hugsanlega gæti komið upp á, þannig að kannski verður ný fjármálastefna hér boðuð að ári. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er nú þannig með þá reglu sem var látið reyna á í þessu tiltekna dómsmáli og síðan hins vegar þá lagareglu sem hv. þingmaður að vísa til, að báðar eiga þessar lagareglur það sammerkt að vera viðleitni stjórnvalda til þess að dreifa takmörkuðum fjármunum með sem sanngjörnustum hætti. Það er ekkert annað sem býr að baki þessum lagareglum og öðrum sem mætti tiltaka í þessu samhengi. Vilja menn hins vegar kippa þeim úr sambandi til þess að tryggja að það flæði meira fé úr ríkissjóði til þeirra sem þurfa að treysta á bótakerfin, þá verður auðvitað á endanum að svara því hvar á að stoppa. Hvar á að stoppa í milljarðatugunum sem fylgja og hvaðan á að taka þá fjármuni, úr hvaða málaflokkum á að ráðstafa þeim. Það er auðvitað engin málflutningar að koma hér og segja bara við skulum afnema allar skerðingar og við skulum ekki láta breytingar á milli ára taka mið af almennt umsömdum kjarabótum í landinu, heldur bara leyfa þess að þróast einhvern veginn. Við höfum verið að bæta mjög verulega í þessu kerfi og allar opinberar tölur sýna það, en við getum haldið áfram að ræða nákvæmlega hvernig við höfum að skipta þessu takmarkaða fé sem við höfum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ríkisstjórnin hefur nú afrekað það á sínum stutta líftíma að hafa sett sér fjármálastefnu og fjármálaáætlun sem ekki reyndust nægilega varfærnar og er það ekki í anda laganna opinber fjármál. Það verður að segjast eins og að maður er ekki bjartsýnn á að ríkisstjórninni takist betur til eða betur upp að þessu sinni, enda bendir margt til þess að enn sé ríkisstjórnin ekki meðvituð eða nægilega meðvituð stöðuna, að minnsta kosti ekki hvað alvarlega stöðu ferðaþjónustunnar varðar. Og rétt er að vekja athygli á ábendingum forsvarsmanna ferðaþjónustunnar og þá sérstaklega fyrir landsbyggðina hvað þetta varðar. Í áliti meirihluta fjárlaganefndar við gildandi fjármálastefnu frá því í mars 2018 er bent á að yfirgnæfandi fjöldi flugsæta sem í boði til Íslands sé á hendi tveggja flugfélaga og það auki áhættu í ferðaþjónustunni. Allir vita síðan hvernig fór fyrir öðru þessara tveggja flugfélaga, flugfélaginu WOW, og er það í raun önnur af tveimur megin ástæðum þess að hér er lögð fram endurskoðuð fjármálastefna.
Miðflokkurinn stóð fyrir sérstakri umræðu hér síðastliðið haust stöðu millilandaflugfélaganna og lýsti miklum áhyggjum yfir þeirri stöðu sem þar var og er. Og meðal annars ræddum við það hvort að eftirlitsaðilinn Samgöngustofa hafi fylgst nægilega með rekstri flugfélagsins WOW. Það kom síðan í ljós að reksturinn var í miklum ólestri eins og við þekkjum og flugfélagið var gjaldþrota og það vel þess virði að velta því fyrir sér hvort að eftirlitsaðilinn hafi verið nægilega öflugur og hvort það hefði átt að grípa inn í reksturinn með einhverjum hætti til þess að reyna minnsta kosti að lágmarka það tjón sem hér varð. Og það hefði vel verið, herra forseti, hægt að gera áætlanir það hversu truflandi áhrif samdráttur í ferðaþjónustunni hefði á skatttekjur ríkisins, en fyrir því var ekki að fara. Meirihluti nefndarinnar, það er að segja fjárlaganefndar á sínum tíma, hafði sem sagt áhyggjur af aukinni áhættu í ferðaþjónustunni við gerð fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar en gerði í raun ekkert með þær áhyggjur. Annar minnihluti, svo sem hér stendur, benti á það í sínu áliti að í ljósi þess að hér væri stóran áhættuþátt að ræða átti meirihlutinn að leggja mat á hann í fráviksspá. Slíkt var ekki gert af hálfu ráðuneytisins. Í ljósi þeirrar stöðu sem komin upp mikilvægt að ráðherra leggi áherslu á frekari fráviksspár við framlagningu fjármálastefnu og fjármálaáætlunar sem og vegna annarra mikilvægra þjóðhagsmála. Með fjármálastefnunni eru sett fram almenn markmið þróun opinberra fjármála. Í 10. grein laga opinber fjármál fjallað endurskoðun fjármálastefnu. Þannig gert ráð fyrir að markmið fjármálastefnunnar séu einungis endurskoðuð ef aðstæður eru óviðráðanlegar, svo sem vegna þjóðarvár eða alvarlegs efnahagsáfalls. Í nýju stefnunni ekki skilgreint hvað eru áföll af þessu tagi, til dæmis sem hlutfall af landsframleiðslu, til að þau teljist raska gildandi fjármálastefnu. Ráðherra verður að gera grein fyrir því hvaða hlutföll og stærð þeirra séu það sem að breyti þessari stefnu. Greiningar þurfa að liggja fyrir hversu stórt heildaráfallið þarf að vera til þess að það kalli á endurskoða fjármálastefnu. Þetta oft matskennt og birtist okkur hér í dag. Fagleg greining ráðuneytisins verður að liggja fyrir hvenær þörf á endurskoðun stefnunnar. Hvar eru vikmörkin, við hvaða stærðir miðað, hversu stór þurfa áföllin að vera til að ráðast þurfi í endurskoðun. Gerð hefur verið grein fyrir áföllunum en ég tel að hæstv. Ráðherra eigi að leggja fram greiningar og sviðsmyndir sem hjálpi Alþingi að meta hvenær efnahagsáföll sem hlutfall af efnahagsstærðum eru orðin það stór hvert fyrir sig og síðan samanlagt að ástæða sé til að leggja fram nýja fjármálastefnu. Eðlilegt hefði verið að leggja fram sérstakan kafla í þingsályktunartillögunni þar sem farið yfir þetta. Eðlilegt að hæstv. Ráðherra hefði lagt fram umræðugrundvöll fyrir þingið hvað þetta varðar. Þetta eru áföll en hvenær eru áföll það mikil að breyta þurfi stefnunni? Ég tel, herra forseti, að það vanti faglega greinargerð það. Áhrifin á almenning, fjölskyldur og fyrirtæki á að birtast í sviðsmyndum. Það væri vandaðri og eðlilegri framsetning og myndi styrkja umræðuna hér verulega. Ríkisstjórnin lagði til grundvallar við gerð núverandi fjármálastefnu forsendur Hagstofunnar eins og henni ber að gera. Hins vegar tel ég að ríkisstjórnin hafi ekki gætt nægilegrar varúðar við beitingu þeirra. Sérstaklega það litið til þess hversu lengi hagvaxtarskeiðið hefur varað og að mati sérfræðinga lengsta hagvaxtarskeið í efnahagssögu landsins.
Ég tel að umræður þessa nýju fjármálastefnu hefði getað orðið mun markvissari og dýpri ef umræðunni hefði verið frestað þar til lögbundið álit fjármálaráðs hefði legið fyrir. Eins og staðan núna ber fjármálaráði samkvæmt 10. grein laga opinber fjármál að veita Alþingi umsögn sína tillöguna og hvort fullgilt tilefni sé til endurskoðunar á gildandi stefnu. Ég vísa hér til fyrri ábendinga minna sviðsmyndir og heildarmati á umfangi breytinga sem kunna leiða til nýrrar stefnu. Því ekki nóg að tilefni sé til endurskoðunar heldur þarf að vera fullgilt tilefni til hennar eins og segir í lögunum. Því ber aftur og enn að leggja áherslu á mikilvægi þess að hæstv. Ráðherra leggi fram faglegar greiningar á því hvenær fullgildu tilefni hefur verið náð til endurskoðunar en byggja ekki á óskilgreindu mati hans hvort að fullgildu tilefni hafi verið náð, eins og hæstv. Ráðherra nefndi hér áðan í sinni ræðu að hann lagði meðal annars til grundvallar eða í andsvari að fyrir liggi almenn skynsemi. Þessar greiningar myndu hins vegar gagnast faglegri umræðu hér á Alþingi eins og tilgangur laganna sem og fjármálaráði til að meta hvort framlagðar ástæður ráðherra nái kröfu laganna að fullgilt tilefni sé til endurskoðunar á stefnunni. Varla getur talist tilefni til umræðu breytingu á rúmlega ársgamalli fjármálastefnu sem í eðli sínu ætlað að lifa í 5 ár án breytinga og án þess að fyrst liggi fyrir sérfræðiálit færustu hagfræðinga hvort fullgilt tilefni sé til þessarar umræðu. En ég geri þó ekki lítið úr því að gott að hæstv. Ráðherra ræði sem oftast hér við okkur í þinginu fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar, en hugsanlega kannski fullmikið í lagt að leggja fram breytingartillögu án þess að liggi fyrir þessi lögbundna umsögn. Ég vil leggja áherslu á það. Fyrrgreinda lykil sérfræðinga tilefnið. Herra forseti, ég tel affarasælast að það hefði verið þannig úr vegi gert að leggja tillöguna og umsögn fjármálaráðs fram samhliða. Ástæðan sú að ef skilyrði fyrir endurskoðun fjármálastefnu eru ekki fyrir hendi gert ráð fyrir að ríkisstjórnin leggi fram aðgerðir í fjármálaáætlun samanber 5. grein laga opinber fjármál sem leiðir til þess að markmiðum gildandi fjármálastefnu verði náð. Ekki verður annað séð en að ríkisstjórnin gangi út frá því að umsögn ráðsins verði henni hagfelld. Að mínu mati hefur ráðherra hæstvirtur ekki búið Alþingi nægilega vel að þessum gögnum og greiningum eins og ég nefndi hér áðan, þannig að skynsamlegt sé að hefja þessa umræðu. Ég sé það, herra forseti, að tíminn langt kominn. Næ ekki að ljúka máli minni í þessari ræðu og óska eftir að verða settur aftur á mælandaskrá, en að lokum að þá gæti, það er að segja stefnan allt eins á þessu stigi málsins átt að snúast breytingar á fjármálaáætlun og með rökstuðningi hvernig hún tryggja núverandi stefnu sé framfylgt. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og þeir fá ræðutími styttur í 1 mínútu síðari. Fyrst til að veita andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég byrjaði að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir prýðisræðu og get tekið undir margt sem að snýra þeim vangaveltum sviðsmyndir og fráviksspár. Og við höfum rætt þetta mikið í hv. fjárlaganefnd og ég veit að í samtölum okkar við fjármálaráðuneyti þá þetta eitthvað sem allir hafa hug á að bæta inn í framtíðina og til framtíðar í þessu regluverki. Hv. þingmaður hins vegar nefndi hér tvennt sem ég ætla að staldra við. Annars vegar sagði hv. þingmaður, og hann leiðrétti mig ef það ekki rétt, að stefna og áætlun hefði ekki verið nægilega varfær. Og hins vegar að hæstv. ríkisstjórn væri ekki nægilega meðvituð stöðu ferðaþjónustunnar. Og ég ætla fyrst að víkja að þessum þætti varðandi varfærnina. Ég ekki einmitt verið að virða grunngildi laga opinber fjármál.
með þeim aðgerðum sem við erum að horfa til hér. Hæstv. Ráðherra fór mjög vel yfir það í sinni framsögu og hér í andsvörum síðar að það auðvitað er full ástæða til þess þegar að forsendur eru brostnar eins og hefur komið fram að endurskoða stefnuna með tilliti einmitt til grunngildanna og ekki síst til varfærnigildis. Og ég ætla að spyrja hv. þingmann það. Og í hinn stað þetta, hvað er skynsamlegt að gera við þessar aðstæður? Það er einmitt verið að stefna að því í þessari breyttu endurskoðuðu stefnu að skila ríkissjóði jafnvel. Og það myndi ég telja afar varfærið miðað við svona stöðuna og hjaðnandi hagvöxt. Og ég spyr hv. þingmann hvort að það er ekki einmitt það sem verið að gera. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar andsvarið. Nú, það er svo sem alveg rétt sem kom fram í viðræðum í viðræðum við hæstv. Forsætisráðherra á dögunum að ríkissjóður hefur náttúrulega ákveðnu hlutverki að gegna þegar það dregur saman í efnahagslífinu. Af því að hv. þingmaður spurði skynsemi, hvað er skynsamlegast að gera. Og að auka við opinberar fjárfestingar er jákvætt í samdrætti. Ég held að við getum alveg verið sammála það. En að sama skapi á ríkissjóður náttúrulega að halda sér höndum þegar að vel gengur í efnahagslífinu. Nú, hv. þingmaður spyr varfærni í þessum efnum. Já, ég tel að það hafi ekki verið gert nægilega varfærni þegar að lítur að því að í toppi hagsveiflunnar að þá eru útgjöld töluverð og mikil og hefði átt að hafa meiri hemil á þeim og þá kannski leggja þá til hliðar til mögru áranna eins og sagt er. Og ég held að sé ekki varfærni þegar að menn gera ráð fyrir áframhaldandi hagvexti með þessum hætti eins og gert var á einu lengsta hagvaxtarskeiðinu sem við höfum verið að upplifa. Að því leytinu til tel ég að hafi skort á varfærni þegar að núgildandi stefna var lögð fram og við sjáum að þetta er mikil umskipt á mjög skömmum tíma. Það er að segja gert ráð fyrir hagvexti allt tímabilið sem að síðan snarsnýst við og ríkissjóður er ekki með halla næstu árin. Þannig að þá hefur eitthvað farið úrskeiðis í þessari vinnu á sínum tíma. Held ég að hv. þingmaður getur verið sammála með það. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég ætla kannski ekki að fjölyrða neitt það. Hins vegar var raunvöxtur útgjalda árið 2017 á toppi hagsveiflu 2016 kannski eitthvað sem við gætum skoðað í því tilliti. Hins vegar var gert ráð fyrir meiri afgangi. Nú erum við hins vegar að horfa fram inn í þær aðstæður að það er hjaðnandi hagvöxtur og spáð samdrætti. Og þá er auðvitað mikilvægt að við horfum bara á þetta grunngildi varfærni að aðhaldsstigið verði ekki meira en svo að það auki, það má alls ekki auka á samdráttinn eða minnka hagvöxtinn en meira umfram það sem við köllum aðlögun eða svona sjálfvirk sveiflujöfnun skatta og bótakerfa. Og ég veit að hv. þingmaður, ég bara trúi ekki öðru en að hv. þingmaður sé mér sammála það þegar við horfum á þetta sjónarmið, þetta grunngildi sem er varfærni. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Já, ég er sammála honum með það að auðvitað má það ekki vera hlutverki ríkisvaldsins að dýpka niðursveifluna. Það er nú nokkuð ljóst og á því leytinu til er ég á sammála honum með það. En
En svo líka annað mál, svo ættum við kannski að ræða í þessu samhengi. Það eru áform þjóðarsjóðinn, hvort eigi ekki bara að leggja þau áform til hliðar og nota þá þær sem að tekjur sem að voru ætlaðar í þann sjóð þá til uppbyggingar innviða og fjárfestinga hins opinbera til þess að vega þá á móti þessum samdrætti sem er fyrirsjáanlegur. Ég held að það sé mikilvægt að skoða það. En þegar ég tala sem sagt, að þessi ekki gætt nægilega varfærni, þá átti ég fyrst og fremst við þessa vinnu sem var við gerð núgildandi stefnu, að menn voru og bjartsýnir. Ég held að það blasir nokkuð við. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir fína ræðu. Mér langar aðeins að spyrja, því hér að velta fyrir ykkur hvað var að gera við þessar aðstæður sem blasa hér við, og þetta kemur margt til greina. Og mér langar aðeins að kalla eftir afstöðu hv. þingmanns til þeirra þátta sem myndu styrkja tekjuúrræði hins ríkisins, og þá ég sérstaklega við auðlegðarskatt sem við höfðum hér árum áður en hefur núna fallið niður. Það verður fróðlegt að heyra skoðun hans á því og hvort það komi til greina að innleiða slíkan skatt á nýjan leik. Við erum að sjá það eignaójöfnuður, og nú er ég að fókusera á eignaójöfnuðinn, ekki tekjujöfnuðinn sem er talsverður á Íslandi. Eignaójöfnuður í Íslandi er talsvert hár og það eru nokkrar staðreyndir sem mig langar að minnast á í þessu samhengi. 1% ríkustu Íslendinganna á meiri hreinar eignir en 80% Íslendinga. 1% á meiri en 80%. Og ef við stækkum aðeins hópinn, tökum 5% ríkustu Íslendinganna, þá eiga þeir næstuði jafn mikið nettóeignum og hin 95%. Þannig að við sjáum að hér er svo sannarlega vitlaust skipt, ef svo má segja. Og tæplega helmingur allra hreina eigna sem var til á árinu 2016 rann til ríkasta 10% landsmanna. Tæplega helmingur nýrra eigna rann til topp 10%. Þannig að við sjáum að eignaójöfnuður er talsverður hér á landi, og ein leið til að bregðast úr honum á sama tíma og við værum að styrkja tekjuúrræði hins opinbera til að meðal annars mæta þeirri niðursveiflu sem við erum núna að upplifa, þá væri það að innleiða hér auðlegðarskatt, og við getum hugsanlega haft hann tekjutengdan jafnvel. Það væri ný útfærsla að hafa tekjutengdan auðlegðarskatt til að tryggja það að það fólk sem myndi greiða skattinn hefði í raun og veru ekki bara eignir heldur líka einhverjar tekjur til að mæta þeirri skattheimtu. Þannig að það verður fróðlegt að heyra það svona í þessu stutta andsvari hvort hv. þingmaður og jafnvel hans flokkur hefur tekið afstöðu til auðlegðarskatts. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég get nú sagt það að Miðflokkurinn hefur nú ekki neitt sérstaklega mótað sér stefnu hvað auðlegðarskatt varðar. Slík skattheimta þarfnast náttúrulega bara rannsóknarvinnu, skýrslugerðar og kosti og galla og svo framvegis. Það hefur verið sjónarmið í þeirri skattlagningu að þá muni féð leita erlendis og þá er kannski tilgangurinn ekki réttur. En þetta er eitthvað sem við höfum svo sem ekki rætt innan okkar raða, en ég vil þó segja það varðandi bara þessar aðstæður sem við erum í núna, og þá tel ég óskynsamlegt að fara í einhverjar sérstakar skattahækkanir. Við þurfum að örva efnahagslífið og ég held að það sé svona hagfræðilega ekki alveg rétt á þessum tímapunkti, en hins vegar tel ég skynsamlegt að ríkisstjórninni að hafa frestað lækkun bankaskattsins. Ég hef talað fyrir því hér að svo beri að gera og hef ekki verið sammála þessari stefnu ríkisstjórnarinnar þegar kemur að skattlagningu að létta á skattlagningu á fjármálafyrirtækin. Ég minni á það að það er ekki bara bankaskatturinn sem átti að lækka núna, heldur er búið að lækka gjaldið til innstæðutryggingasjóðsins og síðan lækkar einnig gjaldið til fjármálaeftirlitsins, þannig að það er búið að lækka stóð til að lækka 3 skattstofna á fjármálafyrirtækin. Þannig ég tel að ríkisstjórnin hafi þarna gert rétt með því, eins og ég skil, komið fram hjá hæstv. Fjármálaráðherra að til standi að fresta
þessari lækkun á bankaskatti. Þannig að þarna nú svona eitthvað í skattendurinn sem væri hægt að gera strax án þess að það hefði áhrif á almenning. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, það má alls ekki misskilja minn málflutning. Ég tel að við skattleggjum okkur ekki upp úr þessum samdrætti sem við erum að upplega hér, alveg þvert á móti. Ég er kannski að benda hér á glötu tækifæra. Við hefðum átt að innleiða hér talsvert skynsamlegra og sanngjarnara skattkerfi þegar það var hægt, þegar við vorum á hátindi uppsveiflunnar, en á það var ekki hlustað. Og núna þurfa sjálfsögðu það ríkissjóður á tekjum að halda. Peningar vaxa ekki á trjánum, þeir vaxa hjá fólkinu og fyrirtæki í landinu. Þannig að við þurfum einhverjum hætti að afla þeirra tekna sem krefjast þeirra innviða sem við erum svona flest sammála um. Ég er sammála varðandi hv. þingmann varðandi bankaskattinn. Mér fannst það mjög sérkennileg forgangsröðun að lækka hér bankaskattinn um 8 milljarða á einu ári. Það er einungis bara að vera að fresta lækkun hans um 1 ár. Ég held að það dugi ekki. Ríkisstjórnin ætlar að afnema bankaskattinn sem myndi kosta, eða lækka bankaskattinn um 18 milljarða króna á 4 árum. Það er gríðarlega há upphæð á sama tíma og velferðarkerfið, menntakerfið er að fara að fá talsvert högg vegna samdráttarins. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni og er honum alveg sammála með það að þessi fyrirhugaða lækkun bankaskattsins er óskynsamleg. Það sem annað er líka óskynsamlegt við þessa fyrirhuguðu lækkun sem nú á vonandi að fresta um 1 ár. Í fyrsta lagi tel ég að það ætti þá frestun að minnsta kosti um 3 ár. Miðað við það að hér sé bara að horfa fram á halla á ríkissjóði næstu árin. En það er að við höfum enga tryggingu fyrir því að neytendur í landinu komi til með að njóta góðs af lækkun bankaskattsins. Hæstv. fjármálaráðherra hefur sagt hér í ræðu að hann vonist til þess að við sjáum þessi merki að hvað varðar gjöld á ýmsa þjónustubankana og hugsanlega jafnvel bara vexti. Við höfum enga tryggingu fyrir þessu. Þess vegna held ég að það sé, og það er nú vaninn hefur verið, held ég að þegar þessi gjöld lækka að þá fari það nú bara í arðgreiðslur eigenda bankana. Þannig að ég sammála hv. þingmanni með þetta að bankaskatturinn að hann er óskynsamleg ráðstöfun til lengri tíma litið, sérstaklega í þessu árferði sem núna er fram undan. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta er mjög merkileg þingsályktunartillaga þar sem hún fjallar breytingu á fyrri þingsályktunum fjármálastefnu. Þetta er ekki endurskoðuð þingsályktun eins og ég skilði allavega með að við lögum 10. greinina á endurskoðun fjármálastefnu. Það sem sérstaklega sagt að endurskoðun fjármálastefnu á að taka til eigi færri ára heldur en 5. Þá kemst ég ekki upp úr þeim fáránleika sem birtist í þessari tillögu að þetta nái frá 2018 til 2022 að það sé verið að breyta eldri fyrir fjármálastefnu. Það er ekkert í sem sagt lögunum sem gerir ráð fyrir því að breyta fjármálastefnu, heldur þú leggur bara fram nýja fjármálastefnu til þá 5 ára fram í tímann en ekki aftur í tímann. Þetta rýmar dálítið skemmtilega sem að kannski komið því af við einmitt að sem sagt tilgangur fjármálastefnu er að uppfylla þessi grunngildi. Það að leggja fjármálastefnuna fram á að vera grundvöllur þess að grunngildin haldi. Með því að leggja fram fjármálastefnu þá ertu að sýna hvernig þú ætlar að fara varfærnislega með fjármál hins opinbera. Þannig að breyting á fjármálastefnu, ég skil ekki hvernig hún gæti flokkast sem varfærnislegs í sjálfri sér, því að það er verið að breyta skjali sem á að sýna varfærni. Þannig að þetta er svona eftir á varfærni og það getur aldrei verið varfærni. Þannig að ég var að velta fyrir mig hvort að hv. þingmaður hefur pælt í þessari 10. greininni hvort að hún hvort hann skilji þessa 10. grein
í tilliti til þessara þingsályktunar, hvernig það passar saman? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Þetta er vissulega áhugavert hjá hv. þingmanni hvernig hann hefur hugsað lög um opinber fjármál hvað þetta varðar. Við erum náttúrulega búin að vera að læra inn á þessi lög og nú í fyrsta skipti stöndum við frammi fyrir því að og einungis 14 mánuðum eftir að samþykkt var fjármálastefna ríkisstjórnarinnar að þá þarf að endurskoða hana. Þannig að jú, það er komið upp svona svolítið áhugaverð staða. Ég skal taka undir það með hv. þingmanni. En auk þess er það náttúrulega rétt hjá hv. þingmanni að maður verður kannski ekki varfærinn eftir að skaðinn er skeður. Að því leytinu til er þetta mjög áhugavert umræðuefni. En ég held að kjarni málsins sé þessi að þegar stefnan var unnin að þá hafi menn ekki bara horft heldur og ekki hlusta nægilega vel á þá sem gagnrýndu það sem lagt var upp með, það er að segja við höfum viðskiptaráð, við höfum samtök iðnaðarins og fjármálaráð sem öll vöruðu við því að þarna væri menn alltaf bjartsýnir í sinni vinnu og síðan kemur það á daginn og ég lít svo á að þar hafi menn náttúrulega ekki verið nógu varfærnir. Það hlýtur að vera niðurstaðan og núna erum við komin að því að það gekk eftir og við stöndum frammi fyrir því að þurfa að endurskoða ríkisstjórnin stendur frammi fyrir því að endurskoða þessa stefnu. Þannig að já, ég held á þess að ég geti farið svona djúpt í þessar pælingar hjá hv. þingmanni að þá geti ég verið sammála honum með þessu að við erum komin í svona svolítið sérkennilega stöðu en vonandi náum við að finna þó út úr því hvernig lögin eiga í raun og veru að virka þegar svona aðstæður koma upp á. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þarna kemur hv. þingmaður inn á svona áhugamál mitt í varðandi þessi lög um opinber fjármál, að læra inn á lögin eða læra hvernig þau virka. Þau eru nú einu sinni í gildi og við eigum að fara eftir þeim. Óháð því hversu vel við kunnum á þau. Sjálfsögðu eigum að kunna lögin því að þau eru í gildi. Það var undarlegt annað að svona í öðrum lögum að fólk geti bara hist og her sem sagt já, ég kann ekki alveg á lögin, þannig að ég er ekki alveg að fara eftir þeim núna. Eða ég er að innleiða þau, þannig að ég ætla ekki alveg að fara eftir þeim alveg strax. Ég veit að ég fór yfir á rauðu ljós, en ég er að innleiða það hjá mér svona í umferðarreglunum að fara eftir þeim. Þannig að ég sleppi því bara núna, gera það kannski næst. Við erum að sjá það einmitt að fyrri fjármálastefna var lögð fram til þess að sýna fram á sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi. En við erum líka að sjá fram á það núna í þessari endurskoðuðu, sem er ekki endurskoðun, heldur breyting, mjög skrítið, að það er staðfesting á því að fyrri fjármálastefna var ekki sjálfbær, varfærin, stöðug með festu og gagnsæi, heldur þarf nýja til þess að sýna einmitt varfærni og öll þessi grunngildi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég get tekið undir þetta með hv. þingmanni en það sem ég kannski lagði áherslu á í mínum málflutningi var að mér finnst það bara ekki nógu skýrt hvenær þarf nákvæmlega að endurskoða stefnuna. Við þurfum að hafa einhverja svona leiðbeiningar það. Hæstv. Fjármálaráðherra talaði skynsemi, jú, gott og vel, ég meina það er náttúrulega ákveðin rök út af fyrir sig og gott að vera skynsamur þegar kemur að fjármálastjórnum en þurfum við ekki að hafa þá til dæmis einhverja prósentur af verri afkoma af landsframleiðslu heldur en gert var ráð fyrir og svo framvegis. Hvenær erum við komin í þennan tímapunkt? Lögin eru nokkuð afgerandi með það að það þarf að vera, eins og ég segi, bara þjóðhagsvarúð eins og sagt er. Það eru nokkuð stór orð. Þannig að ég hefði talið og lagði áherslu á það að við hefðum einhverjar betri leiðbeiningar í þessum efnum.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mig langar að fara hér nokkrum orðum þessa fjármálastefnu í þessari stuttu ræðu hér. Fyrsta sem ég vil auðvitað vekja athygli á er auðvitað fjármálastefna ríkisstjórnar á auðvitað duga í 5 ár, en þessi stefna dugði einungis rúmt ár. Og það er miður. Við erum sömuleiðis að sjá að viðsnúningun í hagkerfinu er svo mesti í tæplega 30 ár að hruninu undanskildum. Og ég gat hér áðan í andsvari mínu við hæstv. Fjármálaráðherra að ríkisstjórnin getur ekki einungis verið að eigna sér góðan árangur í hagkerfinu, en að sama skapi verið að vísa ábyrgð niðursveiflunnar eitthvert annað. En auðvitað veit ég að hagkerfið er margslungið og það sem margt sem gerir sem er ekki á forræði ríkisstjórnarinnar eins og loðnubrestur og annað slíkt. Þannig að auðvitað gæti maður fullra sanngirni hvað það varðar. En engu að síður er vert að nefna sérstaklega hér að við vöruðum við þessu að stefnan sem við erum að ræða hér hafi einfaldlega verið óraunsæ. Með leyfi forseta þá sagði ég í ræðu minni í fyrra fjármálastefnuna gildandi sem við erum að breyta hér, þá sagði ég: Hér göngum við til atkvæða stefnu sem á að gilda óbreytt í 5 ár. Þetta er stefna sem fær falleinkunn hjá nánast öllum hagsmunaaðilum sem hana hafa lesið. Stefnan er sögð vera ógn við stöðugleikann, vera óraunsæ, ábyrgðarlaus, óvarfærin, ómarkviss, óljós, ósjálfbær, óskýr, aðhaldslítil, varasöm og trúverðug. Þetta er mat sérfræðinga og hagsmunaaðila. Tilvitnun lýkur. Þetta sagði ég í fyrra fjármálastefnuna. Og því miður er þetta að rætast. Við bendum sérstaklega úr þessu stóli að stefnan byggðist á að hér hagvöxtur, samfleytur hagvöxtur í 14 ár. Nú þekki ég hagsuna þokkalega vel og það hefur nánast bara aldrei gerst síðan Ísland byggðist. Við göngum hér í 7-8 ára sveiflum iðulega og það er óvarlegt að byggja svona lykilplagg, hvort sem það er fjármálastefna eða fjármálaáætlun, á svona óvarfærnum forsendum. Hæstv. ráðherra mun eflaust segja já, hann er skyldugur að fara eftir spá Hagstofunnar, en það er pólitísk ákvörðun hvað er í stefnunni annars vegar og í áætlunni hins vegar. Það er pólitíkin. Og það voru við að gagnrýna og ekki bara við í Samfylkingunni heldur fjölmargir hagsmunaaðilar. Meðal annars fjármálaráð. Fjármálaráð er sjálfstætt fyrirbæri sem ráðherra skipar og þetta ráð sagði að þessi stefna var óvarfærin. Þau sögðu að hér væri verið að vanrækja tekjuúrræði annars vegar og opinbera innviðauppbyggingu hins vegar. Það þarf ekkert að trúa Samfylkingarmannum Ágúst Ólafi þessum efnum. Þetta voru hagsmunaaðilar og sjálfstæðir matsaðilar sem bentu á þetta. Þetta á í sjálfu sér ekki að koma á óvart. Nú erum við upplega sveiflu í hagkerfinu. Við erum komin í samdrátt, fyrsta samdráttin síðan 2010. Landsframleiðslan er að dragast saman í fyrsta sinn eins og við óttuðumst í fyrra. Við erum að sjá að þessi sveifla er 100 milljarðar. 100 milljarðar. Og afkoma hins opinbera öllu óbreyttu mun versna 40 milljarða 2019. En hún mun líka versna næstu árin, því við erum að sjá að öllu óbreyttu, því við erum að sjá að landsframleiðslan er minnkað. Hún er minni til frambúðar. Þó að hagvöxtur taki einhvern tíma aftur við sér, þá er höggið til frambúðar. Og þetta högg eins og stendur í fjármálastefnunni er 40 til 46 milljarðar á hverju ári næstu 5 árin. Þetta er ekkert smá upphæð. Með þessu upphæð getum við tvöfaldað fjármuni í alla háskóla Íslands. Við getum fjórfaldað barnabótakerfi fyrir þessu upphæð. Við getum afnumið krónu á móti krónu skerðingu og öryrkjum 3 sinnum. En ekki að 1/3 eins og ríkisstjórnin er að gera í dag. Þannig að þetta er alvöru upphæð sem við erum að glíma við. Ráðherra hefur talað að það þurfa að leita til hagræðingar aðgerða, hefur sagt það, svara lítið hvers eðlis þær verða. Jú, hann hefur nefnt að það eigi að fresta lækkun bankaskatts 1 ár. Það er allt og sumt. Hann hefur sömuleiðis sagt að það eigi að þurrka upp afganginn á ríkissjóði, en það dugar ekki. Það dugar ekki til að mæta þessu höggi sem blasir hér við.
Þannig að við höfum eftir að fá þessi svör. Hverjir munu taka höggið á sig? Eru það öryrkjar eða aldraðir? Eru það námsmenn? Eru það kennarar eða hjúkrunarfræðingar? Eru það löggur? Það þarf einhverjar aðgerðir hér. Ég hef nú talað fyrir að hafa hér réttlátara skattkerfi. Ég vil hins vegar ítreka það að ég ekki að tala að við skattleggjum okkur upp úr þessu niðursveiflu. En það svo sannarlega hægt að hafa hér sanngjarnara skattkerfi. Ég sé enga sérstaka ástæðu að hafa hér kerfi þar sem veiðileyfagjöld, sem eru gjöld sem eru leyfi fyrir aðgang einum bestu fiskiauðlindum jarðar, að sú upphæð sé svipuð og tóbaksgjaldið, gjald sem við setjum á sígarettur, þannig það er 8–9% þjóðarinnar reykja. Og ég hef nú alveg talað ófeimið fyrir því að hér eru einstaklingar sem hafa breiðari bök en aðrir. Við höfum gríðarlegan eignaójöfnuð og við höfum hér 1% landsmanna sem eiga meira en 80%, og þetta hópur sem vel þolir hærri skattheimtu, ekki síst þegar dregur saman í hagkerfinu. Og við erum alveg ófeimin að benda á svona lausnir. Ég gat aðeins í andsvari mínu til ráðherra varðandi ferðaþjónustuna, svo ég undirstriki það, þá ég ekki að boða einhverja aukna skattheimtu á ferðaþjónustuna, þar sem ég átti hér við og sagði að tekjuúrræðin hafa verið vannýtt í fortíðinni. Við hefum átt að taka einhver svona skref þegar vel gekk hjá þeirri grein, þannig það glata tækifæri hvað það varðar, og getur vel verið að sé ekki rétti tíminn að innleiða þær núna á þessu stigi í hagsveiflunnar. Mér langar sömuleiðis aðeins að fara yfir forsendurnar næstu árin. Það er að segja ákveður þessi nýja stefna, sem ég held að væri nú kannski ekki langlíft heldur, og það verður alveg hrikalegt að við farum að breyta fjármálastefnunni sem á að vera stabil í 5 ár á hverja einasta ári. En það er mjög áhugavert að hér er gert ráð fyrir að gengi krónunnar eigi að haldast óbreytt næstu 5 árin. Í hvaða heimi eru menn eiginlega? Raungengi ekki nokkurs gjaldmiðils innan OECD hefur sveiflast jafn mikið og krónunnar undanfarin 15 ár. Krónan sveiflist kemur nú engum óvart. En hér er gert ráð fyrir að gengi krónunnar verði óbreytt næstu 5 árin. Það er sömuleiðis spáð því að verðbólgan verði bara svipuð og hafði verið spáð. Það er mikil óskhyggja. Við sjáum bara nú þegar hefur krónan fallið á einu ári 13%, 13% stig, og það er svona þumaputtaregla, 1/3 af því fer inn í verðlagið. Þannig að bara sú lækkun ætti að skila sér til 1–2 ára í 4% verðbólguhækkun. Auðvitað vona ég að það gerist ekki. En við sjáum þá, ég held að gengi muni gefa eftir meira, jafnvel í haust, þegar ferðamanna straumurinn minnkar aðeins meira. Það er sömuleiðis forsenda hér að hagvöxtur eigi að taka bara mjög fljótt við sér á næsta ár og næstu árum. Það er líka heilmikil bjartsýni. Við erum að sjá að viðskiptakjör eru að versna út í heimi, það er óróleiki í hagkerfinu víða, og það blasir við hér erfið staða í ferðaþjónustunni. Hér er flugfélag að fara á hausinn, önnur flugfélag hafa verið að draga saman, við erum að sjá loðnubrest breytt hitast til sjávar, þannig að það eru talsverðar blikur á lofti hvað þetta varðar. Atvinnuleysi á að breytast lítið frá fyrri spám, þrátt fyrir að bara í mars urðu 1600 manns atvinnulaus. 1600 manns. Núna voru 6.800 manns atvinnulaus, það bættust við 1600 manns. Þetta er eins og að allur vinnumarkaðurinn á Ísafirði hefði mist vinnuna á einu bretti. Og hvert prósentustig aukna atvinnuleysi kostar 6,5 milljarð. 6,5 milljarð. Þannig að þetta er líka vafasöm forsenda að mínu mati. Herra forseti, þannig að við þurfum að fá kannski betri umræðu þetta bæði innan nefndarinnar og sömuleiðis kannski í þessum sal þessar forsendur sem þetta byggir á. Við sjáum sömuleiðis að við út af samhliða þessari breytingu á stefnunni erum að fara að ræða fjármálaáætlunina, og við eigum eftir að fá tillögur ríkisstjórnarinnar breytingar á fjármálaáætlunni. Við erum annars að tala stefnuna og svo áætlunina. Í áætlunni þar sjáum við pólitíkina, og við sjáum nú þegar í fjármálaáætlunni, sem að sjálfsögðu breytast eitthvað út af hagtölurnar eru breyttar. Við sjáum að þar voru nú ýmis slæm tíðindi, eins og bara það næstu 5 árin átti fjármunir í húsnæðisstuðning að lækka 19% samkvæmt núgildandi áætlun. Samgöngumál áttu að lækka 15% næstu 5 árin. Menning og listir og æskulýðsmál áttu að lækka 7%.
Hjúkrunarþjónusta, hjúkrunarheimili átti að lækka 4% næstu 5 árin og þetta allt tölur sem eiga bara eftir að versna. Þegar þær eiga bara eftir að versna vegna þess að þetta áætlun sem byggðist á eldri hagspá sem núna orðin talsvert svartari, herra forseti. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og hafa því 1 mínútu til umráða í hver sinn. Fyrstur veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, nú það svo að við höfum rætt það áður hvort að hin undirliggjandi hagspá fjármálaáætlunar eða eftir atvikum fjármálastefnu sé of bjartsýn og hvort að það kunni að vera rétt sem að hv. þingmaður sannarlega nefndi hér á sínum tíma að hagþróunin yrði með eitthvað öðrum hætti. En þegar sú umræða fór fram á sínum tíma að þá var hv. þingmaður að leggja til meiri ríkisútgjöld og hækkun skatta. Nú, ef maður mátar þá stefnu sem að hann þá talaði fyrir við þann veruleika sem að nú blasir við, þá þetta efni til þess að spyrja, hefði það nú verið skynsamlegt að taka þetta 25 til 35 milljarða í viðbótar skatta, að vera með það núna í gildi og vera með útgjaldastigið hærra heldur en raun ber vitni, hefði það verið góð stefna. Og hvað eigum við að gera annað heldur en að byggja á opinberum hagspám? Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, svarar andsvari. Herra forseti, á það var einmitt bent á þetta í fyrra, meðal annars af fjármálaráði, að ríkisstjórnin væri að fara verstu leiðina. Þau voru að hækka ríkisútgjöld á vissum sviðum, skildu önnur eftir, og að lækka skatta. Og að lækka skatta á sama tíma. Þetta var gert á tímum mikillar þenslu. Þetta var bent á sem hagstjórnarmistök. Það sem við lögðum til hér í Samfylkingunni var, jú, við getum hækkað vissa skatta, við viljum ekki hækka skatta almennt á fólk í landinu, en við töluðum fyrir því og gerum alveg enn að auðlindagjöld geta verið hærri hér. Auðlegðarskattur sem var upp í 10 milljarðar þegar hann var hæstur, hann getur alveg verið hér. Byrjum kannski á 4 milljarðar króna auðlegðarskatti. Þetta telur allt inn í ríkisreksturinn. Og svo má ekki gleyma því að þegar við vanrækjum opinberar fjárfestingar, þá kemur þá niður á hagvöxtunum til lengri tíma. Það góð fjárfesting að fjárfesta í hinu opinbera. Því ef við vanrækjum það, þá kemur það niður á okkur í framtíðinni. Auðvitað veit ég að það engin einföld leið hvað þetta varðar. Og auðvitað veit ég að það margt í þessari niðursveiflu sem ekkert ábyrgð ráðherrans, en engu að síður það margt í hagstjórn sem mætti betur fara og við höfum í Samfylkingunni og aðrir flokka bent á með ábyrgum hætti hvaða leiðir hugsanlega hægt að fara. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ef það var þannig að við vorum með áætlun sem að hentaði illa á í hagvaxtarskeiði að vera þá að lækka skatta, þá bara bendi ég á það að nú allt breytt og nú einmitt góður tími til að lækka skatta. Við gerðum ráð fyrir því að skattalækkanir myndu taka gildi í skrefum á áætlunartímabilinu. Þannig að með þessum sömu rökum, með þeim rökum sem voru notuð gegn skattalækkun á sínum tíma, þá hljóta menn að vera sammála skattalækkuninni núna. Þess vegna undarlegt að hv. þingmaður komi hér upp og tali enn og aftur fyrir skattahækkunum. Eða hefði hann kannski ekki viljað lækka skattana aftur sem hann fannst svo góð hugmynd að hækka 25 til 35 milljarða hérna í fyrra og hittifyrra, sem að sjálfsögðu dregur kraft úr hagkerfinu. Ég verð bara að segja gagnvart öllum þeim gagnrýnisröddum sem hafa komið fram, sem að margar eru bara svona uppbyggilegar og góðar til lengri tíma og við tökum með okkur meðal annars við undirbúning þessara stefnu, að þá hef ég bara ekki séð merkin að við höfum farið út á sporinu. Við sjáum þau ekki í kaupmætti heimilanna. Við sjáum ekki merkin að við höfum verið á rangri leið í skuldaþróun ríkisins. Við sjáum þau heldur ekki í verðbólgu og við sjáum þau ekki í vaxtastiginu eða lánskjörum ríkisins. Ágúst Ólafur Ágústsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, sér hæstv. ráðherra engin merki að við höfum farið út á sporinu. Við erum að upplifa hér mesta viðsnúning í hagkerfinu í tæplega 30 ár að hruninu undanskildu. Við erum að sjá að allar hagspár eru á niðurleið, flestar, að hér séu horfur séu að versna, herra forseti. Og margar hverjar eru með þessar mínum mati of bjartsýnar. Við erum að sjá að 1600 manns urðu atvinnulaus í síðasta mánuði. Þannig að við erum að sjá það að hagstjórnin í dag ekki neitt til að hrópa eitthvað húrra fyrir.
Og aðeins varðandi skattana. Samfylkingin hefur svo sannarlega staðið fyrir skattalækkunum þegar við vorum stjórnvöld. En við höfum lækkað skatta á venjulegt fólk. Við höfum lækkað tekjuskatt einstaklinga með því að hækka persónuafsláttinn. Við lækkum þessa fjármagnstekjuskattinn. En hvernig gerðum við það? Við innleiddum frítekjumark. Sem afnám þess skatts á 90% skattgreiðenda. Við höfum að lækka skatt á fyrirtæki, en hvernig gerðum við það? Við innleiddum skattafrádrátt vegna fjárfestinga í hlutabréfum í nýsköpunarfyrirtækjum. Við lækkum virðisaukaskatt með átakinu Allir vinna. Þannig að já, það vel hægt að lækka skatta, herra forseti, en við skulum að gera þá í þágu fólksins í landinu en ekki í þágu auðmanna og stórútgerðar, herra forseti. Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar. Herra forseti, ég hlustaði af athygli á ræðu hv. þingmanns. Það olli mér hins vegar vonbrigðum hvernig hann nálgast viðfangsefnið vegna þess að nú, eins og oft áður, að þá glasið hálftómt. Það yfirleitt þannig hjá hv. þingmanni því miður. Ég vil bara spyrja hv. þingmann, hvaða tillögur hann með? Við erum auðvitað að glíma við niðursveiflu í efnahagslífinu, það verður ekki deilt. Ég vona að hv. þingmaður deili þeirri von og þeirri bjartsýni sem ég hef þó að þetta sé mjög tímabundin niðursveifla. Og hvernig telur hv. þingmaður að það sé eðlilegt að stjórnvöld grípi til aðgerða? Hvað það sem hv. þingmaður vill sjá að það sé gert öðruvísi heldur en gert í nýrri fjármálastefnu og endurskoðun á þeirri fjármálaáætlun sem liggur fyrir? Vegna þess að það eitt að gagnrýna, annað að koma síðan með ábendingar sem eru uppbyggilegar sem að því miður virðast ekki henta hv. þingmanni mjög vel. Ágúst Ólafur Ágústsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Herra forseti, ég var gagnrýndur úr þessum stól í fyrra fyrir að vera of svartsýnn og nú ég gagnrýndur sömuleiðis. En ég segi það, hv. forseti, það kannski betur verið hlustað okkur sem voru með þessi varnaðarorð hér í fyrra. Og aftur, hv. stjórnarþingmenn þurfa ekkert að taka mark á okkur í stjórnarandstöðu. Hlustið bara á hagsmunaaðilana, Samtök atvinnulífsins, Viðskipta- og verkalýðshreyfinguna, fjármálaráð sem hv. ráðherra skipar. Þeir voru öll á svipuðum nótum. Þessi orð koma frá hagsmunaaðilum að stefnan væri ógn við stöðugleikann, óraunsæ, ábyrgðarlaus, óvarfærin, ómarkviss, óljós, ósjálfbær, óskýr, aðhaldslítil, varasöm, ótrúverðug. Þetta eru allt orð sem kom úr umsögnum hagsmunaaðila núgildandi stefnu, herra forseti. Og ég hef svo sannarlega ekki verið feiminn að benda á leiðir til að bæta hér úr Ég hef einmitt verið ófeiminn að tala ákveðnar skattabreytingar og einmitt verið skammað fyrir það hv. þingmanni að boða hér ekkert nema skattahækkanir. En ég ófeiminn að fara yfir þær hugsanlega tekjuleiðir sem ríkið ætti svo sannarlega að skoða, hvort sem það í þenslu eða í samdrætti. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason veitir andsvar síðara sinni. Herra forseti, það auðvitað hægt að vera hér með langa runu af einhverjum innihaldslausum orðum. Ég var að spyrja hv. þingmann að því hvernig hann teldi rétt að bregðast við þeim aðstæðum sem nú eru. Hann gefur þó til kynna að hann velti fyrir sér að sækja aftur í gamlan sarp, sinn eigin sarp, sem að hækka hér skatta á almenning og fyrirtæki. Það það sem hv. þingmaður ætlar að grípa til, sem auðvitað leið sem að menn hafa notað hér með skelfilegum afleiðingum. Það rétt, hv. þingmaður, að einu úrræðin sem Samfylkingin og hv. þingmaður sem fulltrúi Samfylkingarinnar í fjárlaganefnd hefur hér fram að færa við umræðu fjármálastefnu, nýja fjármálastefnu eða endurskoðun hennar, að hækka hér álögur á almenning og fyrirtæki? Já eða nei? Eða eru einhver önnur úrræði í hans huga, til dæmis að gefa þess eftir af því sem tekið af almenningi og fyrirtækjum? Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, svarar andsvari seinna sinni. Herra forseti, svo ég sé algjörlega skýr, Samfylkingin ætlar ekki að auka hér skatta á almenningi í landinu. Ætlar ekki að gera það. En hv. þingmaður
virðist vera haldin þeirri villuhugmynd að skattarnir vaxi eða peningar vaxi bara einfaldlega á trjám. Ef við ætlum að fjárfesta ykkar loforð og okkar loforð, þá þurfum við skatttekjur. Við þurfum skatttekjur. Og ég veit ekki betur en að Sjálfstæðisflokkurinn var sá flokkur sem var með stærsta loforð í aðdraganda síðustu kosninga, 100 milljarðar. Ég sá hvergi í kosningastefnuskrá neins flokks orðið 100 milljarðar, en það stóð í kosningaloforði Sjálfstæðismanna þar sem þeir ætlaðu að setja í opinbera innviðauppbyggingu. Veitu, hvaðan áttu þessi 100 milljarðar að koma, hæstv. Forseti? Við höfum ítrekað bent hér á að það er fullkomlega óeðlilegt að lækka hér veiðileyfagjald 3 milljarða og hafa það svipað hátt og tóbaksgjaldið. Við höfum ítrekað kallað eftir því, af hverju má ekki skoða hér auðlegðarskatt á sama tíma að við höfum hér vaxandi eignaójöfnuð? Af hverju má ekki ræða það, af hverju þarf fjármagnstekjuskattur að vera lægstur á Íslandi af öllum Norðurlöndunum? Af hverju þarf að vera lægstur hér? Þetta eru tekjuræði sem við höfum verið ófeimin að ræða og ég hef svo sannarlega verið það, hæstv. Forseti. Willum Þór Þórsson, 89. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Hæstv. Forseti. Þakka hv. þingmanni ræðuna. Hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson hóf sína ræðu á því að nefna stefna ríkisstjórnar ætti að duga í 5 árum, hefði bara dugað í rúmlega ár. Fylgdi því svo eftir með að segja að hér væri mesta áfall í 30 ára hagsögu, síðastliðin 30 ár. Hv. þingmaður leiðrétti mig ef þetta var ekki svona á þessum nótum. Hv. þingmaður eiginlega færði síðan rök fyrir því að við varum hér að fylgja eftir þeirri þjóðhagsspá sem við höfum til og liggur til grundvallar. Og ég er sammála hv. þingmanni við það að við skattleggjum okkur sannarlega ekki út úr þessari snöggu niðursveiflu. Mig langar að spyrja út í áætlanir almennt. Er ekki áætlanir einmitt til þess að geta brugðist við, markvisst við breytingum, en ekki binda okkur í fyrirframgengnar niðurstöður? Og heldur geta breytt með skynsamlegum hætti þegar grundvallarforsendur breytast eða hafa brostið eins og í þessu tilviki. Er það ekki sú festa sem að grunngildi laganna knýr á um? Ágúst Ólafur Ágústsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Herra forseti, sko auðvitað þurfum að sýna festu. Það er einmitt sem við vorum að draga hér upp í fyrra og erum að gera hér núna. Sko, þessi niðursveifla sem við erum að upplega núna á ekki að koma mjög á óvart. Það voru fjölmargir aðilar sem vöruðu við því. Við mörg í stjórnarandstöðunni og víða bentum einmitt á það að það væri óvarlegt að gera ráð fyrir 14 ára samfleytu hagvaxtarskeiði. Við bentum einmitt á það að það væru blikur á lofti. Og nú er komin þessi samdráttur sem við töluðum í fyrra. Þannig að það er ekki hægt að segja að hér sé eitthvað dæmi um einhverja festu og ábyrg vinnulag, því við getum sagt að við sögðum ykkur þetta í fyrra, þið bara hlustuðu ekki á okkur og það er mikil vonbrigði. En svo finnst mér auðvitað byrja að uppfæra áætlun og annað slíkt, en mér finnst menn vera að rugla oft að spá með áætlunum. Sko þessar hagspár, þessar spár sem allt byggist á eru einfaldlega of bjartsýnar og óraunsæðar og byggjast á óskhyggju. Það er allt til að hafa áætlun sem gerir ráð fyrir einhverju mjúkri lendingu eða snertilendingu. En við þurfum að hafa spár sem eru raunsæjar. Og það er ekki raunsætt að gera hér ráð fyrir að gengi íslensku krónunnar haggist ekki á næstu 5 árum. Það er ekki raunsætt að gera ráð fyrir að olíuverð breytist ekki neitt eða verðbólga hækki ekki og svo framvegis og svo framvegis. Þá veitir andsvar öðru sinni hjá 29. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Hv. þingmaður kann að hafa misskilið spurninguna. Ég er að tala um festuna í fjármálastefnu ríkisstjórnar. Og það er það sem skiptir máli og þann fyrirsjáanleika sem er til dæmis nauðsynlegur til þess að peningamálastefnan togi í sömu átt. Og við erum nú nýverið búin að sjá það að Seðlabankinn hefur hér lækkað vexti. Það kann að vera vegna þess að það er aukin festa í lagaumgjörðinni almennt. Hv. þingmaður nefnir hér það að aðalstigið hafi ekki verið nægilegt og fjármálaráð hafi gagnrýnt það. Það er sannarlega rétt, afkoman var ekki mikil. Hún tekur þó við þessari snöggu niðursveiflu að 3/4 hlutum til. Og síðan er byggt hér inn í og verið að bregðast við gagnrýni fjármálaráðs, ekki satt, hv. þingmaður, með óvissu svigrúmi.
Ég velti upp þeirri spurningu hér. Telur hv. þingmaður að þetta óvissusvigrúm hefði þá átt að vera með? Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, það er mjög ánægjulegt að hér var nefnt óvissusvigrúmið. Ég gat ekki komið inn á það í ræðu minni. Óvissusvigrúmið, þetta er nýtt hugtak. Þetta er ekki í lögunum. Hér er verið einfaldlega mínum að þetta vera að fela fyrir hann halla á hinu opinbera. Hér er verið að setja til hliðar hallan. Á sama tíma getur ráðherra sagt, já, fjármál ríkisins eru í jafnvægi eða fyrir ofan núllið. Þetta finnst mér ekki vera góð vinnubrögð eða góð pólitík. Og hvort sem það ætti að vera meira eða hærra, það verður bara að koma í ljós. En þetta óvissusvigrúm, og það má vel sjá þetta í fyrstu töflunni í fjármálastefnunni, er mjög sérkilegt að mínu mati að þetta sé einfaldlega ekki bara í afkomutölu hins opinbera hvað þetta varðar. En það er auðvitað holur hljómur að tala um einhvern fyrirsjáanleika þegar við vorum bara hérna fyrir örfáum mánuðum að tala nákvæmlega með þessum hætti eins og hér er verið að gera. Og núna erum við að tala um höggið á þessu opinbera að vera í 40–46 milljarða, ekki bara 2019 þegar niðursveiflan heldur líka næstu 5 árin. Hver er fyrirsjáanleikinn í því? Ríkisstjórnin slær skollaeyrum við öllum svona varnaðarorðum og við bara sá sólskinið á sama tíma sérfræðingur til sérfræðingur og stjórnarandstöðuþingmaður bendir á hugsanlega dregur eitthvað ský fyrir sólu. Forseti minnir á umsaminn ræðutíma sem 1 mínúta í hverju andsvari, en þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, mér langar hér í andsvör og þau eiga svo sem jafnvel frekar erindi við stjórnarþingmenn ef svo væri staðan að einhver þeirra hefði hætt sér á ræðulistan. En af þeim 8 sem nú eru þar á lista er engin stjórnarþingmaður, þannig að ég verð að spyrja hv. þingmann Ágúst Ólaf. Mér langar til þess að aðeins ég er að velta fyrir mér þessum orðum í þingsályktun svigrúmið einmitt sem að hv. þingmaður var að ræða hér. Það kemur fram að staðan er svo að menn þurfa að draga lærdóm af þeirri stöðu sem upp er komin, byggja mögulega meira svigrúm inn í fjármálastefnuna, hafa það með gegnsæjum hætti og mig langar til að heyra í hv. þingmanni hvaða augum hann lítur á það er nú svo sem aðeins komið fram núna í síðasta andsvari, en hvort að það ætti að vera með það fyrir augum að koma í veg fyrir þessa stöðu aftur. Þess að samankomin finnst stjórnmálin og stjórnarandstöðu, þá er þetta ekki boðlegt að hér skuli einhvern veginn endurtekið vera þannig að við séum alltaf í baksýnisspeglinum af því að plöggin sem hér eru lögð fram hafa stuttan líftíma. Sér hv. þingmaður það fyrir sér að við gætum í alvöru farið út í og náð breiðri samstöðu að vinna þetta öðruvísi með meira gegnsæi og einhverju meira svigrúm og það væri þá til heilla? En minni forseti á ræðutíma. En nú svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, já, ég held það og ég hef mikið álit reyndar á, fyrst ég á að fara að svara fyrir stjórnarþingmenn sem ég auðvitað ekki að fara að gera, þá hef ég reyndar mikið álit á formanni fjárlaganefndar, honum Willum Þórsinni. Og ég held að við deilum alveg þeirri skoðun, svo ég svara andsvari hv. þingmanns og líka tala hans til formann nefndarinnar að hversu mikilvægt það er að virða þessi grunngildi opinberra fjármála. En við sjáum að það eru þessi 5 gildi, það eru sjálfbærni, varfærni, stöðugleiki, festa og gagnsæi. Og í rauninni er ekkert af þessu uppfyllt með fullri sanngirni. Og við þurfum eiginlega einhvern veginn að virða þessi grunngildi fyrst við erum að setja þessi lög. Þessi lög eru í sjálfu sér ekki gömul, lög opinber fjármál eru bara frá 2015. Það skiptir máli að hér takist vel til og ég held að það sé einmitt ekki að gera. Og við eigum að vera mjög viljug til að breyta bæði stefnu og áætlun ef þörf krefur. Við sáum það eins og við fjármálaáætlun í fyrra, fengum fjölmargar umsagnir, en fjárlaganefndin breytti engu, sem er svolítið sérkennilegt að við séum að halda hér umfangsmikla fundi á vegum fjárlaganefndar og fá allar þessar umsagnaraðila sem eru að gefa álit 5.000 milljarða króna áætlun og við gerum engar breytingar með fyrir þingsins. Það er svolítið sérkennilegt að mínum mati. Þá veitir andsvar seinna sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka andsvari kærlega og eiginlega vonast til þess að þegar ríkið sest hér eftir þessa umræðu að við náum hér öll saman að móta að draga lærdóm sameiginlega af þessu til þess að laga þessi vinnubrögð. Mig langar til að biðja hv. þingmann að setja á sig spádómshattinn. Hann nefndi hér áðan hagræðingaraðgerðir sem væru fyrirsjáanlegar í komandi fjármálaáætlun. Nú er það svo að
að það hafa verið svona fordæmalítil aukning ríkisútgjalda í rekstur ýmiss konar annars vegar og síðan stórbrotin loforð innviðauppbyggingu. Þetta ekki einfalt verkefni sem bíður ríkisstjórnarinnar hæstvirtrar núna. Hvað telur hv. þingmaður að hvernig myndi hverjir taka höggið á sig, eins og hv. þingmaður orðaði það áðan? Hvar sæirðu fyrir þér? Og ég biðst forláts á að vera að fara í þessar æfingar hér, en ef þetta það sem í boði hér, að eiga þessar umræður eingöngu við stjórnarandstöðuþingmenn, þá verður bara svo að vera. Þannig að ég bið hv. þingmann að fara í þessar æfingar með mér. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, spennitreyja, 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 spennitreyja. 10 sinnum kom orðið spennitreyja í umsögn fjármálaráðs fjármálaáætlunina. Þannig að jú, við erum að setja okkur sjálf í ákveðna spennitreyju. Þetta segir fjármálaráð, sem aftur sjálfstætt ráð sem hæstv. Fjármálaráðherra skipar. Þannig að vandinn getur verið heimatilbúinn hvað þetta varðar. Hv. þingmaður spyr líka hvernig við mildum við höggið. Jú, við þurfum að milda höggið. Ég talsmaður þess að við eigum að nota ríkisfjármálin einmitt til að milda höggið. Við eigum að dusta rykið af kenningum Keynes sem einmitt talað hlutverksins opinbera í niðursveiflu. Að við innleiðum hér sveiflujafnandi hlutverk ríkisins einmitt til að verja hér velferðarkerfið, skólann og svo framvegis. Það gerum við bæði með breytingum og áherslum í ríkisfjármálum og meðal annars í skattheimtu. Við getum ekkert verið að tala ríkisfjármál án þess að tala skatta og hvar skattbyrðin á að vera og hvort við eigum að draga úr henni eða auka hana. Þannig að það stóra pólitíkin í þessu máli sem hægri menn eru allt of feimnir að ræða að mínum mati. Andsvari lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, stígur á stokk formalistinn mikli sem vill bara að það sé verið að fara eftir lögum, því að þetta ákveðið fordæmi sem verið að setja hérna. Það verið að grípa til endurskoðunar ákvæðis laga opinber fjármál í fyrsta skipti og það tiltölulega strangt orðalag í þeirri grein þjóðarvá og efnahagshrun og álíka atriði sem þó ekki talin upp, en þau hljóta að þurfa að vera álíka alvarleg og þessi hugtök að ræða. Það einnig talað að endurskoðuð fjármálastefna, ekki breyting á fjármálastefnu, heldur endurskoðuð fjármálastefna, gilda til 5 ára. Þetta hérna hvorki endurskoðuð fjármálastefna né til 5 ára því að hún virkar aftur í tímann og það nú hægt að telja þau ár með. Í umræðunni hefur komið fram að það sé nú varfærni að endurskoða fjármálastefnu, en það var fyrri fjármálastefna greinilega ekki nægilega varfærin og það lýsir sér mjög vel í þeim orðum að orðið varfærni kemur 3 sinnum fram í fyrri eða gildandi fjármálastefnu. Einu sinni að það eigi að fara og vera varfærin, einu sinni til þess að skilgreina hvað varfærni og einu sinni til þess að nefna að það var nú gerð frávikagreining. Þó ekki það verið tekið tillit til þess að ef hún myndi vera uppfyllt að þá væri eitthvað svigrúm til þess að bregðast við því. Það verið að bæta því núna með einhverju óvissu svigrúmi sem ágætis hugmynd að ég tel. Það mætti kannski vera svigrúm eða þak í hina áttina mögulega á gjöld, þannig að ef hagvöxtur yrði þá miklu meiri heldur en spáð að það myndi taka frá þetta þessa freistnivanda sem oft verið talað fyrir ríkisstjórnin til þess að grípa þá til þessara auknu tekna af fullri hörku. Þannig að það væri einhver brems allavega þá í hinn þegar það varðar. Ástandinu hefur verið líkt í til dæmis eldhúsdagsumræðum af einum nefndarmanni í fjárlaganefnd, stjórnarmanni þar, sem ákveðinni snertilendingu í hagkerfinu. En á sama tíma þá erum við einmitt að bregðast við endurskoðun á fjármálastefnu út af þjóðhagsvá eða efnahagshruni sem að stjórnarmenn að kalla sem snertilendingu í efnahagsmálum. Það virkar ekki, þetta tvennt virkar ekki saman. Þannig að mér finnst rosalega eðlilegt að kalla eftir rökstuðningi fyrir því að endurskoðunarákvæðið sem virðist ekki vera notað, þó það eina sem hægt að nota til þess að leggja fram nýja fjármálastefnu,
Hvernig eru öll tiltæk ráð uppfyllt? Hvaða svigrúm í þessum tiltæku ráðum til þess að bregðast við þessari niðursveiflu sem í gangi? Ekkert fjallað það. Ekkert fjallað hvaða aðrar mögulegar aðgerðir að gera og hversu langt þær myndu ná. Ekki neitt fjallað það. Það heldur ekkert fjallað mögulegt hlutverk varasjóða sem hækkað einhverja 20 milljarða á milli sömu ára í fjármálaáætlun, gildandi fjármálaáætlun og þeirri sem lögð fram Alþingi með til umfjöllunar núna. Það ætti eðlilega að vera hægt að grípa eitthvað til þess. Það ekkert útskýrt hversu stór hluti af niðursveiflunni í varasjóðurinn að grípa. Þannig að eftir stöndum við með rosalega margar spurningar það hvernig verið að fjármagna þessa niðursveiflu ef að á að koma síðan niður núllinu og líka standa við þau verkefni sem búið að leggja fram í fjármálaáætlun. Og þegar kemur að spurningunum fjármálaáætlun þá fáum við skilaboð hérna í framsöguræðu og andsvörum að frysting jöfnunarsjóðsins sem var lögð fram sem stefna stjórnvalda í fjármálaáætlun til Alþingis, hún bara allt í einu ekkert með í kortunum. Hún var bara tilraun til þess að prufa ef það skyldu nást samningar það á meðan Alþingi væri að fjalla fjármálaáætlunina. Það ekkert boðlegt að Alþingi þurfi að fjalla þessa stefnu stjórnvalda sem að raungirist ekki eða þetta einhver svona Schrödingers áhrif þarna í gangi sem bara eru ekki boðleg fyrir Alþingi að þurfa að glíma við. Við erum nefnilega að glíma við alveg gríðarlegan skort á gagnsæi, bæði í fjármálastefnu og þá varðandi grunngildin, hvernig þeir eru uppfyllt, eins og ég talaði með varfærni áðan. Það ekkert útskýrt af hverju fjármálastefnan byggir á varfærnislegum sjónarmiðum. Það augljóslega ekkert gagnsæi í fjármálastefnunni og hvað það þessari breytingu á þingsályktuninni fjármálastefnu. Hvaða rök á ég að leita í varðandi þessi afkomuviðmið og þessar breytingar? Á ég að leita í því að það veri að breyta núgildandi fjármálastefnu og eru það rökin fyrir því að það sé verið uppfylla þessi grunngildi, því að það ekki verið að útskýra enn og aftur hvernig farið eftir grunngildunum hérna. Jú, það útskýrt að það sé nú varfærni að breyta fjármálastefnunni þegar að einmitt fjármálastefnan á að sýna varfærni. Þannig að mínu viti verið að viðurkenna að það var ekki farið af varfærni í gildandi fjármálastefnu. Það svo margt í þessu máli sem að veldur mér erfiðleikum. Ekki bara sem formalistinn ég. Því það ákveðnar mótsagnir í því hvernig framlagning stefnunar á að tryggja þessi grunngildi á móti því að að grunngildin séu tryggð með því að breyta henni. Þetta tvennt gengur ekki upp. Í tengslum við síðan fjármálaáætlun sem á að byggja á þessari fjármálastefnu, að þá erum við núna á allra síðustu metrunum með afgreiðslu á fjármálaáætlunum. Við erum búin að fá alla gesti í fjármálaáætluninni. Og við sjáum fram á einhverjar rosalegar breytingar á henni. Við höfum ekki hugmynd hvaða breytingar það eru, á hvaða málefnasviðum það eru, hverjar upphæðirnar á málefnasviðin eru, eða hvort það sé bara á afganginn og varasjóðinn, miðað við þær tölur sem púslar saman af afgangnum og varasjóðum ýmislegt, þá gæti maður hugsað að það gæti dugað fyrir þennan mun, maður bara ekki viss, maður sér það ekki, af því að til dæmis fjármálaáætlunin sjálf ekki gagnsæ. Það ekki hægt að ganga í þessar ábatagreiningar, kostnaðar og ábatagreiningar sem eiga að vera í fjármálaáætluninni. Það ekki hægt að ganga í forgangsröðunarlistan og segja allt í lagi, ef að það kemur niðursveifla og við náum ekki alveg eins miklum útgjöldum og tekjum á móti þeim til þess að uppfylla alla þá stefnu sem var lögð fram í fjármálaáætlun, að þá sjáum maður einfaldlega í forgangsröðunarlistanum í hvaða verkefni verður ekki farið. Það vantar algjörlega, þannig að maður alveg í myrkrinu með það hvað í ósköpunum við erum að glíma við með bæði fjármálastefnuna og fjármálaáætlunina sem að kemur til með að fá breytingar sem að við höfum
sama og engan tíma til þess að fá umsagnir fyrir, samt verða breytingarnar upp á einhverja tugi milljarða. Og það er bara eitthvað sem við kvitta upp á í lok þingsins og skófla hérna í gegn. Það aftur eins og með það hvernig sem sagt, farið með fjármálastefnuna hérna og lögum um opinber fjármál, hvernig það er ekki verið að framfylgja lögum um opinber fjármál, heldur verið að túlka eitthvað til hliðar hvernig má endurskoða fjármálastefnuna aftur í tímann og ýmislegt svoleiðis. Að þá erum við í sömu vandamáli með fjármálaáætlunina sem byggir á þessu, því að ógagnsæi í fjármálastefnunni getur af sér ógagnsæi í fjármálaáætluninni. Og bara til þess að nefna örfá dæmi það í hvaða vandamálum við erum. Við höfum til dæmis ekki fengið svar við því hvaða áhrif lífskjarasamningarnir hafa á fjármálaáætlunina. Það virðist vera eins og mest af þeim sé þegar í fjármálaáætluninni, en nú er náttúrulega verið að breyta fjármálaáætluninni út frá þessari fjármálastefnu. Þannig að spurningamerkið það hvaða áhrif lífskjarasamningarnir hafa ennþá stærri. Vissulega erum við í þessari gríðarlegu innviðaskuld og miðað við fjármálastefnuna eins og á breytinni núna, að þá ekki verið að gera ráð fyrir því að það að koma til einhverjar lántökur á móti til þess að standa undir þessum framkvæmdum. Ég veit ekki alveg af hverju, það má alveg íhuga að einhvers konar jafnvægi þar á milli. Jú, það ekki verið að greiða skuldir eins mikið niður og var gert ráð fyrir, en það alveg svigrúm til þess að koma til móts við svona sveiflu með einhverjum lánum á móti, í staðinn fyrir bara hvað sem á að gera, en það allavega sést ekki. Þannig að þetta bara tíminn að vera búin núna, þannig að við skulum bara bæta okkur aftur á mælendaskrá, takk, og takk fyrir í bili. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í seinna andsvari. Fyrst veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir prýðisræðu og hann útlistaði sig hér sem svona mann formsins og ég get alveg tekið undir það svona í gegnum tíðina í vinnu með hv. þingmanni í fjárlaganefnd hv. Þá hann mjög glöggur á, hv. þingmaður glöggur á lögin og form laganna og það skiptir máli. Það ætla ég fyrst að segja og þakka fyrir það. Ég hins vegar hugsi út frá því að hv. þingmaður fer inn á grunngildin sem eru auðvitað hluti af forminu og eiga að stýra för þegar við erum að taka ákvarðanir og byggja á þessu umhverfi sem stefna á áætlanir. Og ég met hér einn þátt þar sem svona dæmi það að við séum að læra í þessu ferli. Og fjármálaráð hefur gagnrýnt ríkisstjórn fyrir að vera að lenda svona í gólfi stefnunar með það sem aðalstigið birtist í mjög lágum afgangi, skulum við segja. 1% cirka af vergri landsframleiðslu inn í þessari stefnu. Nú fáum við nýja hagspá sem segir að hér sé svona framboðsskellur, snögg niðursveifla, þar sem óvissuþættir hafi raungerst og við þurfum þá að bregðast við því, bregðast við breyttum forsendum og þá erum við komin að spurningunni, eigum við að binda okkur þannig séð í forminu og fara í ráðstafanir á fjármálaáætlun sem taka við þessum 40 milljarða tekjuskelli, eða eigum við að segja, ef við að binda okkur, í staðinn þess að binda okkur í niðurstöðuna, eigum við að segja, ef við ekki bregðast við hér og horfa á stefnuna og í staðinn fyrir að binda okkur í fyrirframgefnar niðurstöður, heldur bregðast við breyttum forsendum og horfa á skynsemina, sjálfbærnina og stöðugleikann. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar nú andsvari. Ég
nefndi þetta einmitt í andsvari mínu við fjármálaráðherra að það eru alveg leiðir til þess að rökstyðja endurskoðun fjármálaáætlunar í þessu. Af því að það ekkert skilgreint hvað þjóðarvá og hvað efnahagsáfall, hverjar eru prósentubreytingarnar í því sem að myndi telja sem efnahagsáfall, að ef að ríkisstjórnin myndi segja að þessi lækkun á hagspám myndi teljast sem efnahagsáfall, þá það bara einfaldlega fordæmisgefandi. Og það ekkert rök sem hægt að andmæla sem slíkt, af því að við erum ekki með það í höndunum nú þegar hvað telst vera efnahagsáfall eða þjóðarvá áður hófum þetta ferli. Þannig að það dálítið opið svigrúm til þess að bara segja þetta það. Núverandi aðstæður eru það. Út af þessum atriðum það alveg tvímælalaust hægt að útskýra það betur. Þannig að sjálfsögðu hægt einmitt að bregðast við á þann hátt með endurskoðunargreininni. Ég kalla eftir rökstuðningnum á bak við það því ég finn hann ekki. Ég get útvegað slíkan rökstuðning, kannski heldur en hjá fjármálaráði, kannski ekki, en hérna vantar allan rökstuðning. Ég veit ekki hvernig það heldur hjá fjármálaráði. Ef við erum og eigum að vera grunngilda miðuð, að þá ekki einu sinni reynt að útskýra hvernig það farið eftir grunngildunum í þessari breytingu. Því að eins og ég nefndi áður, að þá finnst mér þetta verið öfugsnúin varfærni að gera hann eftir á. Ef þetta á að vera breyting á fjármálastefnunni, ekki endurskoðun á fjármálastefnunni, því að það þyrfti að rauninni að leggja fram með því ákvæði nýja fjármálastefnu til næstu 5 ára, bara alveg eins og gengur að gerist með fjármálastefnu til að byrja með. En núna erum við í einhverju togi með túlkun á 10. greininni sem einhver breyting á fjármálastefnu, sem eitthvað allt annað heldur en 10. greinin gengur út á, finnst mér. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni og hefur þess 1 mínútu. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ætla að reyna að leiða næstu spurningu í framhaldi af svari hv. þingmanns. Það í greinargerð að færa rökin fyrir því af hverju brugðist við með þessum hætti, sem snýr að því að horfa til lengri tíma, að hér verið að fara í jafnvægi gjald og tekna, þess á núlli, ef við tölum það þannig. Og svo byggt inn þetta óvissu svigrúm sem ég met að við erum að læra af gagnrýni fjármálaráðs meðal annars og þessari sem að losa þessa spennitreyju, af því við þurfum að horfa á sjálfbærni og stöðugleika til lengri tíma litið. En svo spurningin hvað skynsamlegt að gera, að halda sig við útgjaldaáformin, og þá einhver 10-12 milljarða ráðstafanir sem við þurfum að horfa á, en það í fjármálaáætlun. Hér gengið út frá því að það sé ekki gengið inn á óvissu svigrúmið, heldur sé það til staðar ef að forsendur fara til verri vegar en spáð Og mér heyrðist á hv. þingmanni að honum litist ágætlega á þetta verkfæri, og ég spyr hefði það gjarnan mátt vera meira, eða hvernig hefði átt að rökstyðja það hversu mikið það á að vera hverju sinni? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Svo ég sé bara eins skýr með það, og ég get rökin sem ég finn í þessari tillögu hérna fyrir breytingum eru einfaldlega af því við þurfum þess. Það að grunni til breytingatillögunnar, og viðurkenningin í rauninni að fyrri fjármálastefna einfaldlega gerði ekki ráð fyrir efnahagsniðursveiflu, og þess vegna erum við stödd hérna að ef það hefði verið gert ráð fyrir niðursveiflu í fjármálastefnunni til að byrja með, þá þyrftum við ekki að taka hana upp. Þá væri hægt að einmitt ganga á þetta óvissu svigrúm. Og ég held að það mætti alveg skilgreina óvissu svigrúmið aðeins víðar í rauninni, út frá hversu miklu munar á hagspánum og síðan raunveruleikanum eftir hvernig hann breytist. Þannig að ef það 2% niðursveifla niður í hagspá, að þá sé óvissu svigrúmið kannski 1%, eitthvað því um líkt. Þannig að það sé kannski helmingurinn af, þannig að til þess að reyna að bremsa eitthvað á móti líka. En já, þetta flóknara en það, og það að skortir gagnsæi í bæði fjármálastefnu og fjármálaáætlun til þess að geta svarað dálítið nákvæmlega, þegar það eru fleiri
breytur sem það þarf að taka til. Þorsteinn Víglundsson, 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðisgóða ræðu. Hv. þingmaður hefur stundum verið gagnrýndur fyrir að vera formalisti. Hann er uppáhaldsformalistinn minn í lögum opinber fjármál og er kannski rík ástæða til þess að vera að þingið allt sé dálítið meiri formalistar í þessu. Því að lög opinber fjármál voru einmitt sett til þess að skapa festu fyrirsjáanleika í ríkisfjármálunum og auðvitað unnið út frá því við gerð þessara laga að eftir þeim yrði síðan unnið. En það er ekki raunin eins og við sjáum hér svo skýrt í dag. Ég velti fyrir mér, langaði að spyrja hv. þingmann aðeins út í eitt af grunngildunum sem er einmitt varfærni og ég hef hugsað svolítið eða verið mjög hugsi yfir staðhæfingum stjórnarmeirihlutans alveg frá upphafi umræðu frá fyrstu fjármálastefnu, einhvers konar svona nauðhyggja að ríkisstjórn verði einfaldlega að miða fjármálastefnu og fjármálaáætlun við gildandi hagspár hverju sinni og geti hvergi frá þeim hvikað. Og þá kemur einmitt að þessari grundvallarspurningu varfærni í bæði stefnu og áætlun. Að er ekki hv. þingmaður sammála mér í því að það hljóti að vera þegar einmitt hættumerki á lofti í efnahagslífinu, þegar að fjölmargir hagsmunaaðilar eru einmitt að vara við því að efnahagslegar forsendur séu í besta falli mjög bjartsýnar, jafnvel algjörlega óraunhæfar, að þar sé gætt ýtrustu varfærni en ekki teflt á tæpasta vað eins og augljóslega var gert hér í þessu tilviki. Og væri ekki kannski eðlilegra einmitt að í ljósi þess að við viljum hafa ákveðinn sveigjanleika í ríkisfjármálunum líka til þess að takast á við erfiðari tíma, að stjórnvöld sýni einfaldlega bara meiri fyrirhyggju og skilji eftir meira svigrúm á tímum efnahagslegs uppgangs. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér finnst við sveiflast aldrei svona eins og lauf í vindi í þessum efnahagsaðstæðum, bæði núna á undanförnum árum í uppsveiflunni og núna í þessari niðursveiflu, þar sem að hagsveiflan upp á við, hún var ekkert út af stefnu stjórnvalda. Það voru fullt af fleiri ferðamönnum og það kom makríll sendandi inn og það var ekkert stefna stjórnvalda sem sagði við ætlum að fá meiri makríll inn í lögsöguna eða eitthvað þvílíkt. Og samaskapið segja stjórnvöld núna í þessu að niðursveiflan sé heldur ekki þeim að kenna. Þannig að við erum svona einhvers staðar inn á milli að blakta eins og einhver lauf. Og ekkert sem við gerum hefur greinilega áhrif á neitt. En fræðin virka ekki þannig. Við höfum áhrif og ég held að einhver stefna stjórnvalda hafi haft áhrif á það að ferðamönnum hafi allavega fjölgað eitthvað meira heldur en að raungerði annars hefði verið. Til dæmis Bæjarland var mjög gott framtak og svoleiðis, hafði tvímælalaust einhver áhrif. Og ég held líka að sú fjármála stjórn sem hefur verið hingað til í þessari uppsveiflu hafi líka haft áhrif á það að við séum núna að horfa á nákvæmlega þessi áform hérna. Kannski ekki út af loðnunni en mögulega út af þessum breytingum í ferðamannaiðnaðinum. Þess vegna verður líka að sýna varfærni út af því að það getur komið upp eitthvað sem við höfum ekki stjórn á. Og varfærnin verður að sjást í því að það séu frávikaspár sem að gert ráð fyrir að ef raungerist að þá segi opinber fjármál, þá gerum við þetta hérna til þess að það kom ekki illa út fyrir okkur í rauninni. Til þess að við sýnum þá með þessum aðgerðum að við lendum í þessum frávikum að þá skiljum við okkur aftur á góðan og réttan kjöl á þennan veg. Og það er sem sagt held ég varfærnin sem vantar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, veitir andsvar öðru sinni. Þið vill þess 1 mínútu. Herra forseti, það er einmitt spurningin og umræðan þessa varfærni og þegar við erum að glíma við hagspár sem við vitum mæta vel að eru ónákvæmar og
Við vitum yfirleitt að það eina örugga við þær er að þær munu ekki ganga eftir. Og við vitum það líka að hagspár hafa tilhneigingu til þess að vanspár eru bæði efnahagsuppgangi og niðursveiflu. Það er að segja að hagvöxtur hefur tilhneigingu til þess að vera kröftugri heldur en hagspár gera ráð fyrir þegar við erum í uppsveiflu, enda íslenska hagkerfið eitt af sveiflukenndasta í heimi. En að sama skapi hefur niðursveifla líka tilhneigingu til þess að vera dýpri heldur en að hagspár gera ráð fyrir. Og við höfum sjaldnast spáð fyrir samdrátt. Hann kemur bara og verður þá yfirleitt nokkuð skarpur. Og að sama skapi hagvöxtur kröftugri heldur en við erum að spá fyrir. Og þá veltir maður einmitt fyrir sér, er ekki mikilvægt að stjórnvöld séu miklu varfærnari bæði í uppsveiflunni og skilja þá eftir raun og veru bara meiri afgang sem getur þá jafnvel skapað svigrúmi sem oft er kallað eftir til útgjaldaaukningar þegar að síðan skyndilega dregst saman eins og gerist nú yfirleitt hér í þessu hagkerfi. Svarar andsvari, síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það er einmitt þessi viðbót útgjaldasvigrúm sem að til vera alveg ágætis viðbót í svona þessi fræðisvigrúm að fara yfir hérna. Það vantar aðeins skilgreiningar, betri skilgreiningar þar á bakvið. Jú, það er þessi þumalputtaregla ef að fer verr heldur en hagspár gerir ráð fyrir, að þá má ganga á þetta óvissusvigrúm. En við erum svo ógagnsæ þannig að í öllu þessu, þannig að ég held að við komum ekki til með að vita en eitt voðalega nákvæmlega hvort að það sé að gerast eða hvort það sé einhverjum öðrum ástæðum sem að það verður gengið eða verður þannig. Og ég er sammála því að þetta má, eins og ég nefndi áðan, ganga í hina áttina líka. Að ef að hagvöxtur er blússandi í uppleið eins og hefur gerst og miklu framar sem sagt hagspám, að þá sé einhver bremsa á útgjaldahlið á móti. Til þess einmitt bara að ná þá þessum þessari betri afkomu sem að ef að hagspáin hefði verið á þann veg, rétt sem sagt nákvæm, að þá hefði væntanlega sem sagt afkoman verið sett herri í fjármálastefnu og þá fjármálaáætlun. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mörgu leyti finnst mér áhugavert hvernig hv. þingmaður hefur nálgast svona varfærnishugtakið og þessi grunngildi því að þau skipta jú verulegu máli í þessum efnum. Auk þess er ég sammála hv. þingmanni með það að það þarf að vera nokkuð skýrt hvenær stefnan er endurskoðuð og það liggja ekki fyrir í raun og veru neina leiðbeiningar það öðru leyti en sem segir í lögunum eins og þjóðhagsvarúð. Það þyrfti að vera þá skilgreiningar hversu viðsnúningurinn yrði mikill þegar kemur af landsframleiðslu. En mig langar að spyrja hv. þingmann að því hvort að hann sé sammála mér í því, hvort það hefði ekki verið betra og í raun og veru bara nauðsynlegt að við hefðum haft umsögn fjármálaráðs áður en við færum í þessa umræðu vegna þess að jú, það er náttúrulega fjármálaráð sem kemur til með að segja til það hvort að stjórnvöld sé á réttri leið með þetta mál. Við höfum í raun og veru ekki til að styðjast við hvað þetta varðar. Hæstv. ráðherra segir hér að það hafi verið skynsamlegt að endurskoða stefnuna. Við þurfum að hafa eitthvað svona meira haldbært í höndunum en það að mínu mati og þess vegna lagði ég svolítið áherslu í minni ræðu að þetta þyrfti að liggja fyrir sviðsmyndir og greiningar og við hefðum meiri gögn þannig að Alþingi væri hér hefði bara meiri gögn og upplýsingar í höndunum og þar á meðal umsögn fjármálaráðs til þess að geta farið hér í vandaða umræðu þetta mál. Svona álit hv. þingmanns á þessu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég ætla að vera aftur aðeins meiri formalisti og í fyrstu umræðu þá erum við að fjalla svona almennt málið og svona rök ráðherra fyrir framlagningu málsins. Og
þar erum við að greina og svona leggjast yfir í rauninni grunnrök málsins frá hendi ráðherra. Í kjölfar því síðan á milli umræðina þá erum við að fá umsagnaraðila og frekari álit á sem sagt svona í stærra samhenginu hvað svona sérfræðinga varðar, það búið að fara smá tími í því að greina jafnvel tölugreina eða ýmislegt annað málið og að geta komið inn í aðra umræðina sem sem sagt nákvæmari umræða út frá sem sagt umsögnunum, held ég að sé svona lykilatriði í rauninni bara á svona hefðbundnu ferli þingmála. Þannig að það væri að sjálfsögðu gott að hafa umsögn fjármálaráðs sem viðhengi á fjármálaáætluninni og fjármálastefnunni, en það er ekki nauðsynlegt. Það væri gott að hafa, en passar alveg í hvort módelið sem er. Þannig að ég get alveg tekið undir það að það væri bara öðruvísi fyrirkomulag, ekkert slæmt að hafa það fyrirkomulag, en það virkar alveg hinn veginn líka. Þannig að þetta svona eitt af þessum tilfellum sem að ég bendi oft á að hvort tveggja getur verið rétt. Fólk gleymir því oft í svona þegar tveir eru að rökræða að það er ekki bara annar þeirra annar sem hefur rétt fyrir sér, báðir geta haft rétt fyrir sér og báðir geta haft rangt fyrir sér. Það sérstaklega báðir geta haft rangt fyrir sér sem maður gleymist oft, því að tilhneigingin er að horfa á einhverja rökræður sem að tveir eru að munnhöggvast og segja að þessi er að vinna. En þegar báðir náttúrulega geta verið alveg bara kolrangt fyrir sér. Birgir Þórarinsson, 83. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni og við kannski komum að þessu aftur að við erum hér með tiltölulega nýleg lög sem við erum að læra inn á, en engu að síður eru þau í gildi, eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, að þá stöndum við kannski frammi fyrir þessu að það er verið að endurskoða hér stefnuna í fyrsta sinn, reyndar stefnu sem er tiltölulega nýleg. Þannig að í því samhengi þá hefum kannski talið æskilegra að maður hefði svona einhver gögn, þó vissulega sé alveg rétt að við séum að fara inn í umsagnaferli og svo framvegis með því að fara núna með málið til nefndar og taka það fyrir það. Engu að síður þá hef ég talið að þetta þyrfti að liggja svona skýrar fyrir hvenær á að endurskoða stefnuna. Og svo kannski hvað ef að fjármálaráð kemst að því að það hafi nú kannski bara verið óþarfi að endurskoða stefnuna? Hvað stöndum við þá? Ég velti þessu svona upp, það er nú kannski harla ólíklegt að svo verði, en það er allt í lagi að skoða þessar hliðar á málinu, en það verðum við að hafa svona sérfræðileg gögn að mínu mati til þess að geta fylgt þessu eftir. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég held ég geri mér svona grein fyrir vanda hv. þingmanns að í þessari tillögu eru einfaldlega engin rök fyrir því af hverju það þarf að endurskoða stefnuna. Ég gæti alveg séð fyrir mér ýmis rök sem væri hægt að nota, en þau eru ekki notuð. Og þess vegna höfum við ekkert í höndunum. Þess vegna þráir hv. þingmaður álit fjármálaráðs. Af því að við höfum í rauninni ekki haldbær rök frá ráðherra til þess að greina, og finnst okkur þetta eðlilegt frávik frá hagspám til þess að flokka sem efnahags áfall eða þjóðarvá. Og án þess að hafa það, þá náttúrulega erum við í dálítið vandamálum. Þannig að það sem ég er að gera er að gagnrýna aftur formið dálítið, að það sé ekki verið að fara eftir lögunum sem við eigum að vera að læra á og innleiða og svo framvegis, en eru samt gildandi lög. Þannig að já, ég verð enn og aftur að kvarta undan því að það sé ekki verið að fara eftir lögum. Andsvörin er lokið. Já, og tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég ætla að leyfa mér að hafa ákveðna samúð með því að hér sitji stjórnarliðar ekki í bunkum inn í sal og hlusta á töku 2 fjármálastefnu, en hér var samkomulag að hæstv. fjármálaráðherra yrði í salnum og hlýddi á umræður og tæki þátt í þeim að einhverju marki. Og ég verð að biðja liðsinnis hjá hæstv. forseta að sjá til þess að það samkomulag sé virt. Svo verð ég nú að fá að nota tækifæri úr því stend hér og lýsa því yfir að ég sakna verulega viðveru
félaga úr Vinstri grænum hér í salnum, þeirra sem ekki síst þeirra sem mikið hafa talað að hér sé verið að eiga samtal við þjóðina á þessum ræðustól, svo ég vitni nú í orð fyrrverandi ræðukóngs. Það væri raunverulega áhugavert að vita af hverju þeir hafa minna en engan áhuga á að taka hér þátt í þessari annarri tilraun til þess að koma fjármálastefnu ráðherra frá. Og þeir koma þarna í dyrnar og mér þætti virkilega gaman að fá þá hér til að taka með þátt í umræðinni. En fjármálaráðherra hæstvirtan viljum við gjarnan fá inn í salinn eins og var samið. Takk. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil taka undir með síðasta ræðumanni. Það er auðvitað lágmarkskrafa að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra sitji hér í salnum þegar við erum að ræða endurskoða fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar til ársins 2022. Hvorki meira né minna. Og það er mikið undir þegar við ræðum þetta mikilvæga plagg sem á að vera grunnur fyrir fjármálaáætlun og fjárlagafrumvörp næstu ára. Þá lætur hæstv. ráðherra sig vanta í salinn og ekki nóg með það, heldur afskaplega fáir hv. þingmenn sem að styðja ríkisstjórnina hér í salnum. Þeir koma ekki hingað upp til þess að ræða við stjórnarandstöðuna þetta mikilvæga plagg. Kannski treysta þau sér ekki til þess, en allavega eru afar fáir stjórnarþingmenn háttvirtir hér í salnum. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, maður verður nú samt að hrósa hv. formanni fjárlaganefndar fyrir að taka þátt hérna og hérna áður hefur ráðherra komið í andsvör við fyrstu 2 ræðumennina, en það sem gengur og gerist þegar ég fer í ræðu að þá flýr hæstv. fjármálaráðherra og lætur sig yfirleitt ekki sjá sig í þingsalnum. Það er mjög gaman að svona læra það svona smám saman eftir því sem það gengur á. Gleraugun hans voru nú hérna á borðinu, þannig að kannski hjálpar það eitthvað til að sjá hérna. En ég sakna þess og ég ætla nú að minnast á það í ræðunum minni hérna áðan. Nú tækifæri kannski til þess núna að ég sakna þess að stjórnarþingmenn komi í rauninni og flytji þessa fjármálastefnu fyrir okkur og útskýri sín sjónarmið fyrir því að það þurfi að endurskoða fjármálastefnu og hver sýn þeirra á að endurskoða fjármálastefnu til næstu ára. Og svo ég nýti það tækifæri enn og aftur og spyrja af hverju fjármálastefnan ekki til næstu 5 ára heldur af hverju hún í fortíðina. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, byrjaði að ítreka að ég hef ekkert við fundarstjórn hæstv. forseta að athuga. Ég vil hins vegar þó af þeim umræðum sem hafa verið hér undir þessum lið taka fram að hér eru búnar 4 ræður. Hæstv. ráðherra var hér með framsögu og tók andsvar við alla flokka stjórnarandstöðunnar. Síðan eru komnar 3 ræður og við hér sem tilheyrum stjórnarmeirihluta höfum tekið andsvör í öllum þeim ræðum. Þannig að það komi bara skýrt fram. Ég held að það sé nú ekki hægt að ætlast til mikið meira. Þar af hefur hæstv. ráðherra tekið andsvör í 2 af þeim 3 ræðum. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls undir þessu liða því að virðist og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, mig langar að hafa kannski 2 meginstef til umræðu hér í þessari fyrstu ræðu minni fjármálastefnu eða endurskoða fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Og það eru þessi mikilvægu grunngildi ríkisfjármálanna eins og kveðið er á í lögum opinber fjármál sem snúa að varfærni og sjálfbærni ríkisfjármála. Og ég verð að viðurkenna það að mér hefur blöskrað málflutningur meirihlutans hér þegar ljóst var að
Hér þyrfti að endurskoða fjármálastefnu og þar af leiðandi gera verulegar breytingar á fjármálaáætlun sem er tiltölulega nýlega framkomin af hálfu ríkisstjórnarinnar. Að bæði hæstv. Fjármálaráðherra og hæstv. Forsætisráðherra og raunar flestir forsvarsmenn ríkisstjórnarinnar hafa talað þetta eins og hér verið að vinna eitthvað stórkostleg efnahagsleg afrek og hér væri ríkisstjórnin að koma fram af alveg einstakri ábyrgð í ríkisfjármálum. Og það verður dálítið hjákátlegt þegar haft í huga að það er alveg sama hvernig á málið litið, það hafa nákvæmlega sömu mistökin verið gerð í hagstjórninni, í stjórn ríkisfjármálanna núna og á síðasta hagvaxtarskeiði á árunum 2003 til 2007-08 að telja og á hagvaxtarskeiðinu þar á undan. Og þetta var einmitt það sem lögum opinber fjármál var ætlað að taka á. Við sjáum að árleg aukning ríkisútgjaldanna á föstu verðlagi á þessum tímabilum er algjörlega sambærileg. Bæði þegar við tökum hagvaxtarskeiðið frá, ef við teljum það frá 1994 til ársins 2000 og svo aftur hagvaxtarskeiðið frá árinu 2003 til 2008. Raunar er árleg útgjaldaaukning heldur meiri á þessu síðasta hagvaxtarskeiði núna heldur en þá, enda var það yfirlýst markmið þessara ríkisstjórnar að setja einhvers konar Íslandsmet í aukningu ríkisútgjalda. Og það er auðvitað líka dálítið skemmtilegt að hafa það í huga að Sjálfstæðisflokkurinn hefur farið með stjórn ríkisfjármálanna í öllum þessum þremur hagvaxtarskeiðum, meira og minna í gegnum þau öll sömur og stæri sig leið af stórkostlegum árangri sínum í ábyrgri stjórn ríkisfjármála. Ábyrgðarleysi Sjálfstæðisflokksins í ríkisfjármálum er algert og það er þrítekið þá núna. Ég held að það sé þá ekki sagt allt þegar þrennt er. Það er kannski best að Sjálfstæðisflokkurinn láti fjármálaráðuneytið eftirleiðis vera. Það er ljóst að flokknum er ekki treystandi fyrir ríkisfjármálum og jafnvel eftir alla þá vinnu sem lögð var í lögum opinber fjármál, þar sem átti einmitt að herða á aðhaldinu, herða á aganum í kringum ríkisfjármáluna, þá er það samt brotið utan af sér með öllum tiltækum ráðum og ný met slegin í útgjaldavexti. Þetta er ábyrgð Sjálfstæðisflokksins í ríkisfjármálum. Það er nefnilega svo að það er ákaflega einfalt að stýra ríkisfjármálum ríkissjóðs Íslands á tímum efnahagsuppgangs. Hagkerfið okkar er það sveiflukenndasta í hinum vestræna heimi og við vitum það mæta vel og það hefur alltaf verið raunin hingað til að á tímum efnahagsuppgangs streyma fjármunir sem aldrei fyrr inn í ríkissjóð. Og þá skiptir svo miklu máli að stjórnvöld hverju sinni gæti ráðdeildar, sýni varfærni, gæti þess einmitt af þeim sökum sem ég nefndi hér áðan í andsvari við hv. þingmann Björn Leví að við okkur hætti til að vanmeta uppsveifluna og að sama skapi að vanmeta niðursveifluna. Þannig að varfærni snýst auðvitað það að hafa borð fyrir báru í ríkisfjármálunum, gæta af okkar í útgjaldavextinum og raun og veru ætti vel með réttum hætti að vera hægt að einmitt gæta nægilegrar varfærni í uppsveiflunni, hafa jafnvel safnað upp svigrúmi í uppganginum til þess að takast á við tímabundna niðursveiflu eins og nú er. Og það er annað sem er einmitt dálítið kómískt í þessari umræðu allri, að þessi niðursveifla sem við horfum núna framan í virðist hvort í senn hjá hæstvirtri ríkisstjórn vera léttvæg og tímabundin, en leið eitt mesti efnahagsskellur sem við höfum tekið á okkur á undanförnum 30 árum og þar af leiðandi nauðsynlegt að endurskoða fjármálastefnu. Og mér ætti ágætt að vita hvort er það. Er þetta léttvæg tímabundin niðursveifla eða mikill efnahagsskellur sem að kallar á endurskoðun á fjármálastefnu? Því hvort tveggja í senn getur það ekki verið. En það sem er meira áhyggjuefni er auðvitað þegar kemur að langtíma sjálfbærni ríkisútgjalda. Og það er auðvitað að koma á daginn sem var varað við strax þegar til þessa stjórnarsamstarfs var stofnað, að hér væri baneitraður kokteill á ferðinni þar sem ætti að reyna að lækka skatta á sama tíma og ný met yrði slegin í útgjaldavexti.
blásið til stórsóknar á öllum málefnasviðum eins og það var kallað, þvert ofan í öll varnaðarorð, og ekki bara minnihlutans hér á þingi, heldur fjölmargra sérfræðinga, hagsmunaaðila sem vöruðu við því að það væri algjörlega óábyrgt að treysta á samfellt 14 ára hagvaxtarskeið. Og svo talað eins og þessi þróun hafi komið mönnum algjörlega í opna skjöldu. Það þá ágætt og kannski lágmarkskrafa að gera til stjórnvalda á hverjum tíma að þau hafi einhverja lágmarksþekkingu á íslenskri hagsveiflu. Það nefnilega svo að þegar að íslenskt efnahagslíf hefur náð viðlíka ójafnvægi eins og var augljóst hér á árinu 2017 inn í árið 2018, þar sem raungengi var í hæstu hæðum, þar sem að á undan var gengið langt, hagfellt hagvaxtarskeið en með mjög miklum launahækkunum og gengistyrkingu krónunnar, að þetta hefur alltaf, undirstrika alltaf, herra forseti, farið á sama veg. Og það hefur alltaf verið fremur skamt í leiðréttinguna þegar þessi staða uppi. Og það var nákvæmlega það sem til dæmis Viðskiptaráð varaði við í umsögn sinni fyrri fjármálastefnu þessarar ríkisstjórnar og sagði það algerlega óraunhæft að treysta því að það færi öðruvísi nú. Enda erum við eitt sveiflukenndasta hagkerfi veraldar, þökk sé meðal annars okkar ágætu íslensku krónu. Og þess vegna spyr maður sig, hví ósköpunum sýndi ríkisstjórnin ekki meiri varfærni við það tækifæri? Hví ósköpunum var ekki tekið mark á ítrekuðum aðvörunarorðum og hvernig dettur hæstv. Fjármálaráðherra að koma svo hér fram og lýsa viðbrögðum ríkisstjórnarinnar nú þegar í óefni er komið sem einhverju tímamóta afreki í efnahagsstjórn. Þegar búið var að skolla eyrum við aðvörunum ítrekuðum á undanförnum misserum. En það leiðir aftur hugann að langtíma sjálfbærni ríkisútgjalda. Þegar búið er að auka ríkisútgjöld svo mikið sem raun ber vitni og á að reyna að auka enn frekar inn í niðursveifluna það núna, þá hljótum við að spyrja okkur, standa tekjustofnar ríkissjóðs undir þessu útgjaldastigi til lengri tíma litið? Þegar búið er að stilla af eyðsluna miðað við hæsta hápunkt hagsveiflunnar og ætla svo ofan í það að reyna að halda áfram að auka útgjöldin að einhverju marki. Það held ég að hljóta að blasa við hverjum skynsömum manni að það sé algjörlega óraunhæft að ætla að svo geti orðið. Enda sést það í fjármálastefnu þessarar ríkisstjórnar endurskoðaðri að ríkissjóður yrði í besta falli með mjög bjartsýnar efnahagsspár í ljósi stöðuna sem nú er uppi, að það verði ríkissjóður í besta falli rekinn á núlli, mjög líklega í samfelldum hallarekstri í 4 ár. Mér sýnist reyndar einboðið að óbreyttu að ríkisstjórnin muni brjóta ákvæði laga opinber fjármál hallarekstur nema að gripið verði til verulegra mótvægisaðgerða. Og það er af einföldum ástæðum þegar horft er í hagstærðirnar eins og þær eru að þróast þessa dagana. Sú hagspá sem við höfum í höndunum núna gerir ráð fyrir tiltölulega hóflegum samdrætti í ferðaþjónustu. Við erum að sjá umtalsvert meiri samdrátt vera raungerast. Við erum að sjá ferðaþjónustuna vara við því að það sé ekkert í kortunum þar sem bendir til einhvers snöggs viðsnúnings á næsta ári, heldur þvert á móti líklegra að næsta ár verði mjög mikil áskorun líka. Og við erum að gera ráð fyrir því að þessi mikli skellur í ferðaþjónustunni ofan í skell varðandi loðnuvertíð sem er heldur ekki útséð með hvað verður með á næsta ári, að það hafi bara engin önnur áhrif á hagkerfið, að aðrar greinar standi þetta af sér eins og ekkert sé. Þegar við sjáum þvert á móti að einmitt bremsuförin í hagkerfinu er að verða hverjum manni augljós. Niðursveiflan verður án þess að þurfa að grípa til einhverjar of mikillar svartsýni. Það er augljóst að niðursveiflan verður meiri heldur en gert er ráð fyrir í núverandi hagspám og hún verður heldur langvinnari og ríkisfjármálin verða auðvitað að taka mið af því. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í hvert sinn. Og fyrstur veitir andsvar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti, ég verð að segja, ég kannast ekki við þetta hagkerfi sem hv. þingmaður er að lýsa og það er alveg ótrúlegt að menn komi hér og segja, heyrðu, þetta er bara sama og gerðist fyrir 10 árum síðan. Við erum að gera sömu mistökin aftur. Hver er munurinn? Bara horfum á bara grundvallarstærðir ef við að ræða viðskiptajöfnuð. Við vorum 25% í mínus þá. Ef við höfum verið með afgang á viðskiptajöfnuði undanfarin ár upp á 715 milljarða. Sér hv. þingmaður ekki muninn? Hvað með að taka hreina stöðu þjóðarbúsins gagnvart útlöndum, sem var neikvæð 5% 2015 en er nú jákvæð 597 milljarða. Hafa menn ekki tekið eftir því að hér hefur verðlag verið stöðugt? Hér er atvinnustig nokkuð hátt þó að við höfum fengið skell með samdrætti ferðaþjónustu og að vera að gera eitthvað samanburð við hagkerfið eins og það var er auðvitað ótrúlegt. Þetta er allt annað hagkerfi með 2 milljónum ferðamanna og það verða áskoranir þegar koma sveiflur í einstakar atvinnugreinar en við komumst í gegnum það. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra ansvarið. Auðvitað er það alveg rétt. Hagkerfið hefur tekið miklum breytingum. Það er ekki þökk sé opinberri stefnu stjórnvalda. Það er einfaldlega að hér kom algjörlega ný útflutningsgrein sem verulega jók á útflutningstekjur okkar og skilaði okkur öllum þessum góða viðskiptajöfnuði sem hæstv. Ráðherra lýsir. Það breytir því ekkert að sömu mistökin hafa verið gerð í hagstjórninni af hálfu þá ríkisstjórna eða þeirra sem hafa farið með ríkisfjármálin hverju sinni. Það er alveg sama útgjaldaaukningin inn í þennan vöxt sem hefur kynnt hagvöxtinn, aukið enn frekar undir ójafnvægi í hagkerfinu og á endanum erum við að taka út þá leiðréttingu sem alltaf hefur fylgt í kjölfarið. Það breytir því auðvitað ekki að það er margt mjög gott og sterkt undirliggjandi í hagkerfinu en ég ítreka það sem ég sagði áður í andsvari við hæstv. Ráðherra. Heimilin lærðu af hruninu, atvinnulífið lærði af hruninu, ríkið lærði ekkert af hruninu og hefur gert sömu hagstjórnarmistökin aftur. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er út af fyrir sig rétt að menn vilja horfa á nafnvirði útgjaldana að útgjöld hafa verið að vaxa á undanförnum árum. En það er engu að síður þannig að þau hafa ekkert verið að vaxa mikið í hlutfalli af landsframleiðslu og á sama tíma og við höfum séð útgjöld vaxa að þá höfum við skilað 400 milljarða afgangi með óreglulegum liðum síðan 2014, 400 milljarða afgangi. Við höfum greitt upp skuldir í kringum rétt 700 milljarða af skuldum. Skuldahlutföll ríkisins eru allt önnur og betri heldur en að það var stefnt. Við höfum greitt yfir 100 milljarða inn á lífeyrisskuldbindingar. Svo koma menn hér og þykjast ætla að gera sér breiða eftir þennan árangur og segja menn hafa haldið illa á spilunum. Sko, eitt er að gagnrýna vöxt ríkisútgjalda en menn verða þá að sýna að það sé ósjálfbært eða orðið of íþyngjandi. En við erum ekki með nein merki það þegar við skilum góðum afgangi og við sjáum opinber gjöld sem hlutfall af landsframleiðslu ekki vera að vaxa. Og þrátt fyrir að þessi mikla breyting sé að verða á hagkerfinu, þá erum við enn að leggja upp með ríkissjóð í jafnvægi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ekki ætla ég nú að þykjast þessu umkomin að kenna hæstv. Fjármálaráðherra sitt hvað ríkisfjármálin. Ég veit að hann þekkir þau mjög vel enda verið í fjármálaráðuneytinu nokkurt skeið. En það hefur einhvern veginn alltaf verið svo. Við lyftum grettistaki í að greiða niður ríkisskuldir á árunum 1995 til 2000. Við lyftum grettistaki aftur í að greiða niður ríkisskuldir á árunum 2004 til 2008. Og enn og aftur tókum við til við að greiða niður ríkisskuldir á árunum 2013 og áfram. Einhvern veginn dúkka þessar skuldir alltaf upp aftur. Annars væru þær væntanlega löngu uppgerðar. Og það er sveiflan í hagkerfinu, það er útgjaldaþensla ríkisins sem hefur verið gagnrýnd svo mikið, sem veldur á endanum töluverðri skuldasöfnun þegar undantekur að halla í hagkerfinu. Og það er það sem ég er að vara við hér. Ég tel allt og bjartsýnar forsendur með við núverandi útgjaldastig að við höldum ríkissjóði í einhverju jafnvægi með þann efnahagsskell sem við erum að taka á okkur.
þó að sé tímabundin og þó að sé engin ástæða til þess að örvænta til lengri tíma litið, að þá mun höggið verða meira heldur en hér er gert ráð fyrir, eins og það hefur alltaf verið hingað til. Þá veitir andsvara hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla að gera tilraun til þess að kalla hér eftir því hvernig hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson vill að haldið sé á málum hér, ríkisfjármálum á komandi árum. Hann gagnrýnir hér útgjaldaaukningu og ég er að hluta til sammála hv. þingmanni. Sú gagnrýni mín er sú sama og ég setti fram hér í þessum ræðustól og í rauninni greinum þegar að ég satt í ríkisstjórn eða studdi ríkisstjórn sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson satt í og var ráðherra. Og þá gagnrýndi ég meðal annars það að hans ríkisstjórn ætlaði að hækka ríkisútgjöldin 220 milljarða í fjármálaáætlun sem þá lá fyrir. 220 milljarða. Og þá spyr ég, ef að það er rétt hjá hv. þingmanni að við séum komin á ystu brún þegar að útgjöldum kemur, hvar ætlar hann þá að skera niður, vegna þess að það hlýtur þá að vera, eða hvar ætlar hann að afla teknanna og með hvaða hætti, hv. þingmaður? Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ja, hv. þingmaður gagnrýndi útgjaldaáform þeirra ríkisstjórnar og tók svo sæti eða styður nú ríkisstjórn sem að jók þau útgjaldaáform held ég um 50% fyrir ríflega 300 milljarða útgjaldaaukningu á gildistíma þá fjármálaáætlunar þeirra fyrstu sem sú ríkisstjórn setti fram. Þannig að ekki var þá hlustað á varnaðarorðin sérstaklega mikið þar. Vandamálið er auðvitað þetta sama. Þegar að aukið er svona skart í útgjöldin án þess að tekjustofnar séu styrktir á móti, að þá kemur að skuldadögum með það. Og það er það sem ég hef ítrekað gagnrýnt með fjármálastefnu þessari ríkisstjórnar, það verður að velja þarna á milli. Það hefði þá átt að fara varlegar í útgjaldaaukninguna ef ekki stóð til að hækka skatta hér til þess að fjármagna þetta útgjaldastig inn í framtíðin. Og það er held ég það er krossgötur sem þessi ríkisstjórn stendur nú á og mun standa frammi fyrir á næstu 2 árum eða svo, hvort hún ætlar að fara hér í myndarlega niðurskurð á ríkisútgjöldunum eða þá einfaldlega að setja sig við að hún verða að hækka skatta til að fjármagna útgjaldaloforðin. Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar síðara sinni. Herra forseti, ég átta mig ekki alveg á hvert hv. þingmaður er að fara. Er hann að leggja til að við hækkum hér skatta? Já eða nei? Mér heyrðist hann nefnilega að gefa það í skyn að það væri leiðin sem að Viðreisn ætlar að fara og það er að hækka hér skatta. Ég stóð hér í þessu ræðustól árið 2017 að ræða fjárlagafrumvarp þáverandi fjármálaráðherra. Þar var lagt til að hækka virðisaukaskatt á ferðaþjónustu, hv. þingmaður, manstu eftir því? Já, hækka virðisaukaskatt á ferðaþjónustu. Ég mótmælti því og varaði eindregið við að slíkt yrði gert vegna þeirra áhrifa sem það geti haft, ekki síst á ferðaþjónustuna út á landi. Og það er alveg öruggt í mínum huga, herra forseti, að þar hafði ég rétt fyrir mér en hv. þingmaður rangt. Forseti biður þingmennum að hætta hljóðskrafi en bendir á að mælendaskrá er opin. En nú svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég tek undir með orðum forseta að það væri náttúrulega gaman að sjá stjórnarþingmenn hér á mælendaskrá en þeir virðast svo stoltir af þessari stefnu að þeir kjósa að tjá sig ekki hana. Svo ég svari hv. þingmanni Óla Björni Kárasyni. Nei, ég er ekki að boða skattahækkanir. Þvert á móti. Ég syrgi það mjög, til dæmis að það eigi að hætta hér við lækkun á bankaskatti, sérstökum. Af því að það er engin annar sem greiðir þann skatt heldur en allur almenningur og fyrirtæki í þessu landi. Og á sama tíma Seðlabankinn er að lækka hér vexti til þess að örva hagkerfið, en þá er ríkisstjórnin að hætta við að lækka bankaskattinn sem hefði skapað hér nauðsynlegt súrefni inn í atvinnulífið og til heimilanna. Það þykir mér miður. Ég er bara einfaldlega að benda á ábyrgðarleysi ríkisstjórnarinnar við stjórn ríkisfjármálanna að ætla að gera hvort tveggja í senn.
að auka útgjöldin jafn mikið og raun ber vitni og þykjast komast upp með það að þurfa ekki að hækka skatta ofan í það. Það er það sem Sjálfstæðisflokkurinn mun þurfa að standa að skila fyrir næstu kosningar. Hvernig hann ætlar að skila ríkissjóði hér í einhverjum bærilegum afgangi eða að minnsta kosti hallalausum inn í næstu kosningar. Forseti átelur hljóðskraf úr hliðarsal en nú tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, og veitir andsvar. Herra forseti, ég og hv. þingmaður getum oft verið sammála en við erum þrátt fyrir það ekki í sama flokki og mér langar að fá kannski frekari svör og skýringar en skoðun hv. þingmanns á hvert hann telur vera hlutverk ríkisins á þessum tíma hagsveiflunnar, hvort hann aðhyllist svokallaðri hagfræði Keynes um að ríkið hafi ákveðnu hlutverki að gegna til að mæta niðursveiflu með sveiflujafnandi aðgerðum með því að meðal annars auka opinbera eftirspurn þegar eftirspurnin dregst saman hjá einkaaðilum. Og í annan stað væri hans fróðlegt að heyra varðandi afstöðu þingmannsins til skattamála. Telur hv. þingmaður forgangsmál núna að lækka bankaskattinn eins og staðan er í dag? Ég veit þetta er sérkennilegur skattur en ég velti fyrir mig hvort þetta sé rétti tímapunktinn að afsala ríkinu tekjur upp á 8 milljarða árlega eða 18 milljarða næstu 4 árum eins og núgildandi fjármálaáætlun gerir ráð fyrir. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, ég sjálfur aðhyllist keynesiska hagstjórn. Ég tel æskilegt að það sé svigrúm til þess að auka við sérstaklega fjárfestingar hins opinbera á tímum sem þessum. Mjög mikilvægt að örva hagkerfið á tímum sem þessum með auknum fjárfestingum. Það þarf að gæta þess sem auðvitað vandi þessara ríkisstjórnar er að þorri útgjaldaaukningar ríkissjóðs núna er í grunnrekstur ríkisins en ekki í fjárfestingu. Og það væri æskilegra að það væri verið að setja meiri áherslu á auknar fjárfestingar en gæta þá meira aðhalds í grunnrekstri. Ég tel hins vegar lækkun á skatti eins og bankaskattinum mjög í anda keynesiskrar hagstjórnar líka, hefur sömu áhrif í raun af því að það er á endanum viðskiptavinir bankana sem greiða þennan skatt með hærri vöxtum. Og það hefur verið dregið ágætlega fram, meðal annars í hvítbók fjármálakerfið, að við erum með óvenju hátt gjaldstig á fjármálakerfinu okkar og við erum með óvenju mikinn vaxtamun í fjármálakerfinu okkar líka. Og það er að minnsta kosti 0,5% í vaxtamunni sem skýrist eingöngu af sér íslenskum kröfum og álögum á bankakerfið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, í seinna andsvari langar mig að spyrja svokallaða lífskjarasamninga. Nú hefur hv. þingmaður mikla reynslu á að taka þátt í samningum á vinnumarkaði og ég velti fyrir mér hans skoðun á lífskjarasamningunum. Það vakti mína athygli að þegar lífskjarasamningarnir voru kynntir svokölluðu þá virtust þeir ekki hafa nein áhrif á fjármálaáætlun sem hafði verið kynnt mánuði á undan lífskjarasamningunum. Þannig ég er að velta fyrir mig innihaldið þessara samninga í því ljósi. Sömuleiðis mat Hagstofan þannig að lífskjarasamningar myndi ekki hafa nein áhrif á verðlag. Þannig það væri fróðlegt í ljósi reynslu hv. þingmanns að fá hans mat á innihald þessara samninga. Og auðvitað vil ég kannski ítreka það að þú veist að þetta svokallaða nafni lífskjarasamninga er kannski allt of stórt í ljósi þess að það eru stórir hópar sem eru skildir eftir fyrir utan þessa samninga. Og nægir það að nefna öryrkja, aldraða, námsmenn og opinberir starfsmenn í rauninni eru líka að hluta til skildir eftir í ljósi þess að það er einungis gert ráð fyrir að þeirra launahækkun verði 0,5% umfram verðlagshækkun sem verður sérkennilegt í ljósi þess. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta er áhugaverð spurning hjá hv. þingmanni. Fyrsta lagi er alveg augljóst að launaforsendur í þeirri fjármálaáætlun sem við höfum haft til umfjöllunar í fjárlaganefnd er algjörlega óraunhæfar. Sér í lagi þegar horft er til lífskjarasamninganna. Þar er verið að tala umtalsvert meiri launahækkanir heldur en gert er ráð fyrir í fjármálaáætlun. Þannig að væntanlega ætlar ríkissjóður þá að grípa til uppsagna til þess að mæta þá hagræðingu á móti því svigrúmi sem skapað er til launahækkana í áætluninni. Og sú hagræðingarþörf hefur aukist með samningunum sem voru gerðir eftir að áætlunin kom fram.
Það er líka alveg ljóst að þetta mun hafa veruleg áhrif á sveitarfélögin og sveitarfélögin sjálf hafa varað við því að launakostnaðarhækkun þeirra sé miklu mun meiri heldur en einhver tekjuaukning af útsvari út af samsetningu þeirra starfsmanna. Þannig að ég held að þetta muni verða verulegur kostnaðarauki fyrir sveitarfélögin og ég held að við eigum að gæta okkar að fagna ekki of snemma með þessa samninga. Það er til dæmis alveg ljóst að þeir munu verða mjög kostnaðarsamir fyrir ferðaþjónustuna sem er að glíma við mjög erfið rekstrarskilyrði núna, er bæði að glíma við samdrátt og taprekstur að einhverju marki og takast á við mjög kostnaðarsama samninga. Ég held að það muni hafa verðbólguáhrif hérna inn í hagkerfið. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni prýðisræðu og get verið honum margt sammála þegar kemur að þeirri þróun ríkisfjármála sem að hv. þingmaður kom inn á, þann útgjaldavöxt sem við höfum verið að horfa á í liðnum misserum og lengra og svo því aðhaldsstigi sem hefur verið gagnrýnt meðal annars af fjármálaráði eða litlu aðhaldsstigi sem að speglast í lágum afgangi. Hv. þingmaður kom jafnframt inn á það að við höfum tilhneigingu til að ofmeta uppsveifluna og vanmeta niðursveifluna. Og er þá ekki einmitt skynsamlegt, standandi frammi fyrir þessum brostnu forsendum og þeirri áskorun, að ýkja ekki þessa niðursveiflu, að halda í arðbærar fjárfestingar eins og við höfum í raun og veru svigrúm til að gera og er stefnt að hér augljóslega. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar andsvarið og þakka líka dugnað hans í andsvörum hér í umræðunni. Mjög virðingavert af formanni fjárlaganefndar hversu atorkusamur hann er hérna í umræðunni. Vandamálið þegar kemur að þessu klassíska að ríkisfjármálin ýki ekki niðursveifluna með samdrætti, lausnin á því hefst auðvitað í uppsveiflunni. Það er að segja að útgjaldavöxturinn sé ekki svo mikill að ríkið sé nauðbeygt til þess að draga úr þegar inn í niðursveifluna er komið. Og það er þar sem að má eiginlega segja það er of seint að byrgja brunninn þegar barnið er dottið í hann. Og það hefur gerst hér. Það er búið að auka útgjöldin mjög mikið. Ég tel þau ekki standast til lengri tíma litið við óbreytt skattstig og þar af leiðandi munir stjórnvöld væntanlega verða nauðbeygt til þess að draga úr útgjöldum akkúrat þegar við þyrftum á örvun að halda. Og það er held ég það sem við þurfum að horfa til þegar við tökumst til við að meta árangurinn af lögum opinber fjármál og endurskoða það í einhverju marki. Hvernig getum við fest þetta betur í sessi til þess að koma í veg fyrir að við séum alltaf að endurtaka þessi sömu mistök hagsveiflu eftir hagsveiflu. Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og við erum nokkurn veginn sammála í þessu. Ég vil nú meina það að við höfum farið varlega þegar við horfum á svigrúmið sem hefur skapast af því að þeirri áherslu að greiða hér niður skuldir. Hraðar heldur en skuldareglan segir til Og þá komum við að þessum gildum til framtíðar litið, sjálfbærni og stöðugleika. Við verðum að passa að ýkja ekki niðursveifluna, það erum við sammála, ég og hv. þingmaður, halda í arðbærar fjárfestingar. Við erum í færum til þess, vegna þess að við höfum skapað hér svigrúm til þess, þrátt fyrir það að vera með í hlutfalli af verðmætasköpuninni 1% lágan afgang, að þá gleypir hann þessa snöggu niðursveiflu að 3/4 hlutum til. Og við erum í færum til þess að takast á þessa niðursveiflu og passa að ýkja ekki sveifluna frekar og að fjármálastefnan vinni með hagkerfinu. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég held að þetta meginmarkmið séu ég og hv. þingmaður algjörlega og hjartanlega sammála. Og ég hefði viljað sjá stöðu þar sem við hefðum gætt betur að okkur í uppsveiflunni, ekki farið í jafn mikla
getum við sagt, útbelgingu á grunnrekstri ríkisins á undanförnum árum til þess að vera í enn betri færum til þess að örva hér fjárfestingu til muna. Það alveg rétt að skuldastaða ríkissjóðs góð. Það hefur verið greitt inn á lífeyrisskuldbindingar. Það þó rétt að muna að við erum með ófjármagnaða lífeyrisskuldbindingu engu síður sem slagar haft í 700 milljarða og eru þetta baggi á ríkissjóði. Þannig að hana þarf að ráðast á festu líka. En við þurfum að læra af mistökum. Ég hygg að við höfum ekki gert það í þessari lotu. En vonandi tekst okkur að draga lærdóm af þessu til þess að endurskoða þá lögin og ég held að við verðum að setja svona aðeins aðhaldssamari gerðir á ríkisfjármálin heldur en að finna í núverandi lögum. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala hér fjármálastefnu fyrir árin 2018 til 2022. Í dag vorum við að greiða atkvæði heilbrigðisstefnu, en núna erum við að tala óheilbrigða fjármálastefnu, eiginlega veika fjármálastefnu, eiginlega bara fjárveika fjármálastefnu. Og hvernig fæ ég það út? Jú, það eiginlega það sem vantar sérstaklega í þessa stefnu og það að gigantíska og vanalega fjárhagslegt ofbeldi sem beitt gagnvart eldri borgurum og öryrkjum, sem ekki að finna í núverandi fjárlagastefnu né framtíðarfjárlagastefnu, að gera eitthvað fyrir þá sem eiga og þurfa mest á því að halda. Enn og einu sinni verða brellur þannig að það verður mestalagi að öryrkjar og eldri borgarar fái lögbundin svona 3% neysluvísitölu viðmið og svona hefur það verið undanfarin ár. Það samt stendur skýrt í 69. grein almannatryggingalaga að það skal hækka framfærsluna, það skal hækka hana samkvæmt launaþróun. En bara eftir neysluvísitölunni ef að það væri hagkvæmara. Þetta alltaf brotið aftur og aftur. Og síðan annað sem kannski sýnir það í ákveðnum samhengi hvers lags fjármálastefna hefur verið og hversu veikum grunni hún byggð að það var reiknað með 1% afgang af fjárlögum, 30 milljörðum króna. Nú komið ljósa að verða sennilega halli 35 milljarðar. En hvar var náð í þessa 30 milljarða? Jú, það var náð í þá til öryrkja, krónumóti krónuskerðingin. Það sparnaður ríkisstjórnarinnar frá því að krónumóti krónuskerðingin var afnumin af eldri borgurum. Og ef við horfum á það sem þeir ætla sér að láta í staðinn til öryrkjana í krónumóti krónuskerðingunni sem var frumvarp sem var sett fram í dag, þá það 10% af því sem þeir eru búin að ná. 10%, 2,9 milljarðar. Og við lok þess árs þá ríkið búið að spara sér 36 milljarðar lágmarki í krónumóti krónu. Og ef við tökum þessa 10% sem þeir eru að hæla sig af að ætla að setja inn í, drögum það frá, þá verða þar eftir 33 milljarðar. Og síðan næsta ári þá ætlar að bæta góðmennskunni 1,1 milljarð við, fara úr 2,9 í 4. Og í lok þess árs verða þeir konur búin að spara sér 45 milljarðar. Hvað ætlar þá að gera? Jú, þá það bara komið undir 10% sem þeir ætla að skila tilbaka. Undir 10%. Og það líka komið á hreint að þá ekki hætta krónumóti krónuskerðingun algjörlega. Hún á að halda áfram út í óendanlega. Það annað sem í þessu sem stórfurðulegt að það skattur á til dæmis lífeyrissjóðstekjur. Skattur á lífeyrissjóðstekjur öryrkja frá 73% upp í 100%. Ef þú ert með
60.000 krónur eða undir, þá er 100% skattur. Bara bang, allt farið, 0. Þar erum við að tala eða við segjum að einhver fái 100.000 út úr lífeyrissjóðnum, þá erum við konið í 90% skatt. Þetta er auðvitað algjör fjárhagslegt ofbeldi og ef við setjum það í samhengi við það að það eru 330 Íslendingar sem voru síðast áramót, áramótin kringum 2016, þá voru 300 Íslendingar með 60 milljarðar í fjármagnstekjuskatt og viðkomandi voru að borga 20% á skattaði, svo 14 milljarðar. En við snúum þess aðeins við að þeir sem eru að borga, þarna var fólk sem var með 5 milljónir á mánuði upp í 15 milljónir á mánuði. Við erum að tala fólk sem á að lifa á 212.000 krónum eða undir. Það er skattlagt frá 73% upp í 100%. Á meðan þeir sem eru með kannski 5 milljónir til 15 milljónir, þeir fá 22% skatt. Hvernig í ósköpunum getum við haft þetta svona? Ef eitthvað væri hægt að snúa þessu alveg á hvoru. En það er auðvitað ekki gert. Vegna þess að það er búið að finna breiðubörgin og það er búið að finna þá sem eiga að borga skattinn og það eru eldri borgarar og öryrkjar. Það er svolítið skrítið ef við horfum á frumvarpið sem var lagt fram í dag krónu móti krónu, að þá eru við konur með 65 aurar á móti krónu. Við notum ekkert aurana lengur. Ef við yfir 50% auri, þá er það jafnað upp og ef við erum undir 50% þá er það jafnað niður. En auðvitað þarf að hafa aura fyrir þá sem minnst hafa. Það er allt til að upprétta þá á verðlausum gjaldmiðli vegna þess að það sýnir það líka að þeir eigi ekkert að fá neinar hækkanir. Þeir eru ekki að fá lífskjarasamningana. Það er búið alveg bara negla það inn. Lífskjarasamningarnir eru ekki fyrir eldri borgara og öryrkja. Það kemur ekki til greina. Ekki einu sinni uppreiknaðir samkvæmt neysluvísitölu. þá er ekki einu sinni að borga það frá 1. apríl. Og þó að það verði uppreiknað samkvæmt neysluvísitölu næsta áramót, þá er það samt ekki afturvirkt. Og það sem líka kemur vel fram í fjárlagaáætlun, það er hvergi inni leiðrétting, kjaragliðnunarleiðrétting fyrir eldri borgara og öryrkja. Hún er hvergi þar inni. Það enn og aftur, alveg fram til 2022, eiga einu aðilar sem hafa ekki fengið leiðréttingu afturvirkt, ekki fengið hækkanir eins og aðrir fengu samkvæmt kjararáði, sem voru algjörlega skildir eftir, og þá enn einu sinni, alveg fram til 2022, að skilja það eftir. Það er auðvitað algjörlega ólíðandi að það sé inni í kerfinu stærstu hópur fólks á lífeyrislaunum frá Tryggingastofnun ríkisins er að lifa á 212.000 krónum eða minna. Og það er auðvitað algjörlega óþolandi að í þessu samhengi að það til dæmis ekki inni heldur þar sem eldri borgarar fengu fyrir rúmum 2 árum síðan, það var 25.000 krónum frítekjumörk upp í lífeyrissjóðstekjur. Það er hvorki í fjárlögum núna árs eða í framtíðarfjárlögum. Það enn og aftur að svíkja öryrkjana þessa hluti. Mér er bara eiginlega orðvant vegna þess að ef við tökum bara þetta skrýtna ofbeldi sem varðar til dæmis skattalækkanir sem var verið að hæla sig að, skattalækkanir framundan. Ef við förum aftur til 1988, þá var lífeyrir frá Tryggingastofnun ríkisins skattlaus. Og það átti fólk eftir 20-30% upp í lífeyrissjóð. Og þetta segir okkur það að það hafa orðið gífurlegar skattahækkanir á þá sem sískildi eldri borgarar og öryrkja. Og þar er verið bara að skattpína fólk. Og þetta undarlega, furðulega bútasum eða skrímsli sem almannatryggingakerfið er búið að byggjast upp á þessum tíma. Og hver einasta ríkisstjórn á þessum tíma
hefur bætt í bútasömin, bætt í að taka. Þeir voru konir svo langt að þeir voru farin að taka meira tilbaka heldur en voru að fara að gefa til dæmis í bílastyrkjum, lyfjastyrkjum, alls konar styrkjum, sem betur fer höfðu þá vita því að samþykkja það hér á síðasta þingi að hætta því. En samt eru fullt af þarna gildur menn þá inni. Dánabætur, alls konar bætur sem er verið að skerða algjörlega 100%. Til hvers í ósköpunum höfum okkur svona? Og ég meiri bara eiginlega orðvant en það hvers vegna í ósköpunum er ekki hægt að setja fram þannig hlutina að það sé lágmarkskrafa að eldri borgarar og öryrkjar fái einu sinni réttlæti, fái þannig réttlæti að þeir geti með einhverju reisn sagt að þeir hafi möguleika á því að á einhvern hátt að lifa mannsæmandi lífi. Það getur ekki verið flókið og þá hlýtur að lágmarkskrafa til allra að það eigi allir rétt á að lifa mannsæmandi lífi og eiga til hnífs og skeiðar og helst aðgangur. Svo 8-3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutíminn því styttur hér í síðari umferð. Fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og brýningu að hér þurfi að gera talsvert betur í málefnum öryrkja. Og ég vil hrósa hv. þingmanni sem þreytist seint að benda á að við getum gert miklu betur þegar kemur að kjörum öryrkja. Það er algjört hneyksli að mínu mati, herra forseti, að 10. ríkasta land í heimi sem Ísland skuli ekki geta gert betur gagnvart þessum hópi. Það bil 21.000 öryrkjar eru hér á Íslandi og þetta í mörgum tilfellum einn fátækasti hópur landsins. Við sjáum að helmingur öryrkja með tekjur undir 270.000 krónur fyrir skatt. 270.000 krónur fyrir skatt. Helmingurinn þarna undir. Og 70% öryrkja með tekjur undir 300.000 krónum fyrir skatt. Þetta ótrúlega slæm birtingarmynd á ríku samfélagi. Og hér sjáum við að ríkisstjórnin tímar að setja 4 milljarða sem bara 1/3 af því það sem kostar að afnema svokallaða krónu á móti krónu. Ég skil ekki af hverju við getum ekki forgangsraða fjármunum ríkisins með þeim hætti að þetta óréttlæti felst í krónu á móti krónu skerðingu sé einfaldlega afnumið. Ef við myndum setja 10 milljarða til viðbótar, þá myndum við ná því skrefi. 10 milljarðar hljómar há upphæð, en þetta einungis bara 1% af ríkisútgjöldunum, 1% af ríkisútgjöldunum og ríkisstjórnin tímir ekki að setja það í. Þetta 0,3% af landsframleiðslu sem vantar til viðbótar til að afnema krónu á móti krónu. Og mér langar í þessu andsvari mínu að fá vangaveltur hv. þingmanns hvort það sé ekki löngu tímabært að taka þetta skref. Peningarnir svo sannarlega fyrir hendi og hafa verið það í mörg ár, herra forseti. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ágústi Óla Ágústssyni fyrir fyrirspurnina. Jú, það segir sig sjálft að krónu á móti krónu skerðingin, hún eiginlega, hvað á maður að segja, arfavitlaus. Vegna þess að hugsunin svo röng. Við erum með öryrkja sem á sérstaka uppbót og með aldurstengdu uppbótina og þetta eru uppbætur sem skerðast krónu á móti krónu. Og það þetta heimskulegasta sem við gerum það við þurfum í þessu kerfi sem við erum með, þá erum við að borga þessu einstaklingum mánuð eftir mánuð. En hvað segjum við þá? Að því sérstaka uppbótin og aldurstengdu svo há að það þurfa að fá svo rosalega mikla tekjur til að fara út á vinnumarkaðinn, til að þetta skilir sér eitthvað, vegna það kostar að komast í og úr vinnu, þá fer það ekki. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að ríkið fær ekki skatttekjur á móti. Það segir sig sjálft, ríkið verður hvort sem að borga þetta og það hlýtur að þá hagkvæmara fyrir ríkið að fólk geti þá unnið þó það sé lítið
og það borgi bara skattinn og það kemur þá skattur þá allavega tilbaka, bæði skattur og útsvar og sérstaklega vegna þess að þetta fólk nú yfirleitt að sérstaklega borga útsvarið sem við getum líka bent á að þeir sem eru á fjármagnstekjum borga ekkert útsvar. Þeir fá alla þjónustu sveitarfélaga en borga ekkert í útsvar. En stærstu hluti skatts eldri borgara og öryrkja að fara í útsvarið. Og það segir sig sjálft að þessar tekjur skipta máli og það, eins og ég segi, það þarf hvort sem að borga þetta mánuð frá mánuði. Þess vegna hlýtur að vera hagkvæmt fyrir að leyfa að vinna og fá skatttekjurnar tilbaka. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, í fyrra andsvari mínu minntist ég á öryrkja. Nú langar mér að minnast á eldri borgara sem hv. þingmaður sömuleiðis minntist á. Við sjáum að sú aukning sem á sér stað í fjármálaáætlun sem verður til umræðu hér í vikunni, þá þeir fjármunir sem þangað eru settir mæta fyrst og fremst fjölgun í þeim hópi. Þannig að það engin kerfisleg aukning inn í þann hóp. Það kemur fram í fjármálaáætlun að 70% eldri borgara sem búa í lögurskjörum eru til dæmis konur og það þarf sérstaklega að huga þessum hópi hvað það varðar. Ég hef miklar áhyggjur og það var áhugavert að heyra skoðun hv. þingmanns á því að í ljósi þess að við erum alls ekki að sinna hagsmunum eldri borgara með þeim hætti sem við ættum að gera. Hvernig verður þetta eiginlega í framtíðinni? En á næstu 40 árum mun fjöldi eldri borgara hér á landi tvöfaldast. Það mun tvöfaldast á næstu 40 árum og það er mjög umhugsunarvert hvernig stjórnmál framtíðarinnar muni tækla þá stöðu. Maður hefur ástæðu til að vera nokkuð svartsýn þegar kemur að þessu í ljósi þess að við erum ekki að gera nægilega í þessum málaflokki eins og staðan er í dag. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Jú, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Eldri borgara, jú, þar er stærsti hluti konur og þær eru með lakasta lífeyri. En það er þó allan að hefur verið sýnt smá hungurlús gagnvart eldri borgurum, 25 kr. frítekjumark á lífeyrinn, en síðan kemur bara 73% skerðing ofan á það sem eftir er. Og þess vegna er líka til dæmis alveg óskiljanlegt í því samhengi að með hálfa lífeyrinn, að þegar ríkisstjórnin bauð upp á þann dans, það var fyrir þá sem eru með lífeyrissjóðsgreiðslur yfir 500.000 kr. útborgaðar, en þeir sem eru þar undir fá ekki vera með. Og það er stórfurðulegt að þarna er verið að gefa fólki allt frá 124 skall til 155 skall á mánuði, fólk sem ekkert á því að halda. Og hvaðan er þetta tekið? Jú, úr vasa þeirra sem þurfa virkilega á þessu að halda. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og ég vil taka undir það sem hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson sagði hér að hv. þingmaður hefur verið óþreytandi í því að benda á það sem betur má fara í kjörum öryrkja og kann ég honum þakki fyrir það. Mér langaði að koma aðeins inn á í þessu sambandi. Nú er það svo í þessari stefnu að það á að hafa samráð lögum samkvæmt við sveitarfélögin og það sem kannski er svona áhyggjuefni í þeim efnum er það að það var mjög takmarkað samráð sem ríkisstjórnin hafði þegar hún tók ákvörðun það að frysta, eins og orðað, framlög til jöfnunarsjóðs. Hæstv. fjármálaráðherra hefur reyndar sagt að það sé nú svona ekki búið að taka endanlega ákvörðun í þeim efnum en það er alveg klárt að sveitarfélögin þau mótmæltu þessu mjög og hafa miklar áhyggjur af þessu. Mig langar svona að koma inn á það við hv. þingmann hvort að hann telji að þessi stefna geti leitt til þess að til dæmis lögbundin verkefni sveitarfélaganna eins og NPA geti bitnað á þeim sem síst skyldi, það er að segja fötluðum og þeim sem sækja þá þjónustu
og jafnvel, eins og hv. þingmaður minntist á, öryrkjum, að það sé kannski verið að taka þarna ákveðna stefnu sem getur þá sem sagt bitnað á þeim sem síst skyldi. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Jú, það segir sig sjálft að þeir sem þurfa mest á aðstoð að halda eru einmitt þessi hópur sem styðst eru þeir sem eru mest fatlaðir og styðjast við MBA og annað. Og þess vegna það eiginlega sorglegt að það skuli vera búið að búa til þannig kerfi að það sé verið að festa þessa viðkomandi einstaklinga í fátæktargildru. Það er verið að búa til þannig kerfi og það svo þetta svo ljótt að þess vegna hef ég tilfinninguna að það verið að hækka til dæmis sérstöku uppbótina, það verið að hækka aldurstengdu uppbótina og síðan núna á að fara að setja inn í að draga úr skerðingum. Það dugir ekki, það hentar ekki vegna þess að kostnaðurinn við að fara út hjá þessum einstaklingum mikill til að fara út að vinna og reyna að berga sér. Þannig að það þarf hreinlega krónu á móti krónu burt og ég skil ekki þessa þrjósku vegna þess að ef þetta var hægt gagnvart eldri borgurum og það virðist hafa virkað fínt og það enginn að kvarta undan því að það sé farið það. Hvers vegna í ósköpunum þetta þá ekki bara einfalt mál og hægt að gera þetta bara núna strax gagnvart öryrkjum? Af hverju að fara að krafsa í þetta með svona 1/3, sparkum aðeins minna fjárhagslega í viðkomandi? Ég meina, þú samt að sparkja fjárhagslega og það annarkvort hættur því algjörlega sem þetta bara eina réttar. En því miður, þessi fjárhagsáætlun og þær áætlanir sem þessi ríkisstjórn með, hún bara byggir á því að það á að halda áfram að níðast á þeim sem síst skyldi, fólki sem hefur ekki nema 212 krónur á mánuði og á að standa undir húsaleigu og öðru, sem þetta segir sig sjálft, með húsaleigu vel yfir 50 og upp undir 100% af þessu launum. Þetta bara ofbeldi. Og andsvar öðru sinni veitir hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek heils hugar undir með honum hvað það varðar að 212.000 krónur náttúrulega skammarlega lág upphæð til þess að geta framfleytt sér og í samfélagi sem nú þekkt fyrir velferð og stöndum vel sem þjóð, að þá þetta náttúrulega ákaflega dapurlegt og einnig óttast maður að þessi áform og þetta samskiptaleysi sem greinilega að birtast hvað varðar samskipti ríkis og sveitarfélaga sem að birtast með lækkun framlaga til jöfnunarsjóðs og núna greinilega í því að það hefur ekki verið haft mikið samráð hvað varðar breytingun á stefnunni, geti þá bitnað á þessum hópum eins og til dæmis NPA-samningunum sem við fögnuðum öll hér í þessum sal að voru komnir loksins í gegn, að sú hætta fyrir hendi að það verði ekki hægt að fjármagna þá sem skyldi. Og síðara sinni svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Jú, og svo líka auðvitað annað eins og það segir sig sjálft að ef sveitarfélögin fengi nú útsvari hjá þeim sem eru með fjármagnstekjuskatt, að þeir fengi nú bara útsvarsprósentuna þar ofan á, eins og allir aðrir þurfa að borga, nema einhverju undarlega hátt þessi aðilar undanþegnir því, þá kæmi nú aldeilis peningar inn til þess að styðja við NBA og eins og maður segir, það er eitt að tala um þetta kerfi, annað að lifa inn í þessu kerfi. Og vera inn í þessu kerfi fyrst ertu veikur, svo ertu slasaður og veikur, svo ertu eiginlega fjársjúkur vegna fjárhagsáhyggjna. Vegna þess að kerfið með innbyggða skerðingar sem valda því að
það ekki nokkur einstaklingur sem getur reiknað það út frá degi til dags. Og að lokum veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég raka aðeins eyrun í ræðu hv. þingmanns það inntak sem hann tók einmitt á svona fjármálastefnunni og reyndi að tengja það eins saman við einmitt lög um opinber fjármál og af hverju ættum við að vera að fjalla nákvæmlega þessi atriði í fjármálastefnu. En jú, það einmitt vegna þess að í fjármálastefnu þá á að fjalla langtíma skuldbindingar. Og þær eru varðandi einmitt lífeyri. Þá þróun, lýðfræðilega þróun til næstu ára sem einmitt áætlun sem okkur vantar til næstu 30 ára sem á að liggja og uppfæra á 30 ára fresti. Hverjar svona lýðfræðilegar tölur að þróast yfir næstu áratugi og þá að nota þær til þess að síðan grundvallast fyrir fjármálastefnu og fjármálaáætlun. Þar kemur fram einmitt hversu mikið búist við að öldruðum fjölgi bara upp á, eins og við sjáum mannfjöldapíramídina breytist dálítið núna á næstu árum, sem hefur þá aftur áhrif á fjármál hins opinbera sem verður að gera grein fyrir í fjármálastefnunni, að sjálfsögðu. En það vantar einmitt í fjármálastefnunni eins og hún núna. Það ekkert fjallað langtíma skuldbindingar. Þess vegna svo mikilvægt að tala þetta mál. Því að það svona grundvöllurinn mörgum af þessum langtíma skuldbindingum sem við höfum hérna í opinberum fjármálum. Hverjar eru skuldbindingar okkar til lífeyris til næstu áratuga, næstu ára með fjármálastefnuna og hvað þá miðað við skuldbindingar okkar bara bæði til ellilífeyris og örorkulífeyris. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Jú, það nefnilega einmitt það. Þess vegna hún svona alvarlega veik eða fjársjúk. Vegna þess að það einmitt þetta sem vantar inn í. Það ekkert, en það sem kannski sem segir okkur samt, það að það innbyggt greina, þeir eru að innbyggja í kerfið að alltaf að minnka það sem þeir sem þurfa mest á því að halda að fá. Vegna það segir sig sjálft að meðan eldri borgarar og öryrkjar fá ekki launaþróun, fá ekki afturvirk, fá ekki kjaragliðnunar leiðrétta, þá dragast þeir alltaf aftur. Og það segir sig sjálft að þá verður alltaf erfiðara og erfiðara fyrir þessa einstaklinga bæði að standa undir húsnæði, fæði og klæði og öllu. Og það þetta bara eins og ég segi, það eiginlega ömurlegt að það skuli vera að við skulum vera á þessum tímum að ennþá að hakka í þessu sama fari, að við skulum ekki vera komnir neitt lengra í því að í okkar ríka samfélagi að sjá til dæmis bara að væri innbyggt í fjárlagafrumvarpi hvernig ætlum við að sjá til þess að allir geta að lifa mannsæmandi lífi hérna á Íslandi. Og hvað þarf að láta fólk hafa til þess að geti lifað mannsæmandi lífi? Hver lágmarksframfærsla þannig að þú getur lifað með reisn? Svoleiðis sér maður ekkert í fjárlögum. Það bara spurning hvar getum við skorið niður og hvar getum við byrjað. Og jú, þeir eru alltaf fundið breiðbaukinn. Það eldri borgarar og öryrkjar, við byrjum þar. Byrjum að krassa þá niður, en akkur ekki að byrja á þeim á toppnum og taka þá sem eru ríkastir og byrja þar að ná inn peningunum vegna þess að þar nóg að taka eins og bankaskattur, veiðigjöldin og fleira. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég tók þetta einmitt saman eftir einhvern fundinn í fjárlaganefnd og bað upplýsingasvið Alþingis að ná saman öllum tölum einmitt á þessum hækkunum 69. greinar laga um almannatryggingar, hver hækkunin hefði átt að vera miðað við launaþróun og miðað við vísitöluþróun og hver hún var í raun og veru. Og eftir að maður búin að púsla þessu saman, sjá hvar hækkunin var lægri og hvar hann hefði átt að vera, þá miðað við þá uppsöfnum á síðustu 20 árum
að þá ætti lífeyrir að vera 50% hærri heldur en er núna, bara með því að fara til lögum. En það er henduleika túlkun á þessu, að svona miðað við spár, og spárnar eru yfirleitt gerðar svona lægri heldur en þær síðan hafa verið raungerst. Og þetta er eitthvað sem ætti að koma einmitt fram í langtímaspánum og langtímaskuldbindingunum, að þá er verið að sýna hvernig þróunin er til næstu ára og hver kostnaðurinn er því, og þá getur maður síðan borðað saman við hvernig það gerist í raun og veru. Þetta vantar. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni einmitt fyrir þetta vegna þess að þarna er einmitt inni það sem er staðan, vegna þess að ef það væri rétt uppgefið og uppreiknað, maður var búin að uppreikna það frá 1988 þegar var skattlaust og 30% upp í lífeyrissjóði, ef þetta væri uppreiknað til dagsins í dag, þá væri verið að borga út svona 310–20.000 krónur eftir skatt. Og það er rétt talað. Það er það sem á að vera í dag. En það er auðvitað ekkert inn í svona fjármálaáætlun og með núverandi og fyrrverandi ríkisstjórnir þá svoleiðis hlutir ekkert inn á borðinu. Og þess vegna verða bara fólk að fara að átta sig á því að núverandi ríkisstjórn, hún ætlar ekki og mun ekki bæta hag eldri borgara og öryrkja. Eldri borgarar og öryrkjar munu fara skertir frá borði. Þeirra hagur mun ekki batna meðan núverandi ríkisstjórn er við völd vegna þess og það alveg fram til 2022 og ef þetta frumvarp fær að ráða vonandi verður það ekki svo lengi. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, í mörg ár hefur verið mikið rætt nauðsyn langtímastefnu í ríkisfjármálum, verklagi sem krefst aga af ríkisstjórn hverju sinni og skapar einhvern fyrirsjáanleika fyrir fyrirtæki og allan almenning í landinu. Þetta er auðvitað ekki síst mikilvægt í smáu hagkerfi sem þar fyrir utan býr við einn smæsta gjaldmiðil heims sem sveiflast miklu meira heldur en að þekkist í stærri myntkerfum. Og í þessu skyni voru sett lög opinber fjármál árið 2015 sem byggja á því að í upphafi hvers kjörtímabils setur ríkisstjórnin sér fjármálastefnu og síðan á hverju ári 5 ára fjármálaáætlun sem rúmast innan hennar og loks fjárlögs til hvers árs sem auðvitað byggja á hvoru tveggja. Sína fjármálastefnu setti núverandi ríkisstjórn fram fyrir 14 mánuðum og skeytti þá ekkert viðvaranirorð, hvorki frá stjórnarandstöðu, hagsmunaaðilum eða öðrum fjölmörgum fagaðilum, þar með talið fjármálaráði. Fjármálastefna ríkisstjórnarinnar gerði ráð fyrir samfelldum 14 ára hagvexti, nokkuð sem aldrei hefur auðvitað gengið eftir hér á Íslandi og óbreyttu gengi í nokkur ár. Rétt er að nefna að á þeim tíma var gengið meira að segja töluvert hátt og því þurfti í sjálfu sér ekki neina sérfræðinga til þess að segja okkur það að forsendur voru að minnsta kosti afar hæpnar, svo ekki sé meira sagt. Megin gagnrýni Samfylkingarinnar og fleiri á fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar beindist hins vegar að svokallaðri útgjaldareglu sem felur í sér að afgangur af heildarjöfnuði hins opinbera sé tiltekið hlutfall af vergri landsframleiðslu á hverju ári. Fjármálaráð sagði í umsögn sinni meðal annars að með þessari reglu gæti ríkisstjórnin auðveldlega lent í spennitreyju eigin stefnu, nokkuð sem átti svo heldur betur eftir að koma á daginn. Nú er ríkisstjórnin nefnilega kyrfilega föst í þessari sömu spennitreyju og freistar þess að grípa til eggvopna og skera sig lausa, það er að segja breyta sinni eigin stefnu. Það á sem sagt að laga hana til þannig að hægt sé að komast í afgang sem er hjá ríkissjóði og redda hlutunum fyrir horn. Við stýrið á þessari þjóðarskútu sitja núna vinstri flokkur sem sögulega séð hefði væntanlega litið til tekjuöflunar hjá hópum sem eru í mjög miklum færum til að leggja meira af mörkum, en hins vegar hægri flokkur sem að talað hefur að réttast væri að auka aðhald, sem sagt skera niður og lifa innan stefnunar þannig. Og við þekkjum auðvitað vel hvar sá niðurskurðarhnífur myndi lenda, á velferðarkerfinu, á almenningi.
hjá verst settu hópunum sem fengu þar að auki ekki að njóta góðærisins sem við hin nutum undanfarin ár. Ríkisstjórnin velur því að breyta 14 mánaða stefnu sem hún sjálf setti og átti að duga til 4 ára. Þetta quick fix, herra forseti, sem reddar vonandi stærstu hluta málanna í augnablikinu en ólíkleg til þess að duga mikið lengur vegna þess að enn gætir hjá ríkisstjórninni talsverðar bjartsýni varðandi efnahagsmál næstu ára og flokkarnir eru of ósamstíga ef eitthvað bregður út af. Það talað að gengi krónunnar eigi að haldast óbreytt næstu 5 árin sem verður að teljast harla ólíklegt. Það reiknað með svipaðri verðbólgu og spáð hafði verið. Það ekki víst að það gangi eftir. Og þá gert ráð fyrir litlu breytingu á atvinnuleysi þrátt fyrir að það séu mjög dökkar blikur í ferðaþjónustunni. Og rétt að minna á hér að hvert prósentustig í atvinnuleysi kostar 6,5 milljarð króna. Og þá gert ráð fyrir að hagvöxtur taki fljótt við sér og vonandi verður það, en það þó auðvitað aðeins fugl í skógi. Ef horft á greiningu Arion banka og frávísspá Seðlabankans mun ferðaþjónusta draga saman 15–16%. Bara það auðvitað líklegt til þess að kollvarpa öllum áformum ríkisstjórnarinnar og þá þarf hún að svara því þegar afgangur ekki til staðar hvar á að bera niður. Ríkisstjórninni reyndar einkar lagið að blekkja sjálfa sig og almenning og virðist vera fyrirmunað að horfa mikið lengra fram fyrir sig en bara tærnar ná. Það hefur sannast við auðvitað framlagningu síðustu fjármálastefnu sem nú kolfallin og fjármálaáætlunar, en einnig vegna falls WOW, vegna dóms í Landsréttarmálinu og auðvitað kjarasamningum. Því jafnvel þar var ríkisstjórninni stillt upp við vegg og aðilar á vinnumarkaði þurftu að draga hana að landi eftir hún hafði gert eina misheppnaða tilraun til þess að mæta réttmætum kröfum fólks. Við þessar aðstæður sem nú uppi þá auðvitað langt mikilvægast að við tökum höndum saman og verjum velferðina og tryggjum að veikustu hóparnir líði ekki í því samdráttarskeiði sem líklega framundan. En ástandið auðvitað miklu viðkvæmara fyrir þessa hópa en ella vegna þess að ríkisstjórn síðustu ára hafa hvorki skeytt það að skjóta löppum undir velferðar- og heilbrigðisþjónusta og leyft þeim og látið þá njóta uppgangsins sem veikastir voru. Ríkisstjórnin hefur heldur ekki sýnt nægilega framsýni til þess að fjárfesta í menntun og aðstæðum námsmanna sem lifa við slæm kjör. Og þá spyr maður sig, herra forseti, þá ekki bara allt í lagi að breyta fjármálastefnunni þegar einhverjir steinar verða á götum hans? Eða voru þessir 35 milljarðar ekki bara hugsaðir til að mæta aðstæðum sem nú uppi, eins og hv. þingmaður Birgir Ármannsson sagði í þætti helgina? Og það ekki bara formalismi að gagnrýna að nú skuli stefna tekin upp eins og hæstv. fjármálaráðherra sagði nýlega á þinginu? Svarið við öllum þessum spurningum, herra forseti, nei. Það ekki léttvægt að breyta stefnu sem á að gilda allt kjörtímabilið, sem maður sjálfur setti, sem á að veita aðhald við minnsta mótbyr og tiltölulega fyrirsjáanlegar aðstæður. Í lögum ríkisfjármál segir, herra forseti, með leyfi, ef grundvallarforsendur fjármálastefnu bresta eða fyrirsjáanlegar að þær muni bresta vegna efnahagsáfalla, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt að bregðast við með tilteknum úrræðum, skal ráðherra leggja fram á Alþingi tillögu til þingsályktunar breytingu á stefnunni eins fljótt og kostur En það að breyta stefnu við ekki óvæntari atburði heldur en fiskibrest eða fyrirtæki að fara á hausinn, uppfyllir þetta ekki. Þetta grefur undan trausti, herra forseti.
Við erum ekki að takast á við neina náttúruvá eða hörmungar, heldur einfaldlega aðstæður sem er bara hægt að búast við hjá lítilli þjóð sem lifir að miklu leyti og kannski of miklu leyti á auðlindum og þarf að takast á við óútreiknanlega duttlunga náttúrunnar. Og hvað varðar fall risastórs kerfislægs mikilvægs fyrirtækis eins og Wow er rétt að benda á að þau tíðindi komu nú ekki algjörlega óvart vegna þess að ríkisstjórnin sjálf var búin að kortleggja hvað myndi gerast fyrir 1 ári síðan, tæplega, ef þetta gerðist. Herra forseti, Samfylkingin hefði ekki sett sér sams konar fjármálastefnu í ríkisstjórn í upphafi kjörtímabilsins sem að þessi ríkisstjórn vill breyta. Þvert á móti viljum við einmitt að stefnan gefi stjórnvöldum tækifæri til að vinna með sveiflujafnandi hagstjórn. Samfylkingin hefði heldur ekki gefið eftir tugmilljarða tekjur í mikilli uppsveiflu, heldur einmitt safnað í forðann og aukið félagslega stöðugleika til að hægt væri að grípa til forðans þegar að harðnaði á dalnum. Samfylkingin mun auðvitað gera það sem hún getur til að leggjast á árar að verja velferðina og fyrst ríkisstjórnin vill ekki grípa til þess að innheimta hærri auðlindarentu, sækja auðlegðar og fjármagnstekjuskatt til ofsaríkra einstaklinga, þá auðvitað kannski skást í stöðunni að ganga á afganginn. En með Sjálfstæðisflokkinn í 3 síðustu ríkisstjórnum að teiknast upp mynd af flokki sem ekki treystandi fyrir hagstjórninni. Flokkur sem dugði ekki til að sofna í forða í búrið þegar mjög vel áræði en liggur nú á meltinu og ætlar að éta síðustu byrðarnar og hefur enga skýra framtíðarsýn. Og að það sé formalismi að gagnrýna að nú séu fyrirhugaðar breytingar á fjármálastefnu þegar aðeins þriðjungur búinn á kjörtímabili, ég vísa því til föðurhúsanna. Herra forseti, þetta gerist þegar 2 mjög ólíkir stjórnmálaflokkar með ólíka stefnu til grundvallar mála þetta móta stefnu, hún verður einfaldlega hvorki fugl né fiskur. Svo háttar að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það sem maður saknar auðvitað úr þessari gagnrýni á fyrri fjármálastefnur ríkisstjórnarinnar eða fyrri fjármálastefnu og áætlun sem fylgdi henni einhverjar harðar tillögur annað en að hækka skatta og auka útgjöld. Þannig að það eina sem ég hef heyrt í raun og veru að þetta tvennt hefðum við átt að gera. Og það hefði sjálfur sér ekkert bætt afkomuna, það hefði ekkert aukið aðhaldsstigið að gera þetta tvennt eins og Samfylkingin lagði til. Þeir sem vilja gagnrýna ríkisstjórnina fyrir að hafa ekki nægjanlega sýnt aðhald á undanförnum árum, þeir eru í reynd að kalla eftir því að hér hefði verið skilað meiri afgangi, meira en þessum 400 milljörðum sem við skiluðum í afgang og nýttum til þess að greiða upp skuldir. Þannig að skuldir ríkisins eru komnar langt niður fyrir skuldaviðmið sem þó þótti nokkuð bratt á sínum tíma og hefur lagt grunninn að því að við höfum fengið bætt lánshæfismat og í dag bestu kjör sem ríkissjóður hefur nokkru sinni fengið. Ég meina, hvar eru eiginlega merkin að við höfum verið að fylgja rangri stefnu í opinberum fjármálum? Ekki er það í verðbólgunni eða vaxtastiginu, ekki er það í skuldaþróuninni, ekki er það í viðskiptajöfnuðinum, ekki er það í atvinnustiginu eins og það hefur verið. Hvar eru þessi merki að við höfum verið á rangri braut? Öll merkin, eins og Seðlabankinn sjálfur bendir á, eru að við höfum verið að búa í haginn fyrir niðursveiflu. Og nú erum við sem sagt í engum hagvexti á þessu ári og vel í stakk búin til þess að taka á málum með Seðlabankann sem að lækka vexti. Ég bendi mönnum á að lesa grein Gylfa Zoëga í nýjustu vísbendingu þar sem að sagt þetta í raun og veru á alla kanta opinber fjármál, vinnumarkaður og peningastefna í fullkomnum dansi við að taka á þessum aðstæðum. Það einhverjum sem við erum að fá þegar að nú hægir á í hagkerfinu og við sjáum það auðvitað bæði á stöðu fyrirtækja og heimila að við höfum verið að nýta tímann vel til þess að búa okkur undir þessa stöðu. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, hvar sjáum við þess merki
að verið sé að reka ranga stefnu. Nú, merkin eru að við stöndum hér og erum að breyta stefnunni sem að hæstv. Fjármálaráðherra barði í gegn fyrir 14 mánuðum síðan, stefnu sem átti að duga til 48 mánaða, en hann gat ekki staðið við hana. Það eru nú fyrstu merkin. Við skulum svo taka við skulum svo taka fjármálaáætlun og umræðuna hana þegar að sú áætlun birtist loksins á þingi og tala þau mál. Nú erum við að tala fjármálastefnuna og merki það að stefnan var röng var að ríkisstjórnin sjálf getur ekki staðið við hana. Og hæstv. Ráðherra, það auðvitað hægt að sýna aðhald með tvennum hætti. Það hægt að skera niður, sem auðvitað fyrsta vopnið sem að ráðherra grípur yfirleitt til hér í ræðustól þegar eitthvað harðnar á dalnum, en það líka hægt að afla tekna. Þó að það sé ekki aðstæður nú til þess að leggja álögur til dæmis á ferðaþjónustu, þá hefði það ábyggilega skapað meira jafnvægi, sjálfbærari og betri vöxt í greininni og gert það að verkum að hún hefði ekki ruðningsáhrif á aðrar atvinnugreinar og gæti kannski búið sér til einhver skynsamlegri langtímaplön ef að hæstv. Ráðherra hefði dottið í hug að styðja slík áform þá. Þær aðstæður eru ekki núna. Samfylkingin áttar sig vel á því að á venjulegt fólk, á venjuleg fyrirtæki verða ekki lagðir hærri skattar núna. Það þýðir þó ekki að það sé ekki víða sóknarfæri til þess í rauninni og réttlætismál að taka af ofsagróða. Það líka aðhald, hæstv. Ráðherra. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður verður að gera mun á því að menn séu með stefnu sem að byggir á of bjartsýnum forsendum og hinu að við séum með einfaldlega ranga stefnu miðað við gefnar forsendur. Stefnan sem að við lögðum fram á sínum tíma byggði á spám frá Hagstofunni að hér yrði framhald á hagvaxtarskeiðinu og miðað við þær opinberu tölur þá vorum við með rétta stefnu, enda gekk hún eftir til dæmis í fyrra bara nokkurn veginn upp á aukastaf. Við fáum núna síðar í þessum mánuði frá Fjársýslunni ríkisreikning fyrir 2018 og ég vænti þess að þar séu allar stóru stærðirnar bara nákvæmlega eins og lagt var upp með. En síðan þegar forsendurnar bresta, hv. þingmaður, þegar forsendurnar bresta, þá auðvitað verður maður að taka mið af því. Og ríkisstjórninni verður ekki kennt það að það verða áföll í efnahagslífinu þannig að hagspár komi til endurskoðunar og það muni jafn miklu eins og við erum að horfa upp á. Við erum í því að bæta lífskjörin í landinu. Við verðum mæld á því. Við verðum ekki mæld á því hversu góð við erum að spá fyrir hagþróun. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, þá ætti hæstv. Ráðherra að fara að einhenda sér í það að bæta lífskjörin hjá þeim sem allra verst standa. Hér vitnar hann enn og aftur í hagspá, við urðum að fara eftir hagspá. Það var margsinnis svarað við að það var óráðlegt og ég ekki viss að ég myndi leggja í einu sinni að setjast upp í bíl með hæstv. Ráðherra vegna þess að þó að skilti meðfram vegum sýni 90 km hámarksakstur þá þýðir það ekki að í slittu í vondum birtuskilyrðum og með hálkuspá að maður keyri á 90 þá hægir maður á sér og keyrir á 60-70 og það hefði ráðherra betur gert þegar hann tróð þessari efnahagsstefnu sinni í gegn. Og þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni og formanni Samfylkingarinnar fyrir prýðisræðu, fyrir yfirgripsmikla ræðu þar sem hann fór inn á kannski grundvallarprinsipp og sjónarmið sem meðal annars hans flokkur stendur fyrir, hluta til sem aðrir flokkar eins og Viðreisn geta tekið undir en það heldur ekki ágreiningsmál að við
okkur greinir á ákveðnum sviðum þegar kemur að efnahagsstjórnun og það er ekkert við því að segja. Ég held að það sé hægt að segja að við erum með svipaðar áherslur þegar kemur að því einmitt að verja þá sem verst eru staddir. Ég kem að þeirri fyrirspurn minni hér á eftir en ég vil undirstrika það að ég sjálfur sér ætla ekki að við fengja þann rétt eða gagnrýna mjög þegar komið aftur með endurnýjaða fjármálastefnu. En þegar hins vegar fjármálastefna var samþykkt og það bara var á síðasta ári, þá var einmitt vara við öllu þessu sem við erum að standa síðan frammi fyrir í dag. Og þess vegna hugsaði ég, og það er margt rétt sem hefur komið fram í máli hæstv. Fjármálaráðherra og ýmissa hér margir fínir punktar. En það sem að ég hins vegar vil spyrja háttvirtan formann Samfylkingarinnar. Við í Viðreisn, við vorum ekki með stór útgjaldaloforð. Við fórum ekki 100 milljarðana eins og Sjálfstæðisflokkurinn, Vinstri græn og ég held jafnvel að Framsóknarflokkurinn hafi verið svona einna hógværastur í útgjaldaloforðum og voru pínlítið skömmu fyrir það fyrir vikið. Við höfum varað við því að auka útgjöldin í uppsveiflu þannig að það verði síðan ekki hægt að mæta skynsamlegum fjárfestingum þegar niðursveiflan verður. Er hv. þingmaður sammála okkur í Viðreisn að núna sé frekar rétti tíminn einmitt að fara í skynsamar innviðafjárfestingar einmitt á tímum niðursveiflu núna þegar við stöndum frammi fyrir því? Hvort það væri hægt að sameinast með einhverjum hætti, ég er ekki að binda endilega mikla vonir við það að ríkisstjórnin óski eftir einhverju samstöðu eða samvinnu við okkur í stjórnarandstöðunni, en getur hv. þingmaður hugsað sér að við einmitt mætum þessari niðursveiflu sem allir hefðu mátt sjá fyrir, ekki síst þeir sem eru í ríkisstjórninni, hafa þá hugsað sér að fara í á næstu dögum? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég ólíkt hv. þingmanni tel einmitt rétt og allt í lagi að gagnrýna það sé verið að breyta þessari fjármálastefnu á miðju kjörtímabili. Einfaldlega vegna þess að þetta átti ríkisstjórnin að segja sér. Stefnan er ekki sett bara fyrir hana sjálfa, heldur ekki síst fyrir fyrirtæki, almenning í landinu, þannig að við getum búið við einhvern fyrirsjáleika. Mann getur svo greint á, og það hittist nú þannig á, að núna 14 mánuðum seinna er hæstv. Ráðherra að gangast við gagnrýninni sem að við og fleiri, meðal annars fjármálaráð, settu fram. Ástæðan fyrir því að við höfum kallað eftir meiri útgjöldum er einfaldlega vegna þess að innviðir hér hafa verið að grotna niður og það kostar líka að búa í húsi sem er að hruni komið. En það er hins vegar hægt að afla tekna og Samfylkingin hefði ágætlega treyst sér bæði til þess í uppgangnum að afla meiri tekna og skila meiri afgangi. Samfylkingin hefur aldrei í tengslu við fjármálaáætlun eða fjárlög lagt fram útgjaldaloforð nema að vísa beinlínis í hvernig ætti að efna þau. Ég er hins vegar hjartanlega sammála hv. þingmanni í því að nú verður ríkisstjórnin að spýta í og fara í ákveðna uppbyggingu. Ég aðhyllist keynesisma sem gengur út frá það að hagstjórnin sé sveiflujafnandi. Og mér finnst gott að formaður Sjálfstæðisflokksins og hæstv. Fjármálaráðherra sé núna að leggjast á sveif með okkur. Og kannski hefði viðtalið sem ég var að lesa við hann í Þjóðmálum áðan verið aðeins öðruvísi ef hann hefði farið í það í dag en þegar það var tekið fyrir nokkrum mánuðum síðan. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, bara þannig að það sé á hreinu, þess að ég er að segja, ég sé ekki því til fyrirstöðu að það hægt sé að endurskoða fjármálastefnu, en það verður að vera að gera það á skynsömum réttum forsendum. Og ég tek undir með hv. þingmanni, forsendur endurskoðunar núna lágu alla ljósa fyrir 14 mánuðum síðan. Hins vegar held ég, og það hinn betri sannleikurinn sá, að við erum í vandræðum með fjármálastefnuna af því að ríkisstjórnin þurfti að uppfylla galin útgjaldaloforð allra stjórnarflokkanna og ekki síst þau þurftu að fara í þessi massífu útgjaldaaukningu á tímum uppsveiflu í staðinn fyrir að reyna að gera þetta skynsamar til þess að halda meðal annars Vinstri grænum rólegum innan ríkisstjórnar. Af því nógu erfitt var nú fyrir Vinstri græn að selja það að fara í ríkisstjórnarsamstarf með Sjálfstæðisflokknum. Það þurfti að fara í útgjaldaaukninguna strax og það hefur haft alvarlegar afleiðingar.
að fara í þessa útgjaldaaukningu meðan að uppsveiflan var á fullu svingi. Og það þess vegna sem við erum að standa frammi fyrir þessa endurskoðun á fjármálastefnunni, eiginlega ekki út af neinu öðru. Það hinn pólitísku veruleiki. Þess vegna segi ég, þessi endurskoðun á fjármálastefnu, við skulum bara koma hreint fram. Þetta ekki út af þessu forsendubresti eingöngu heldur, út af því að ríkisstjórnin fór ranga leið á hátíndu uppsveiflunni. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég ekki sammála hv. þingmanni það að það hafi verið endilega mistökin. Mistökin voru að afla ekki tekna fyrir þeim samhliða. Vegna þess að í því felst líka aðhald, eins og ég sagði áðan, það hefði verið líka hægt að skila meiri afgangi og mæta þessum niðurskurði núna. Ég tel hins vegar að ef ríkisstjórnin hefur engar aðrar leiðir til þess að vinna eftir eigin fjármálastefnu, þá sé nauðsynlegt að hún fái leyfi til þess að breyta því og út af fyrir sig eru breytingarnar kannski á þann veg sem við höfum viljað sjá hana í upphafi. Við erum með þann flokk sem vill kalla sig mesta hægra flokkinn á þingi og við erum með flokkinn sem vill kalla sig mesta vinstri flokkinn á þingi. Þessi flokkar vilja stefna í tvær mjög ólíkar leiðir. Þeir hafa ekki ráð núna til þess að vinna innan eigin stefnu og eru fórnarlömb þessa ósamstöðu. En aðalatriðið að við leggjumst núna á eitt og verjum velferðina í niðursveiflunni. Og að lokum veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir ræðuna. Ég nú fyrst að viðurkenna að ég missti af blábyrjuninni þannig að það gæti hafa eitthvað komið fram þar sem að ég gæti skýrt hluta af því sem mig langar að koma inn á. En það svo sem þarf ekki að koma neinum óvart að svona áherslur Miðflokksins annars vegar og Samfylkingarinnar hins vegar í skattamálum erum heldur ólíkar. En svona í samhengi við umræðum tekjuöflun og nú erum við svona horfum fram á augljóslega svona heldur þrengri stöðu næstu misserin heldur við höfum upplifað undanfarin ár. Telur svona, mig langar að heyra sjónarmið hv. þingmanns til þess hvort hann sjái forsendur einhvers staðar í kerfinu til að lækka skatta núna. Sem sagt, þá ég ekki að tala notendagjöld eða eitthvað þess háttar sem auðvitað eilífðarverkefni að horfa til, heldur svona bara þessa svona stærri tekjustofna, hvort að hv. þingmaður sjá einhvers staðar svigrúm þar til þess að svona til að ýta undir, ef svo má segja, innspýtingu eða færa súrefni inn í kerfið. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég óttast að við séum í þeirri stöðu að það nægi okkur ekki að færa súrefni inn í kerfið. Ég held við þurfum einfaldlega að tryggja það að fólki sem hefur það mest í samfélaginu og naut ekki uppgangarins hafi bara súrefni yfir höfuð ef það fer að harðna á árinni. Og nú það ekki svoleiðis að Samfylkingin sé einhver háskattaflokkur. Við höfum margoft sýnt fram á hvernig við lækkum skatta. Við lækkum hins vegar skatta á almenning og þá sem eru með lágar tekjur, en við sækjum skatta á þá sem meira hafa milli handanna vegna þess að við viðurkennum og lítum á skattkerfið ekki eingöngu sem tekjuöflunartæki, heldur ekki síður sem tekjujöfnunartæki. Ég meina, ég geti lesið hér upp í töluvert langan tíma hvað skattalækkunarflokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn hefur gert á undanförnum árum. Hækkað þjónustugjöld, útvarpsgjald, tóbaksgjald, áfengisgjald, bensíngjald, kolefnisgjald, kílómetragjald, bifreiðagjald og svo framvegis. Það sem Samfylkingin vill gera, það að lækka skatta á þá sem lægst launin hafa og verst hafa það, en sækja tekjur til þeirra sem hafa, svo ég noti nú bara frekar hversdagslegt mál, skít nóg af peningum. Þetta getum við gert með mjög
mörgum hætti. Við getum átt við persónuafsláttinn. Við getum lagt á 3 þrepa skattkerfi sem var ekki eins og þetta sem nú var boðið upp á, heldur boðið upp á hærra þrep. Við getum bætt aftur í vaxtabætur og barnabætur. En fyrst að hv. þingmaður spyr konkrét skattalækkanir, þá verða þær að minnsta kosti að miða að þeim sem að hafa það ekki nógu gott í samfélaginu í dag. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni svarið. Hitt atriði sem mig langaði til að koma inn á hér í þessum andsvörum mínum snýrað, ég vona að hv. þingmaður fyrirgefi mér að ég kom með spurningu úr svari við andsvari, en mér þótti bara punkturinn svo áhugaverður. Mér langaði aðeins að fá að kalla eftir svona kannski dýpri útskýring á honum. Og það sneri að því, ef ég skildi hv. þingmann rétt, að þó að ekki sé svigrúm til þess að bæta við skattlagningu á ferðaþjónustuna núna, eftir að þrengt hefur að, þá skildi ég hv. þingmann þannig að það hefði svona betur verið gert á fyrri stigum. Sér hv. þingmaður fyrir sér að svona menn stígi inn í svona mismunandi geira og mismunandi tímum með svona sérstöku álagi á tekjuskatt samanborið við það að vera að taka flötu prósentuna gegnumgangandi af öllum og jafna. Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég þakklátur hv. þingmanni fyrir þessa spurningu. Af því að hann veit alveg jafn vel og ég að í fjárlögum, í fjármálaáætlun, þá beinlínis talað skattaafslátt til ferðaþjónustunnar. Svo nemur tugum milljarða. Og það ekkert endilega heilbrigt að kerfið sé alltaf að vaxa mjög hratt og skreppa mjög hratt saman. Það hugsanlegt að eftir hrunið, þegar það byrjaði að verða þessi ofsavöxtur í ferðaþjónustunni, að þá hefði verið gáfulegra að í rauninni hún væri bara í eðlilegu skattaumhverfi og yxi hægar með sjálfbærari hætti og það yrði byggt meira kannski á gæðum, varanleika og slíkum hlutum heldur bara skjótfengnum ofsagróða sem að getur meðlins haft vond áhrif á aðra atvinnugreinar. Þetta var ekki gert. Nú ekki tími til að gera það. Nú vitum við það öll að það verði ekki lagðar álögur á ferðaþjónustuna, alls ekki. Það munum við aldrei gera við núverandi aðstæður. En á þeim tíma hefur það vissulega átt að skoðast. Og þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, í umsögn annars minnihluta fjárlaganefndar við fjármálastefnuna 2018 segir, með leyfi forseta: stöðugleiki algengt orð í fjármálastefnunni og notað 19 sinnum. Útskýringar á því hvernig fjármálastefnan tryggir stöðugleika eru hins vegar engar. Staðan sem uppi núna í einu orði sagt augljós. Fyrirsjáanleikinn var undirstrikaður af minnihlutum fjárlaganefndar í ótal ræðum og í ótal umsögnum utan úr samfélaginu fyrra, og þrátt fyrir endalaus viðvörunarorð þá var ekki tekið í mál af hálfu stjórnarflokkanna að skoða málið betur. Núverandi tillaga inniheldur orðið stöðugleiki 13 sinnum. Og frá því að núverandi stjórn tók við völdum þá hefur verðbólga hækkað 1,1 prósentustig. Það að segja 44% hækkun á verðbólgu á ekki nema 14 mánaða tímabili. Og ég ætla að segja að það auðvitað engin öfundsverður af því að þurfa að taka að sér hagstjórn í þessu hagkerfi með sína örmynt þar sem tíðkast að gera ótrúlega marga hluti á vegu sem að þekkist varla annars staðar. En ég vil samt meina að það slæm hugmynd fyrir þá sem ætla að taka að sér hagstjórn landsins að byrja á því að búa til stefnu sem engin raunsæi býr að baki. Skilyrði fyrir því að setja nýja stefnu fjármálastefnu að grundvallarforsendur fjármálastefnu bresta eða fyrirsjáanlegt að þær muni bresta vegna efnahagsáfalla, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt að bregðast við með tiltækum úrræðum.
Og það gengur ekki upp að halda því samtímis fram að hagstjórn á Íslandi sé góð og að grundvallarforsendur fjármálastefnu séu brostnar. Vegna þess að góð hagstjórn hlýtur að fela í sér að sníða sér ekki svo þröngan stakk að það þurfi ekki nema eitt áfall til þess að það þurfi að endurskoða aðstæður. Og umrætt áfall var vissulega stórt, en það var ekki það stórt í samhengi ríkisfjármála og fyrir utan það þá var það ekkert sérstaklega ófyrirsjáanlegt. Það er með ólíkindum að ríkisstjórnin hafi ekki brugðist fyrr við fyrirsjáanlegu gjaldþroti WOW og loðnubresturinn var svo sem fyrirsjáanlegur að einhverju leyti líka. Það er búið að vera samdráttur ár eftir ár og það er hægt að rekja það til hlýnunar sjávar. Þannig að það hversu veik fjármálastjórn landsins það sýnir sig í því að þolmörkin eru ekki ríkar en svo að eitt fyrirtæki geti kollvarpað öllum forsendum hins margumrædda stöðugleika. En þessa tilteknu tillögu þá er ýmislegt að segja. Þetta í fyrsta sinn sem síðan að lögum opinber fjármál voru sett á sem gerði fjármálastefna þar sem gert ráð fyrir neikvæðri afkomu. Og þetta býsna merkilegt. Þótt að sé örlítið óvissu svigrúm þá það þannig að við verðum að skoða þetta í samhengi við skuldastöðu ríkissjóðs. Vegna þess að hreinar skuldir ríkissjóðs eru í dag 600 milljarðar sem eru 21% af vergri landsframleiðslu. Skuldirnar eru samtals 800 milljarðar en svo endurlán og þannig. En þetta ekki bara góð staða. Þetta lægra skuldahlutfall heldur en flest vestræn ríki búa við. Við erum sirka á svipuðum stað á Svíþjóð núna sem með þeim lægstu sem að þekkjast á Vesturlöndum. Og það ákveðin lenska á Íslandi að halda því fram að ríkisskuldir séu í eðli sínu slæmar. Og maður heyrir jafnvel fólk sem með hagfræðimenntun halda því fram að ríkisvextur sé eins og heimilisbókhald. Þrátt fyrir að það auðvitað sá grundvallarmunur á að flest heimili gefa ekki út sinn eigin gjaldmiðil. Ríkisvextur ekki eins og heimili. Ríkisskuldir ekki eins og skuldir heimila. En reyndar ríkisskuldir beinlínis sparnaður einkaaðila. Og það því alveg ágætt að ríkið hafi einhver skuldir og ekki bara til þess að hafa skuldir, heldur geti leyft sér það að fjármagna verkefni sem annars yrði erfitt að fjármagna með þessu móti. Og auðvitað þá forsendan að vextinir á þeim skuldum séu lágir. En vextir á ríkisskuldum í dag eru frekar háar og þær hafa farið lækkandi sem ágætt. Hæstu vextir í dag eru 8% og vextir almennt milli 6–7% þegar verðbólgan reiknuð inn í verðtryggðu lánin. Og þetta rosalega mikil vaxtabyrði. Þetta mjög óþægilegt að hafa svona svakalega mikla vaxtabyrði. Og ég tala það frá því ég kom á þing að áherslan ætti að vera fyrst og fremst á því að ná vöxtunum niður frekar en að reyna bara að lækka skuldahlutfallið. Þetta helst auðvitað að einhverju leyti í hendur en áhersla á vexti hefði kannski breytt nálguninni sem var tekin. Og það mætti skoða það til dæmis sem tíðkast meðal annars í Bretlandi að bjóða upp á mjög svona verðtryggð lán segja on tap á krana sem eru með mjög lágri framlegð, kannski 1%, sem að myndi þá vera möguleiki fyrir fólk sem hefði ekki neitt annað við peningana að gera, þess að kæmi þeim ekki í betra verð en það, en þá væri alltaf eitthvað flæði mögulegt. En ég nefni þetta bara vegna þess að mér finnst mjög merkilegt og til marks kannski aukið raunsæi hjá ríkisstjórninni að í þessari áætlun gert ráð fyrir hallarekstri. Að vísu að því gefnu að öll óvissan sé nýtt. Og miðað við það við séum í niðursveiflu eins og ýmislegt gefur til kynna, þá spurning hvort ríkið ekki í ljósi sinnar góðu skuldastöðu og sinnar getu sem ríkis að nota tækifæri til þess að auka eitthvað í fjárfestingar og viðhalda þannig þessum stöðugleika sem undir 13 sinnum. Og ég sé ekki alveg á þessari stefnu hversu mikil sveiflujöfnun hægt að búast við.
enda segir þar, með leyfi forseta, rauntímamat á þörf fyrir slökun í aðhaldi fjármálastefnu háð verulegri óvissu og það auðvitað rétt. Það erfitt að sjá þetta fyrir jafnóðum. En það sem verður mjög áhugavert að heyra það hvort að það fylgi þessari nýju stefnu einhver tilraun til þess að leggja mat á það hversu mikið raunsæi býr að baki því mati sem við erum tilneydd til þess að vinna með. Og ég hef svo sem kallað eftir í ítrekað að fá mælingar nákvæmni þjóðhagsspáa sem dæmi. Vegna þess að í dag þá eru þær lagðar fram og ekkert meira hversu góðar þjóðhagsspárnar hafa verið undanfarna nokkur ár til dæmis. Ég get tekið undir með hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur að ríkið ætti kannski ekki að vera með óhóflegar fjárfestingar á uppsveiflutímum, enda aukningin á verðbólgu til marks aðfangaskort í hagkerfinu og mikilli framleiðsluspennu sem við höfum séð í einhver ár hefur farið lækkandi. En á móti kemur þá hef ég kannski verið stutt við það að fjárfestingarstig ríkisins sé engu að síður aðeins hærra en kannski góðu hófi gegnir vegna þess að áhrif hrunsins sjást ennþá víða í samfélaginu, til dæmis í lélegu vegakerfi eða uppsafnaðri viðhaldsþörf og þess háttar, og þörfin krefur hreinlega. En þetta gerir það að verkum að núna í þessari niðursveiflu þá þarf ekki að gera jafn mikið og annars væri. En það borgar sig líklega að gefa smá í og fara að stunda sveiflujöfnun með einhverjum eðlilegum hætti að nýta þessa niðursveiflu sem tækifæri til þess að búa til góðan ryþma. Og það væri afar slæmt að sjá eitthvað samdrátt hjá ríkinu á þessum tímapunkti og við sjáum í rauninni ekki nákvæmlega hvernig og hvort það muni gerast fyrr en í haust með fjárlagafrumvarpi nema hæstv. Ráðherra geti upplýst okkur eitthvað ætlanir sínar þar. En óvissu þættirnir eru auðvitað margir og eins og ég sagði áðan þá þetta ekki öfundsverð staða að reyna að stýra hagkerfi sem þessu eins óstöðugt og það og hefur verið sögulega. En á þessum tímapunkti þá hef ég því miður ekki forsendur til þess að meta betur áhrifin af stefnunni og það á vonandi bara eftir að koma í ljós í gegnum meðferð nefndarinnar og umræður hér. En ég vona mjög innilega að það verði ekki farið á einhverju hundavaði yfir þetta í nefndarvinnu vegna einhverjar heimatilbúinnar þinglokapressu. Það mjög mikilvægt að þetta sé unnið vel vegna þess að það sést að fjármálastefnan var ekki unnin nægilega vel síðast og við þurfum bara að anda aðeins í kviðinn og taka því rólega og þótt fólk þurfi kannski að fórna nokkrum fallegum sumardögum í að tryggja að þessi fjármálastefna muni ekki bíða sömu örlög eftir 14 mánuði vera jafn mikil skýjaborg og svo síðasta, þá verður bara að hafa það. Við verðum bara að taka því rólega og vinna þetta vel og ég treysti á að ágætir nefndarmenn í fjárlaganefnd geri það. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir ágæta ræðu. Hann var að velta meðal annars fyrir sér hvað væri rétt að gera við þær aðstæður sem nú eru uppi og réttmæta vangaveltu hvað það varðar. Mig langar að spyrja hv. þingmann hans varðandi skattamál, svona svo ég átti maður á stefnu hans flokks í skattamálum. Ég þreytist ekki að minnast þess að við getum ekki verið að ræða framtíðarsýn í ríkisfjármálum eða viðbrögðum við niðursveiflu án þess að ræða hvers konar skattastefnu við viljum sjá. Á að hækka skatta, á að lækka skatta, á ekki að snerta sköttunum eða á að hækka skatta ákveðna hópa eða fyrirtækja, hvernig sem því háttað. Þannig að mér langar í þessu andsvari mínu að kalla eftir ef hægt að fá afstöðu hv. þingmanns til hugsanlegra skattabreytinga. Til dæmis í fyrsta lagi myndi hv. þingmaður styðja hækkun veiðileyfagjalds. Ég hef nú gagnrýnt það ötullega hér að við höfum tekið þá ákvörðun að stjórnarmeirihlutann að lækka veiðileyfagjaldið niður í það stig að það fullkomlega óásættanlegt að mínu mati. Veiðileyfagjaldið orðið svipað hátt og tóbaksgjaldið. Númer 2, hver afstaða hv. þingmanns til auðlegðarskatts og hugsanlega þá öðruvísi útfærslu heldur en við vorum með síðast, jafnvel hafa hann tekjutengdan. Ég hef sömuleiðis
ítrekað bent á að hér talsverður eignaójöfnuður, 1% landsmanna á gríðarlegar eignir hér, 0,1% landsmanna á gríðarlegar eignir. Hér gæti verið vannýttur tekjustofn til að mæta þeirri niðursveiflu sem framundan er og við erum komin í. Fjármagnstekjuskatturinn í þriðja lagi. Hefur hv. þingmaður og flokkur hans tekið afstöðu til þeirra spurninga hvort hér komi til greina að hækka einfaldlega fjármagnstekjuskatt? Við erum með lægsta fjármagnstekjuskatt allra Norðurlandanna og það er áhugavert að fá afstöðu þingmanns hvort það komi til greina að hækka hann lítillega til að mæta þeirri niðursveiflu sem er framundan og í þeirri viðleitni okkar að verja þá sem minnst hafa og velferðarkerfið. Og þá svarar ansvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, ég kannski byrja á því að tala almennt skatta. Hlutverk skatta er eitt af því sem er mjög svona, það er til í rauninni tvær túlkanir. Ein túlkunin er sú að skattar séu innheimtir af ríkinu til þess að borga fyrir ríkisútgjöld. Önnur túlkun er að ríkið búi til peninga, setja þá í umferð, innheimti svo skatta til þess að taka peninga úr umferð til þess að það myndist ekki verðbólga. Ég er hrifnar af seinni útgáfunni, þetta er svona MMT-nálgun og má rekja til svona post-keynesista. Og út frá því þá verður maður að segja, meginmarkmið skatta er þá að tryggja stöðugleika hagkerfisins og síðan er hægt að bæta einhverjum pólitískum markmiðum við, til dæmis auka jöfnuð og annað. Það er í stefnu Pírata að til dæmis hækka fjármagnstekjuskatt upp í 30%. Og ég hef verið mjög opinn fyrir því að jafnvel þrepaskipta hann eða búið til einhvers konar svona persónuafslátt umfram það sem nú er. En sko, lykilatriðið er ekki endilega hvort að skattar eigi að hækka eða lækka, heldur hvernig við búum til einhvers konar samfellu sem að tryggir einhvers konar stöðugleika í hagkerfinu og einmitt að það valdi fólki ekki skaða. Það sem við höfum horft upp á síðustu 30 cirka ár er að það er búið að vera ítrekað, yfirleitt af hálfu Sjálfstæðisflokksins, haldið fram að skattalækkanir séu eiga sér stað, en samhliða því sem minniháttar skattalækkanir eru eiga sér stað, þá er verið að velta þessum tekjum yfir á gjöld, þannig að fólk er að borga hærri gjöld fyrir alla hluti og þetta er eiginlega komið svo að í rauninni þeir sem eru tekjulægstir eru fyrir vikið ofta að borga mjög stærri skerf heldur en fyrir 30 árum, þótt að skattarnir séu samkvæmt einhverjum prósentumælingum einhverju lægri. Og þá veitir ansvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkur, kjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, takk fyrir svarið. Ég sem jafnaðarmaður lít auðvitað hlutverk skattkerfisins vera tvíþætt eins og formaður Samfylkingar gat aðeins í sinni ræðu að þetta er ekki bara tæki til tekjuöflunar, þetta er líka jöfnunartæki. Og ég skil hv. þingmann að hann líti sömu augum eða svipuðum augum á það. En í seinna ansvari langar mér að spyrja því hv. þingmaður gat aðeins gildi stöðugleika og ég er alveg sammála því hér þarf að vera einhver stöðugleiki og það sem er einn helsti galli á íslensku hagkerfi er skortur á stöðugleika. Við erum í of sveiflukenndu hagkerfi og það er erfitt að gera hér langtímaáætlanir. Ég hef oft ímyndað mér það sé nógu erfitt að vera í viðskiptum Íslandi, svo bætist þú ekki líka við að þú þurfa að vera einhver sérfræðingur í þróun gjaldmiðla. Og mér langar aðeins að fá vangaveltur hv. þingmanns ef hann kærir sig varðandi gjaldmiðilinn. Að við sjáum það að ekkert OECD-ríki hefur upplegað eins miklar sveiflur í raungengi gjaldmiðils eins og Ísland hefur gert undanfarin 15 ár. Þannig að mér langar að fá vangaveltur þingmannsins er ekki alveg útséð með þennan blessaða gjaldmiðil. Við sjáum að hann fellur og stundum er hann of hár, stundum er hann of lágur. Þurfum við ekki að fara að taka hér raunhæfari skref til að taka upp alvöru gjaldmiðil sem er ekki eins og korktappi í ólgusjó hagkerfisins? Mér finnst það alveg augljóst að það er ekki hvorki heimska né tilviljun að 19 Evrópuþjóðir hafa tekið upp evru sem sinn gjaldmiðil og mér langar að spyrja hv. þingmann hvort hann deili þeirri framtíðarsýn að Ísland ætti að taka hér raunhæf skref að ganga inn í Evrópusambandið
og síðan taka einfaldlega upp evru, einmitt með það markmið að skapa hér langþráðan stöðugleika sem við munum aldrei búa við með íslensku krónuna og höfum ekki gert þessi tæplega 100 ár sem við búum með íslensku krónu. Þá svarar andsvari síðarsinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa ágætu fyrirspurn. Þetta nefnilega svolítið kjarni málsins og ég kom inn á þetta í minni ræðu að það engin öfundsverður af því að þurfa að reyna að stunda hagstjórn í hagkerfi þar sem svona örgjaldmiðl sem algjörlega óáreiðanlegur með öllu. Og ég var einhvern tímann búinn að taka saman svona heildarsveiflunar í prósentum miðað við aðra gjaldmiðla og þetta ótrúlega, ég man ekki hver talan en þetta var ótrúlega mikið. Það skipti ekki máli hvaða annan gjaldmiðil maður bar saman við. En nú ég með upp á vegg, ég prentaði út innan skrifstofunni hjá mér, þessar flokkunarkerfi Alþjóðabankans gjaldmiðilskerfi. Vegna þess að mér finnst það svo merkilegt að Ísland að fara leið sem nánast ekkert annað land fer. Flest lönd á okkar stærðargráðu og flest lönd yfir höfuð annaðhvort hluta af myntbandalagi eða þá með sinn gjaldmiðil bundin við einn af þessum stóru 2 til 3 gjaldmiðlum. Og þetta aðferð sem ég held að sé mjög vænleg fyrir okkur að taka upp til dæmis skriðgengi. Það eru gallar við öll fyrirkomulag, en að binda þetta svona væri allavega skref í áttina því að taka jafnvel síðar upp evru, sem ég myndi persónulega styðja. Mér finnst það vera góð hugmynd. Þó svo að flokkur minn líti svo á að við þurfum í rauninni bara að eiga samtali í samfélaginu varðandi framtíð okkar gagnvart Evrópusambandinu, þá ég þeirrar persónulegur skoðunar að við eigum heima þar inni, en við verðum að búa til leið þangað. Og leiðin, alveg sama hvort við endum þar inni eða ekki, hlýtur að byrja á því að búa til einhver stöðugleika fyrir gjaldmiðilinn okkar, þannig að allt hitt fari að ganga upp. Þannig að það að tengja okkur á til dæmis skriðgengi við evru væri gott skref fram á við. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti. Þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna. Missti reyndar af upphafinu, ég vona að það kom ekki á sök. Mig langar aðeins til að fara í fyrra andsvari hér af því að hv. þingmaður talaði svolítið þróunin á hagtölum. Og nú það svo að fjármálastefna sem setti til 5 ára, það ekkert óeðlilegt að minnsta kosti þegar líður á það tímabil að þá verði þróun þannig að hún hafi orðið þannig að það hún verði önnur en gengir út frá í upphafi. Þess utan erum við sveiflukert hagkerfi og við höfum komið inn á það hér. Það annars vegar gjaldmiðillinn okkar en það reyndar líka helstu atvinnuvegir sem bjóða upp á það. Og þetta eru staðreyndir sem eru þekktar. Þess vegna langar mig að fá aðeins að heyra frá hv. þingmanni hvaða leiðir að mati hans eru til þess að koma í veg fyrir að reyna að tryggja að það endurtaki sig ekki að hér sé sett slík stefna til 5 ára sem þegar á fyrsta eða fyrsta og 1,5 árinu orðið þess eðlis að það þarf að taka hann upp. Þetta skiptir máli. Þetta náttúrulega ekkert einkamál stjórnvalda eða sérstakt tilfelli sem þeim til háðungar að þetta staða sé svona. Þetta skiptir máli fyrir fjölmarga aðila. Það eru fyrirtæki, það eru stofnanir, það eru einstaklingar, það eru lánardrottnar, það eru kröfuhafar og svo framvegis sem eru að gera sínar áætlanir út frá þeim áætlunum sem hér verið að gera. Þannig að mér þætti bara áhugavert að heyra, vegna þess að nú verið að tala það í þessari nýju ályktun að við þurfum að draga lærdóm og það verið að tala mögulega breytta nálgun í þessu með tilliti til pólitíska samstöðu, aukins sveigjanleika og þess háttar. Hvað sér hv. þingmaður fyrir sér að gæti orðið lærdómurinn sem við drögum af þessu? Hvað var það að segja vinnubrögðin hér í þingi? Takk. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, það náttúrulega ýmislegt sem mætti skoða. Eitt hreinlega að sníða sér ekki það þröngan stakk að hann rifni bara utan af okkur við fyrsta tilefni. Það að hafa sett ætlaðan afgang sem þetta hátt hlutfall af vergri landsframleiðslu var bara svolítið óábyrgt.
vegna þess að það var alveg útséð að það væri ekki hægt að viðhalda því til lengdar. Þannig að það að gefa sér aðeins meira svigrúm alltaf ágætt. Annað sem ég nefndi líka í ræðunni að við erum að fá þjóðhagsspár hvað eftir annað án þess að við fáum neitt mat á því hversu röng síðasta þjóðhagsspá var. Og þjóðhagsspár verða alltaf rangar. Það er ekki hægt að spá fyrir framtíðina. En ef fólk á að hafa rangt fyrir sér, þá gott að hafa rangt fyrir sér á gagnlegan hátt. Og það gefur auga leið að ef við höfum einhvers konar mat á því hversu mikil frávik voru síðast, þá hægt að fara að reyna að reikna með frávikinu og aðlaga sig að því með einhverju móti, jafnvel finna orsakir frávikana og batna þá alltaf smám saman. Þetta myndi auka á fyrirsjáanleika. En síðan hitt að gegnum gangandi í hagkerfinu okkar, þá erum við alltaf, það eru svona struktúrslegir veikleikar. Grunnstoðir hagkerfisins eru ótrúlega fáir atvinnuvegir, þeir eru ótrúlega mikið samantengdir, það þjónustuvitundunir í kringu þá og þess háttar. Við þurfum að auka fjölbreytni og búa til svona meira höggþol. Vegna þess að eins og kerfið í dag, þá minni háttar högg á hagkerfið að skila mjög miklum höggbylgjum inn í ríkisrekstrin. Og þannig að það þarf að hugsa svolítið reglur hagkerfisins sem heild til þess að það sé auðveldara og vænlegra að reka fyrirtæki hérna og auðveldara að lifa hérna og þá mun ríkisrekstrin líka vera stöðugri fyrir vikið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Smára Katrín kærlega fyrir og þetta eru bara mjög áhugaverðar og skemmtilegar umræður sem ég vona að fái töluvert meira vægi þegar við komum að næst að þessari vinnu. Mig langar aðeins að fara yfir í núið af því að ein af stærstu boðuðu stórsóknum núverandi ríkisstjórnar í upphafi sinnar ríkisstjórnartíðar var stórsókn í innviða uppbyggingu. Og nú hefur ríkisstjórnin farið svolítið mikinn í því að í þessari nýju stefnu núna felist ábyrgð í ríkisfjármálum vegna þess að það sé óábyrgt að draga saman á sama tíma að hagkerfið sé að draga saman. Og það er í sjálfu sér hægt að taka undir þá staðhæfingu en það er ekki sama hvar útgjaldaaukningin og ef maður skoðar fjármálaáætlun sem nú gildi, hún mun vissilega taka breytingum, þá má segja að grunnreksturinn af 200 milljarða aukningu boðaðri í þeirri áætlun, grunnreksturinn taki til sín 185 milljarða og fjárfestingar síðan 15 milljarða. Þannig að það ekkert verið að leggja í þessa innviða uppbyggingu heldur bara að stækka báknið í rekstri. Og það væri áhugavert að heyra hv. þingmann sem að velti þessum hlutum mikið fyrir sér. Borð fyrir bári, nú einsýnt að einhverjar, og það hefur meira að verið nefnt svona, af einstaka talsmenn ríkisstjórnarinnar, það sé hinar þessar fjárfestingar sem muni væntanlega þurfa að bíða og ég hef fulla skilning á því, einhvers staðar þurfa menn að gera það, en dugar það til? Er hægt að ná tökum á þessu á þess að fara í grunnreksturinn að einhverju leyti þegar hlutföllin eru jafn ýkt og raun ber vitni hér á milli fyrirhugaðar og útgjaldaaukningar annars vegar í þennan grunnrekstur í báknið og síðan í ný fjárfestingar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, ég í rauninni bara hjartanlega ósammála því að nú sé góður tími til þess að setja einhverjar framkvæmdir á bið. Ef við ætlum að vera í einhverju sveiflujöfnunar hlutverki, þá þurfum ekkert að ganga með sveiflunni niður við. Þegar við erum að minnka hagkerfið eða þegar hagkerfið að draga saman þá. Já, það rétt, þetta lítill hluti af heildinni, en stóra málið það rétt hjá hv. þingmanni, það rosalega mikið af sóun í kerfinu okkar. Ég búin að senda inn margar fyrirspurnir hugbúnaðarkerfið þar sem hefur komið í ljós ótrúlega mikill fjárhustur í hluti sem ættu að vera margfalt ódýrari að mínu mati og það bara mjög víða í kerfinu sem verið að fara kannski ekki jafn vel með pening og hægt væri.
En hitt annað mál að ef við erum alltaf að horfa á þetta sem krónur og aura sem útgangspunktin í staðinn fyrir að spyrja okkur hvaða innviði þarf samfélagið til þess að geta náð sem mestum árangri, hvernig hámörkum við árangur samfélagsins, skoðum sem peningana eftir á, þá getum við fara að vinna markvisst með það til dæmis það hvað skuldahlutfall ríkissjóðs lágt í augnablikinu og lyfta okkur þegar að það samdráttur, þegar að framleiðsluspennan minnkar þannig að það verður til einhvers konar aðfanga segjum bara fólk sem getur unnið meira en það að gera og tæki sem getur unnið meira, að það sé hægt að nýta þau betur í uppbyggingarverkefnum fyrir samfélagið þó svo að kosti ríkissjóð eitthvað aðeins meira núna en vinnum það svo upp í næstu uppsveiflu og höldum þannig einhvers konar jafnvægi. Mér finnst svo oft eins og það verið að gera hlutina þveröfugt við það sem myndi vera skynsamt. Að það verið að draga saman seglin þegar það niðursveifla, það verið að keyra allt í botn þegar það uppsveifla. Núna síðast þurfti vissulega að keyra svolítið meira í botn venjulega, fjárfesta meira, vegna þess að uppsöfnuð fjárfestingarþörf var svo mikil og uppbyggingarþörf, viðhaldsþörf og annað, en við eigum almennt séð að reyna að halda einhvers konar jafnvægi. Andsvörum lokið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og hún mun vera 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Frú forseti, ég ætla einfaldlega að spyrja að því að þingfundur hefur staðið frá því í morgun 9:30 og einu hléin sem hafa verið gerð á þingfundi eru vegna þingflokksfunda sem eðlilega þurfti að eiga sér stað vegna stórra mikillar atkvæðagreiðslu og eðlilega þurftu þingflokkar að hittast. En mig langar að spyrja hvort það verði ekki gert núna hálftíma matarhlé eins og alla jafna er gert. Við vitum það að þetta mál það verður að sjálfsögðu klárað. Það er ekki spurning, en ég ætlaði að spyrja hæstv. Forseta hvort að það liggi ekki ljóst fyrir að það er engin ástæða fyrir því að keyra þetta á hörkunni, ekki nema að það sé strax bara meirihluti hér á þingi ætli strax að lýsa yfir einhverju stríðsástandi sem kæmi mjög á óvart því að hér er ekkert annað í gangi heldur en mjög málefnaleg umræða nýja og breytta og fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar sem er svo sannarlega ekki vanþörf á að ræða. En ég vil einfaldlega spyrja, er ekki eðlilegt að það verði gert hér hálftíma matarhlé þannig að þingmenn fá tækifæri til þess að næra sig? Og ég veit að það er búið að vera að vinna eitthvað af mat en ég bind mikla vonum við það að það verði sýnt og hér málefnaleg sanngirni til okkar og okkur veitt þetta hálftíma svigrúm til hlés á þessum fundi. Forseti hyggst nú gera hlé á þessum þingfundi. Við gerum hlé til klukkan 20. Hlé á þingfundi.